пост ю, Дагестанехь цхьаъ, шиъ, кхо пост ю, Калмыкин постах йийцар яц аша. Маша, Кент, хьо просто как бы для информации дуьйцуш вуй хьо иза? И статья еш, за рулём беглый еш, думаю, хӀунда еш за Южный военный округ. А Южный федеральный округ ма яри. По бумаге уже закон ду бах, это. Ну, лист хила шайн. Мел ву цунна жоп дала лууш. Кто, у кого какое мнение на этот счёт? Хьайна, хьайн мнение иштта хаийта цхьа хьалха. Присоединиться до шу. А цо хӀун элира те, цо ИбрахӀим, и цхьа юкъара хеташ, цо хӀун элира, тӀаьхьа ца кхиий сом? ТӀаьхьа ца. ХӀинца гӀайсхи Южный военный округ еш бу бах. Вай, короче, как бы Кавказе. ТӀом бан кечлуш хир бу. Ну, ас коротко олу, со юха попозже подключиться до, со просто, как бы хӀара шаддаг к этому идёт, просто всё вот это вот, радикализирование чеченцев, вот это военизирование их, то есть это идеологически, физически, и потом саму эрду как бы усмирить бан иштта. Все вот эти вот виды подготовки, они проводятся не для того, чтобы мы там как бы были свободными какими-то людьми, гуляли там, загорали, кувыркались. А это должно в итоге во что-то вылиться всё. Так, и хӀума ган а ца гуш, хӀинца гӀаскхий чӀогӀа дика бу вайца, цара вайн шорта зарплата а ло, милиция балхахь. ХӀунда аьлча вайна маьждигаш до, деш ду шорта. Хьалай, хьал, вай ма Ӏовдалаш хилла, хӀара чӀогӀа дукха дезаш хилла вайна, вай гӀаскхашна. Они просто любят нас, а мы, дураки, не знали вот эту любовь, не понимали. Короче, все были дебилами, которые на протяжении веков вот эту любовь отвергали. А мы вот самые умные оказались. Оказывается, и любовь принять дича, шадерг шен метта дӀанислуш хилла-кх вай бохуш. Хьажа, уьш ма Ӏовдалаш хилла, вай ма хьекъал долуш ду бохуш, да? Это идёт всё в пропасть в итоге. И это не видеть, это вообще, ну, я не знаю, кем надо быть. Если они объединяют всех в Южный федеральный округ, это не тӀом бан, а хотят убрать национальные республики. Не, он имел в виду Южный военный округ. Раньше как бы они хотели. Как раз иду и сразу республикаш дӀайохуш ма бац уьш. Сначала они делают этот общее военное пространство. Цигахь цхьа волненеш хилча, все общими силами будут давить, короче. Это, то есть они готовятся полностью стать монолитной такой империей на случай беспорядков. Убрать национальные вот эти Тесла, образования. Я русский бохуш дерг применить деш бу буй? Да, хӀунда аьлча они рано или поздно, и вот эти санкции, эта война, разруха, она может привести к центробежным силам, то есть национальное образование. Я ни при чём, их надо будет удерживать силком. А для этой цели надо заранее вовремя всех объединить и использовать одних, чтобы вы, ну, как бы объединённые команды, где-то там Ингушетехь берш за ингушей отвечать деш, и Кабардахь берш за кабардинцев отвечать деш. Это уже не работает. То есть центр уже не может доверять вот этим местным, этим князькам. Уже Как бы, Тесла, как бы все будут русскими, да, но вот эти будут мусульманами, да? Но русские будут всегда ровнее, то есть просто хӀорш уже, да, чурка русские хир бу, видимо, я не знаю. Ну, хӀорш хаза дац, черножопые русские. А там будут этот, беложопые, извините за выражение, русские. Но все будут русские, короче говоря. Кхин цхьаъ юьзигахь версия после выборов. Из Южного федерального округа 2 миллиона человек эр ду дог дӀахьажош тӀаккха. Мичара мел хьажош ву ца хаийта хир ду хетий. Нохчийчуьра хьажор ву максимально хьажалуш верг. Когда империя яц, она всегда стремится всё централизовывать. У империи нету ресурсов, хӀора къам, хӀора общество, хӀора секта, короче, поодиночке стенца ресурс тратить деш, цхьа хӀумаш лелош, короче. Им всегда хочется всех объединить и один центр управления поставить. Вот за вас отвечают это. Вот этот губернатор отвечает за это. Вот и всё, короче. Они всё пытаются централизовать. Дальше это естественно. А местные, ведь Америка, модуль, у штатов такие чудовищные полномочия там, потому что это отдельные государства, которые в союз объединены, федеральное правительство. А так, те свобода, больше закон, да, и т.д. А когда всё управляется в ручном режиме диктаторской вертикали власти Путина, то хьуна максимальный рычаги еш, максимально централизовать деза, у тебя нет управления, вот, эффективного управления, там, ингушищик или олши, там, Дагестане вожди олши, там, Чеченской республике вожди олши, что, не, там кто-то один пусть отвечает за всех, короче. Так, этот, и меньше ресурсов, и контроль более мощный, короче. То есть этого одного только человека контролируешь, а он контролирует остальных. И системы, знаешь, вполне может быть даже, что они за какой-то, я не знаю, готовят какое-то вот, ну, новое, скажем, какое-то новое образование централизованное на Кавказе. Горская республика, Не волнует, мне кажется. Путин Шольцан телефон тоьхна, короче, и Таурус ракеташ лохьа ша. Шу Германин цхьа чу тухур ю ца аьлла, кхера а вина Шульц, Шольц лур яц ша аьлла, юхаваьлла. И Крымский мост доха да, ракеташ тоьхна, царна елла. Пока что. Цу Петуховгаран телефон хьа а оьцу наха, и ду доккхум. Да, не то, что телефон хьа а оьцу, хӀинца царна торговать деш бу, иштта и таьӀна вуша, хьаюхкуш, хьаюхкуш. Нефть дӀадохуш, нефть хьаоьцуш, газ дӀайохьуьйтуш, хьайойтуш. Мост. Охьа цӀийца беттуьйту тхуна цара шаьш, да, куьй цӀийца охьа эттуьйту. Взвешенный хӀума ду хӀара. Ну, нет, чтобы или шорта Украинин оьшуш долу современный герз а дай, ара кхийсийта уьш цу чуьра, и торгуйте с ними сколько хотите. Либо не торгуйте, зажмите их полностью. Иза ца до цара, я уже ца до цара. То есть в Украине по капле, изи, половина дела всегда это половина вреда. И полдела деш цара уже заколебать бина украинцы. И не то, и не сё, и не то, и не сё, боже. Шайн адамаш царна дӀадекъа дезачарна тӀаккха хӀора ду, делла далар бохуш, Ӏийр бу хьуна хӀинца. Коррумпировать йина хилла оцу Путина. Ну, огромные деньги, чудовищные. И у него они в руках, короче. И купи этого. Ну, не получилось, ещё раз попробует. Ещё раз не получилось, третий раз попробует. То есть рано или поздно, если дать человеку неограниченное количество средств и неограниченное количество времени, он кого-то докоррумпирует. А в Европе берш сидели и куковали, ну, тхьаьцци коррупция, церий коррупция, ну да, ладно, пойдёт, боже. Им голову, не знаю, мысль должна была, кто-то должен прийти, постучать, сказать: «Эй, чужой коррупции не бывает, если там будут коррупционные деньги, они сюда придут и вам тоже проблемы сделают, шу коррумпировать дийр ма ду». То есть у вас должна быть нулевая толерантность к коррупции, неважно, миччахь елахь. Новой Зеландии елахь, Китаехь елахь. Иначе шун чужой коррупции сейчас в нашем глобальном мире, связанном невидимыми вот этими финансовыми нитями друг с другом, торговыми, экономическими связями, не бывает чужой коррупции. Цигахь йолу коррупция бьёт и здесь каким-то образом. И только это нарастать будет. Дезла хьуна, суна хууш долу и ахча мичара даьккхина хьадохьуш ду ца хууш ма бацара, йош хабар ма юьйцу кхара. И ша болчу бераш, церан доьзалш хӀокху миллиардами долларов, евро ахча дара охьаховшина, и ахча мичара даьккхина дохьуш ду ца хууш бара уьш. Тут ещё человеческий фактор играет свою огромную роль с поведением нынешних политиков Европы, с Америки. Массо а хууш ма дай, бай, вайн ца хууш дерг хаьа царна йисте даьлча. Но деньги-то к ним идут. А как они там их там зарабатывают или у кого крадут, на это не обращалось внимания. Деньги здесь оседают. Теслас боху, коррупция к ним придёт. Тесла, они так не думали. Если так и думали, то думали, что Рашка далеко, до нас не дойдёт. Вот тут и слабость, видите, Иза гӀазкхашца цӀийцарна охьа ма Ӏеттадойту шаьш делла долу рицкъ. Ну, а где было в человеческой истории, чтобы люди учились на своих ошибках? Никогда. Да, им повторение. Я вот олуш ма дац, история не знает сослагательного. Цундела тахана соьга хаьттича, как бы это ни хотелось, но реальность такова, что европейцы должны получить по голове, и чтобы при этом им было очень больно. Кхетий шу? Хьажал Америки. Путин прекрасно знает сегодня состояние в мире, что в Западе всё очень плохо. Между собой не могут договориться. Даже насчёт Украины не могут они прийти к одному единому, да, какому-то плану. Взаимные обиды. Венгрия выступает, ставит палки в колёса. Вот отсюда все беды идут. Вот отсюда Путин до сих пор на коне. Представьте, даже власть в Китае антидемократическая, вот, коммунистическая, диктаторская. Из-за этой власти масийтта миллион адам делла-кх вай из-за ковида. Масийтта миллион. То есть Китая и власть такой хилча, долуш ма дац, что она идёт там африканцев подкупает, это делает, то делает, третье делает, манипулирует. А думает, что Китая бен и хир дац. Нет, видите, как это каким-то другим бумерангом пришло и ударило по всему миру, по всей, по любой. Все страны пострадали. А мы ещё не застрахованы, что эта трагедия не повторится, опять же. У нас проблема-то не исчезла в виде Китая вот такого бесконтрольного своих в этих исследованиях. Видите? То есть они, а ковид, они же не объявили, что да, ковид пришёл с Китая, вы виноваты. Почему? Опять же, с Китая идут вот это ширпотреб, выгодно. Деньги, опять же. Но на этом ещё фармацевтические огромные компании очень огромные деньги выиграли. Не забывай. Были миллиардерами, стали теперь, не знаю, триллионерами какими-то ещё туда. Я тут недавно, кстати, читал, хӀинца даг ца йогӀу, какой из этих было, в Европе, в Западе, они же там два вида этих антиковидных выпустили вакцин. Какой-то из них уже появились люди, у которых побочные вот эти появились симптомы, и появились уже смертельные случаи. То есть появились болезни у людей, которых никогда у них не было от этих вакцин. Видите, что? То есть это ещё не закончилось. Изан суна я тхьана ша болу хьалха болу бу боху, паччахьаш бу бохуш, уьш бац. Уьш цхьа шайн кӀирнах ца а санна, остров тӀе Ӏовш кхеташ, шайн дегнаш охьа а оьгуш, бела а болуш. Ас сайчаьрга аьлла гира, ва, сайнаш мел Ӏовдал бу хьайна бохуш. Ой, хазна сан приход тухуш Ӏаш бу и нах. Человеческий. Иза реально ду а дуьйцуш так в диктаторских режимах. Но где смена власти происходит, цигахь уже и санна долу хӀума чекх ца долу. И ма дуй иза самый важный: смена власти, прозрачной политики, демократии, иштта цундела ма дуй иза. А так, конечно, вот какая-то гнида царём станет во веки веков, и всё. Бен Салман, Лукашенко, Путин, уьш гулбеллачу царна лелар хир ду. Но вообще-то и ковид яц, это как бы задело и их, всех задело. Всех. То есть уж и била, била, ца бойла, короче, им ударило по спине, короче, там, леах, ца леах. И хьаж цӀа вахара на 2 года дӀакъевларах. То есть это огромные убытки. Чудовищные. И дон 64 миллиарда долларов. Бен Салман вижнар вац цу шин шарахь. О, представь. То есть это такие вещи рано или поздно задевают всех, короче. То есть и осознавать ты даешь. И тӀулг цӀана, кхечанхьа ца Ӏовш дика Ӏийна, иштта шин шарахь кхузахь хир ду временно. КӀентий, хӀинца оцу по теме, тема ю вай тахана, и озвучивать еш, цкъа и чекхъяьккхина, тӀаккха обсудить йийр ду вай и хӀума. ХӀинца Нит, а дӀадолийчарнахьа, тӀаккха хьовсур ду вай. Суьйре дика йойла массеран. Да. Можно зачитывать, да? Да, можно, я думаю. Окей. Итак, политический ислам — это путь к диктатуре, которая неприемлема для чеченского народа. Она приведёт в лучшем случае к изоляции, как это происходит в Афганистане, а в худшем будет уничтожена с огромным количеством жертв, как это было с ИГИЛом в Ираке. Чеченская демократическая партия не борется с религией. Она против навязывания чеченскому народу политического ислама, который приведёт к очередным кровавым граблям для чеченского народа и будет на руку его многовековому врагу, который уже своей пропагандой с помощью полезных чеченских идиотов добился для него ярлыка исламиста-террориста. ЧДП работает на восстановление истинного образа чеченца, оболганного и выставленного во всём мире в самом негативном свете. Мы миролюбивые труженики, и нам нужна только своя исконная территория и право свободно жить на ней в ногу со временем. В мире и в дружбе с цивилизованными народами иметь развитые технологии, достижения современной науки, медицины и квалифицированное образование. Москве очень важно настроить всё мировое сообщество против восстановления чеченской государственности, преподнося чеченцев всему миру строителями ИГИЛа-2 на Северном Кавказе, чему потворствует Закаев и своими планами строительства исламского государства на исламской конституции Низам, состряпанной из двух конституций Ирана и Пакистана в целях установления диктатуры под прикрытием божественной справедливости. Если правительство Чарыи Барт Маршо, Сулейманов, Президиум, Идигов вместе с другими религиозными экстремистами продолжит заигрывать в политический ислам, отвечая западным журналистам, что они за Конституцию 92-го года, а чеченцам представляться, так скажем, приверженцами Корана и Сунны. Людей, разочаровывающихся в исламе, будет ещё больше, поскольку люди будут окончательно отчаиваться из-за вашего цинизма и лицемерия и будут покидать религию. И всё это будет вашей заслугой. До вас потихоньку должно доходить, что так нагло манипулировать вам никто не позволит. Ни мировое сообщество, ни чеченский народ. Чем быстрее вы вернётесь к волеизъявлению чеченского народа, а это конституция светского демократического государства, тем больше шансов на его снисхождение во время публичного осуждения ваших преступлений. Чеченский народ начал отвергать ваше религиозное ханжество, лицемерие и цинизм. Конечно, не без участия ЧДП, который открывает глаза даже полезным Кремлю идиотам. Вы не можете не понимать, что международный суд невозможен для исламского государства, которое вы строите, а концерты, которые вы разыгрываете у дверей Гаагского суда с подачей документов в Гаагский трибунал по военным преступлениям России в Ичкерии, это не просто труд, а издевательство над народом, который верит и ждёт наказания виновных и восстановления справедливости. Пытаться обмануть мировое сообщество — это ваша некомпетентность, а попытка обмануть свой народ, делая вид какой-то позитивной деятельности. Это подлость. Подача документов в Международный суд по расследованию массовых военных преступлений — это очень серьёзная процедура, проводимая компетентными организациями, а не жалоба, переданная дежурному охраннику у проходной. Чеченскому народу нужна будет для восстановления своей государственности поддержка международного сообщества. Теперь в США приняли решение помогать только тому народу, который сам стремится к демократии. Кремль, зная про это, радикализирует нашу молодёжь через своих религиозных проповедников, чтобы лишить чеченский народ поддержки Запада. Хорошим подспорьем для них выступают чеченские фанатичные элементы, потерявшие всё, что у них было от нохчалла. Правительство Закаева своими действиями и риторикой готовит наш народ повторить опыт Афганистана. Сами, удобно устроившись в демократической Европе, желают своему народу средневековый рабский вариант существования. А теперь всё-таки посмотрим, что же всё-таки означает политический ислам. Это самый главный инструмент, который Россия использует против свободолюбивых чеченцев, но это означает, что самые ярые враги для русских спецслужб — это чеченские демократы, выступающие против использования религии в политике и государственном устройстве нашей страны. Именно потому, что мы желаем лишить Россию этого инструмента манипуляций, с помощью которого русские удерживают нас под своим контролем, возвращая нас в лоно империи после каждого выпавшего чеченцам шанса заполучить свободу. Те, кто сегодня заявляют о некоем демократическом шариате в розовых очках, либо настолько глупы, чтобы не понимать то, что они такая же игрушка в руках русских спецслужб, и Россия в любом случае их переиграет. Либо они действуют с Россией заодно, осознанно дискредитируя дело чеченской свободы и независимости. Ведь нужно быть до слепоты наивным человеком, чтобы верить в жизнестойкость розового шариата. У вас нет для этого абсолютно никаких оснований. Почему же вы считаете, что вправе играть судьбой чеченского народа? Как у вас хватает наглости заявлять, что чеченская нация должна вновь доверить работу по возрождению нашей страны установителям шариата, преследующим утопическую цель создания исламского государства на территории Европы в маленькой Чеченской республике, расположенной между Грузией и Россией? Ни один разумный человек даже не будет рассматривать столь бредовую идею по причине её крайнего убожества. Но Удуговы, Закаевы, Идиговы, Сулеймановы и прочие вершители судеб чеченцев считают иначе и уверяют нас в том, что они смогут создать жизнеспособное процветающее государство, которое на самом деле 15 веков не смогли создать сами арабы. Это их утопия и к нам никакого отношения не имеет. Мы народ, который веками существовал на принципах свободного демократического саморегулирования. В том ли положении чеченцы, чтобы позволять проводить над собой опыты, как лабораторные мыши? Неминуемое поражение России в Украине и грядущие политические катаклизмы внутри самой Российской империи преподнесут чеченцам ещё один и, вероятнее всего, последний исторический шанс вырваться из русской пасти, деоккупировать нашу страну и обрести долгожданную свободу. Чеченцы не должны допустить, чтобы ведомые Россией шариатчики, сами, как правило, комфортно проживающие в кафирских, в кавычках, странах, вновь стали формировать своё фантастичное, какое-то фантастическое шариатское образование на крови и страданиях чеченского народа, тем самым повторно изолировав чеченскую нацию от мирового сообщества, что позволит уже новой России под предлогом борьбы с международным исламским терроризмом вновь прийти к нам в дом с войной, перезагрузить свою империю и уже окончательно закрыть чеченский вопрос. Обращаемся к Ахмеду Закаеву, Саид Хасану Абумуслимову и Ахьяду Идигову, что своими аферами с Конституцией ЧРИ запустили возможность интерпретации и дальнейшего манипулирования государственным устройством, вопреки волеизъявлению чеченского народа. Вам придётся нести ответственность за все свои деяния против народа, если не сойдёте с этого преступного пути. Ваши действия уже привели к огромным жертвам и потере государства чеченским народом. Ваше враньё только усугубляет вашу вину. Это на вашей совести подмена основных статей Конституции. И это уже всем давно известно, что вы пытаетесь уйти от ответственности за госпереворот в Чеченской Республике. Одумайтесь, покайтесь перед чеченским народом. В противном случае окажетесь на скамье подсудимых вместе с предателями. Чеченцы должны понимать, что это не религиозная война, а политическая игра, в которой Россия использует религию как оружие против чеченского народа. Мы больше не можем позволить этому продолжаться. И поэтому призываем всех чеченцев во имя будущего наших детей поддерживать демократические идеи, стоять на Конституции 92-го года без преступных поправок, бороться за свободу от российского влияния и не становиться разменной монетой в руках наших врагов. Ватсон. Экстремизм — это приверженность в идеологии и политике крайним позициям во взглядах и выбор таких же средств для достижения определённых целей. Экстремизм — это течение, которое выступает против существующих общин, структур и институтов, пытаясь нарушить их стабильность с целью ликвидировать для достижения своих целей. Делается это преимущественно силовыми способами. Экстремизм в любых формах и проявлениях несёт опасность для государства и их граждан, вызывая политические, экономические и моральные потери, распространяя сильное психологическое влияние на разные слои общества, останавливая научно-техническое развитие общества. Религиозно-политический экстремизм — это проявление политической деятельности, закамуфлированной под религиозные лозунги и направленной на принудительное изменение государственного строя, ликвидацию существующих государственных институтов, разжигание межрелигиозной и этнической вражды. На сегодняшний день он представляет наибольшую опасность чеченскому народу в его крайнем проявлении — салафизме, ваххабизме и других измах. Экстремизм не имеет барьеров и границ. Мировой социум последние 25 лет сталкивается с жестокими формами его проявления. Нации и государства одинаково равны перед его угрозой, а также угрозой террористической атаки. Современный религиозно-политический экстремизм — одно из самых разрушительных явлений, которое напрочь лишает массы людей реальности, восприятия жизни, ценности жизни, превращая их в ресурс для использования в войне и обслуживания власти. Радикальный ислам — это конфронтация со всем миром, что создаст кровавые проблемы деоккупации и в строительстве чеченского государства. Участвующие в этом по приказу ГБшников или по скудоумию являются врагами чеченского народа и будут нести ответственность перед правосудием ЧРИ. Радикалы и Кремль создают в мире чеченскому народу имидж опасного, фанатичного народа, не способного построить ничего, кроме ИГИЛа. А чеченцы в Европе показывают обратное. Учатся и трудятся на благо общества, готовятся к восстановлению своей государственности и привлечению к ответственности российских военных преступников и их приспешников за массовые военные преступления против чеченского народа. Мы сегодня загрузили видео, где пакистанская полиция и владельцы магазина спасают женщину от линчевания исламистской толпой только за то, что у неё на платье была арабская каллиграфия. Но фанатики решили её убить. Мы должны поднять голос против чеченского радикализма и фанатизма, сеющего безумие, ненависть и терроризм под управлением спецслужб России. Радикализация отбрасывает народ в средневековье, а чеченскому народу нужен прогресс и созидание, как гарантия его безопасности в будущем. Радикализация — это бедствие для народа в будущем и угроза его процветанию и благополучию. Радикализм сеет в народе семена безумия, что заканчивается для него кровавыми последствиями. Мы идём к созданию гражданского общества, для которого интересы чеченского народа превыше всего. Мы отказываемся от всего чужого, что навязывается нам кем угодно в свою угоду. Одежда женщины в чеченском обществе была её личным делом и делом её семьи. Никогда чужие мужчины не смели делать замечаний чужой дочери, жене, сестре. В обязанности постороннего мужчины входила безопасность этой женщины по пути следования до достижения ею пункта следования. Это по-нашему. Наша духовность должна стать эталоном для тех, кто не имеет своей, а не наоборот. У меня всё. Дела реза хуьлда, чӀогӀа дика статья яра. ХӀинца вай цхьа хӀинцалца, Делла, хӀокхуьнан хӀара хетар ду, вукхуьнан важа хетар ду, иштта аьлча иштта хир ду бохуш, цхьа нохчийн Ӏедал ду-кх са детташ, сатухуш хӀуманна. Вай тахана, когда нас уже третий раз ведут к гибели или предательству, надо чётко озвучивать всех подряд, кто хочет это дело слить, нашу свободу. Каждый должен привлечён хила везаш ву, каждый цӀе, фамилия йоккхуш дуй хӀокху гӀуллакхана. ХӀунда аьлча тахана именно цхьаъ кӀелхьара ца волуьйтуша, хӀокху гӀуллакхана заинтересованный мила ву хууш, хьан гуш бан безаш бу и исламисташ. Чтобы показать цара Ӏанийна долу цӀий, царна тӀе полностью, царна тӀе тӀедилла и гӀуллакх дуй, чтобы они отвечали. Так, не только они, не только они, и прихвостни ихние. Цундела хьалхабевлларш буй, хьалхабевлларш, царна гӀо деш берш, хаза комиссия кхуза создать а йина, кто есть кто, муьлш бу хууш, полностью нахана дӀакхайкхабар вайна тӀехь ду. Иза, и ду-кх таханлерчу дуьйна даха, и некъ дӀабахьа безаш вай массара. Баркалла, пока всё. ДӀа а ца дуьйцуш дац хьуна, Аслан, делахь, вай цхьаъ дийцча, эзар дуьхьал дуьйцу-кх вайна, иштта и вай дуьйцуш дерг дойуш, и нах Ӏехош гуш бац хьуна уьш. Дуьххьара вай хӀара кхайкхам шайга бечу хенахь, Дела, уьш самадовлийтахьара аша вай дона, вай Ӏехош ду шуна дона. ХӀара вайна моьттучу агӀор дац шуна, совсем на 180 градусов наоборот ду шуна дона. Бохуш вай кхайкхам бечу хенахь. Эй, цхьа ши-кхо таг бен ван а вац. Цаьрга кӀаддийр дац, я цаьрга уьш тергал беш цхьа а вац бен бохуш. Баша а ца беш, тахана ша верг хьераваьлла ца догӀу, ша верг чулелхаш, кхуза а, кхечанхьа а чулелхаш, и гӀовгӀа еш, и цхьа шайн ма-гӀуллу новкъарлонаш ян гӀерташ, дуьхьал цхьа хӀуманаш лелош, иштта эхь доцуш нах бу-кх уьш дона, хӀорш а, вуьш а. Ша дерг мичара хьадогӀуш ду хаа ма дезара цхьа жима корта болчунна, ша действительно цхьа хӀокху хӀуманах цхьа хилахьара-кх дона, цхьа йист ялахьара-кх, цхьа хӀума хилахьара-кх нохчийн къомана а, нохчийн къоман маршонна а бохуш волу стаг. Самавала ма веза, тахана шен личный амбицеш, хуьттаренаш, ас сайна цӀе хьалакхунна хӀокху дуьненах ялахь, ас сайн луъург дийр ду-кх бохуш долу хӀумаш, цхьа вовшийн нийса долу хӀуманна делахь нийса дерг ду-кх, ахь дӀахьош дерг вайна пайдехь дерг ду-кх аьлла. Оцунна дона юхавала даго ца битарий, цхьа иштта дукха хӀумаш доху юкъахь дац, цундела цхьа вай масийттаза дийца а дийцина йоху чохь хӀокху маршонан некъа тӀехь къахьоьгуш волу стага дукха хӀуманна тӀехь собаре хила везаш ву, дукха хӀуманна тӀехь къурд бан безаш ву, дукха хӀуманна тӀехь юхавала везаш ву. Ша шен къоман а, шен маршонан дуьхьа а ша ният долуш араваьлла валахь. А шен личный амбицеш хьалха а яхна, арабевлла лелаш нах балахь, уьш тӀаккха ахьа а, аса а, хьан а, хӀуъа дийцча а. Цара и шайниг цӀандан гӀерташ, И цӀена дерг бегӀдийр ду, цара деш ду, вайн тахана гуш ду, уггар вай тешаш долчара а цхьаьна, уггар вай ца тешаш болчара ял чӀогӀа хуже къамелаш деш вай агӀор тахана лелош дерг вайна гуш ду. ТӀаккха шайн багахь дерг шайн даг чуьра хьадоцуш ду, и гуш ду. Дукха хӀумаш ду хӀокху тӀехь делахь, кхана-м кхузахь 5 шо долийла, 10 шо долийла, 20 шо долийла. ТӀом бу кхара боьдуш берг, тӀом бу, цхьа герз детташ хӀума дацахь а. Иштта хӀора шега далуг деш, къахьоьгуш воллуш ву шен хӀуманна. Ну, кхана-м хӀокхунах цхьа йист яьллачул тӀаьхьа ер ю, Дала мукъалахь, мацера ю вайна ца хаьа иза. Цу хенахь цхьа а юьхь хир яц цу нехан, шийтта жимма хьалха ма-аллара. В любом случае, вай дийна дисахь, вай делла дӀадовлахь, дийна болчара дӀакхачийна. ХӀара хӀума хӀокху тӀе далало оцу гӀазкхашна и повод елларш, хӀара хӀума хӀокху тӀе дала дайтинарш, тахана оцу тӀера юха ца бовлуш йо а, хӀара хӀума чу са а деана дона, хӀара айадала ца дуьтуш дӀалелаш берш, церан жоп дала дезар ду хӀокху хӀумашах, в любом случае, балаза бисинчеран жоп дала дезар ду. Цундела шаьш лелийна долу хӀуманаш шуна а дика хаьа, тхуна а хаьа шуна. Аша лелийна долу хӀуманаш хӀинццалц ца хаьара тхуна, ма-дарра ца хаьара, хӀинца а ца хаьа тхуна ша дерг. Ну, иза а Дала мукъалахь цхьана агӀор хуур ду, наха хьаэр ду, нах тахана пака Ӏад Ӏаш бу. Аша лелийна долу хӀуманаш ма-дарра хууш нах а ма буй хӀокху юкъахь. С первых дней дуьйна аша кегабинарг буй и. Ну, вай а тоьучул тӀаьхьа кхиъна хӀокху хӀуманашна. Шуьга масийттаза оха ала а аьлла и дона. Ӏаддитахьара аша шаьш дӀалелош дерг. Нахе дӀаалахьара аша оха динарг нийса дацара, харц дара, тхо я Ӏехаделлера, я тхо галдевллера, я тхо Ӏехийнера, тхан кхетам бацара. Цу хенахь информаци яцара, интернет яцара, хӀинца санна дацара, иштта цхьана агӀор нисделлера тхан аьлла. Тахана и хӀума хьа а дийци, шайн цӀенна шайн пачхьалкх бух тӀе дӀа а гӀитти, дӀахьор некъ, дӀабахьийтар некъ шуна. Масийттаза аьлла, хӀинца а боху. Амма, хӀан-хӀа бохуш, оха дуьйцург дош дац я тхо а дош дац бохуш дона. ДӀалелаш дуй шу? Шу нахана дӀадовзуьйтур долуш ду шуна в любом случае. Тахана хӀокху чат чохь Ӏийна девр долуш дац шуна. Ара а девр ду шуна, юьхьсий батташ гойтуш дийр ду шуна къамел, шадерг дийр ду шуна, ну, нахана бакъдерг дӀадовзуьйтур ду шуна. Бакъдерг дӀадовзуьйтур ду шуна. ХӀара зулам хӀокху тӀе дало, оцу гӀазкхашна и пайда бинарш муьлш бу? И муха бина аша? И шадерг вадуьлур ду шуна нахана. Цундела шаьш хьадийца и хӀума, дохко а довлий, хӀинццехь цхьа хӀума декхунна кхана-м, в любом случае, кегор ду шуна и хӀумаш. Каждый мелочь кегор йолуш ю шуна. Каждый ахча хьаэцна юьстахваьлларг вуй, и мила ву дӀавуьйцур ву шуна. И цо мел ахча хьаэцна дӀадуьйцур ду шуна. Шадерг хууш ду шуна, цундела. ХӀара хӀума хууш дукха нах бу шуна хӀинца. ХӀинца дукха нахана хаьа шуна хӀара ма-дарра. Цундела шайн ма-гӀуьллу оцу шайчунна тӀехь дӀа а ца гӀерташ. Шу кхоьруш хир ду, скорее всего. Шу кхоьруш хир ду цу тӀера довла, хӀунда аьлча аша динарг доккха зулам ду шуна. Шу цхьацца дерш, шу вай, государственный преступникаш ду шу. Шу дикка хӀара цхьа карча а керчина, и цхьа мохк маьрша а баьлла, и государство дӀа а хӀоьттина, цхьа хӀума хилча, шуьга по закону шуьга жоп луьйр долуш, шу чу духкур долуш, даккхий зуламаш ду аша динарш. Шуна уьш хӀинца я даккхий хӀумаш ца хета шуна уьш, или шу эхь, бехк цхьаъ а хӀума хеташ дац шу, или шу кхоьруш ду и гучудалар. Цундела шаьш гучудаккха и хӀума тахана возможность йолчуьра тахана хӀара цхьа а вай керахь пока хӀума доцуш хӀара иштта цхьа эрна ари тӀе дӀакхиссина хӀума санна лаьтташ ду вай тахана пока. Но хӀара иштта хир дац шуна, хӀунда аьлча тахана даккхий хӀумаш ду доьлхуш. Баккхий сингаттамаш бу боьлхуш, кхин а гена боккха сингаттам бала мегаш хьал догӀу дуьнен чохь лаьтташ, любой момент дуй, цхьа вспышка елла, цхьа сиха хьалайолуш йолу цӀе санна, цхьа гена дала мегаш иштта гӀоьртина хьал догӀу дуьнен чохь. Цундела кхана-м оцу хӀумах шен цхьа кхачо чаккхе ма хиллехь, и по очереди вайна тӀе а хӀара хьакхочур долуш ду шуна. И хьакхаьччул тӀаьхьа с первых дней оцу дийне тӀе кхаччалц мел лелийна долу хӀумаш, оцу юкъахь мел хилларш, ша верг валаза виснарг, оцу юкъахь жоп дала дезар долуш ду шуна массо а хӀуманах. Цундела хӀинца вай аьтто болчера хӀара шадерг хьан гуча а даккхий, шаьш Ӏехош болу нах а совца а дай и Ӏехабар, и нах Ӏехабар, и тилабар шаьш. Аша дукха и внушить дина массо а агӀор, аша а ю, хьуьлла гӀазкхаш хьахоьхкуш болу и религиозный агенташ, массара а аша иштта вахахуьлуш, и внушить, дукха внушить дина и хӀумаш дуй за эти 25 лет, аша внушить дина, и окхара лелийна долу и хӀумаш дуй, аша хьуьлла с первого, с 96-го года аша йина йолу и поправкаш, аша юкъара дӀаехна конституци юкъара дӀалаьчӀина йолу пункташ, аша цу чу тоьхна религи, аша кхоьллина долу низамаш, и ша болу гӀурта и цхьа, и дан дезаш, и дан мегаш, иштта хила дезаш хӀумаш ду моьттуш, внушить дина тахана. Оцу тӀехь дӀагӀерташ дуккха нах ма бу тахана по сегодняшний день. И боккъална а мегаш ду моьттуш. И преступленеш ма ю уьш лелийнарш, аша лелийна уьш, шуна дика хаьа уьш шаьш лелийний. Шуна цу хенахь нохчий Ӏовдал бу моьттуш дуй, нохчашна хӀумма хуур дац, политика тӀехь ноль бу, безграмотный, дебилаш ю, цхьа а гуча дер дац бохуш шай. Оцу шайн власть и кера а еана, и гӀазкхи цкъа а кхин чу а богӀур бац моьттуш, хьера а девлла, аша кегийна кӀур бу иза дац. И власть шайн кера эца гӀерташ, оцу религи тӀехь нохчий слабый болу дела, Дала боху бусулба дин там шариат аьлча, нохчий оцу тӀехь, нохчий къурд бой хууш, аша оцуьнца пользоваться а деш, и хӀумаш чу а детташ, и власть шайн кера яийта гӀерташ, аша кегийна кӀур бу и дац. Юха оцу тӀехь хьерадуьллуш, хьерадуьллуш юха хьуьлла Лубянкера, Кремлера, юха цара хьан чу етташ, и религи хьан чу етташ, юха аша хьуьлла низамаш кхоьллина, вообще хьера а девлла, юха Ӏаьржа байракхаш айина, юха Американа, Англина, Израилина а цхьаьна экран хьалха а уьш тӀом кхайкхабеш. Иштта юха и цепочка юха хьайогӀуш хьуьлла Сирехь волу Багдадина байӀаташ деш, аша баккхий кӀур кегийна аша шу наха. Аша хӀара дуьне къаьхкина, хӀара къаьхка а къаьхкина, хӀара юха метта деъча, хӀара доккха хӀума ду, хӀара кхин метта а догӀур доцуш. На десятилетие, на века вайх аша хӀара къаьхкинехь, и вообще боккха сингаттам бу. Оццул баккхий гӀурт кегабина шу наха. Аша йоьттина йолу фундамент юй, и дийгал хьо ву цу юкъахь цхьаъ, и фундамент йоьттинарш буй дуьххьара, и заложить йинарш буй под фундамент, и цхьа капсуль ю лакха, цхьа здание ечу хенахь. И капсуль юьллунарг хьо ву цхьаъ. Хьо тахана хӀинца вагӀийна демократи юьйцуш ву дац, религи государство юкъа нисдий йина, яхьа. Хьо демократи юьйцуш, ахь шу эхь ца хеташ вагӀийна, дуй? Иштта шу дуккха а ду шу дац, именно и бусулба дин, оцу пачхьалкхе, оцу нохчийн къомана иштта коча доьллинарш дуй шу именно, шу шадерш и гӀазкхи чу ма бевдехь, девда шу. махкара. Шу девда. Яндарбиев катарге ведира, хьо Европе хьавеана, Халимов Турци вахана, Удугов Турци вахана, Ахмадов Турци, шу иштта дӀасадевда шу дац, именно и бусулба дин дуй, ва вай бусулба ду, бусулба пачхьалкх, шариат, ва сийна цӀе хьалийла вай санна бусулба нах хӀокху дуьнен чохь бан а бац бохуш. И лозунг а, хӀара гӀурт вай, хӀокху къоман тӀе а боьллина, и гӀазкхий чубалийна долу шу дуй, шу девда сразу. Цхьацца поводаш леха Масхадовс вахийтинера. Эхь ду-кх и дийцар Масхадовс вахийта. Масхадовс вахийтча а гӀур вац, ша цӀена волу вуй, даггара верг вуй, хӀан-хӀа. ХӀинца гӀазкхий вай мостагӀа чугӀоьртуш бу. Хьо бусалба хилча боху ас, примерно боху ас. И бусулба хила деза вай, вай Делан кафирш, вай ца оьшуш долу кафирш тӀе ма гӀерти вай бохуш, лелла ма ду шу. Шу и гӀазкхий чугӀоьртичи, Масхадове варриг дац бан, Аслан, мирное время это другое дело. МостагӀий чугӀоьртина хӀинца. Меттехь лаьттар ду вай, ала дезаш ма дара шу аша бина болу гӀуртаца царна дуьстича дуй, аша и бусулба дин нохчашна гидоллар дуй, и ги а доьллина шу девда. ТӀехьа куьйгаш тоьхна дуьйцуш товш дацахь. И Масхадов охьа а ваьхьина, кхин цхьа а вариант йоцуш, кхин ладугӀуш стаг воцуш, аша ша верг дуьхьал а ваьккхина, гӀазкхишна вохкавелла вуй, гӀазкхишца дружить деш вуй бохуш, аша и хӀумаш йийцаш Ӏийна волу Масхадов вуй, тергал а ца веш, аша цхьамма а. И аша охьа а ваьхьна, цу тӀе а хаийна, и цу гӀазкхишна кӀел кхоьссина аша, шу Масхадовс дахийтина дара тхо бохуш. Масхадовс хьан цӀа дуьйла, котамаш хьан цӀа юйла догӀун бохуш, шайга мохь беттачу хенахь, аша цуьнга яздина кехаташ, аша цуьнга кхехьийтина къамелаш шадерг долуш ма ду. Цундела уьш оправданеш яц. И ша долу хӀума хууш ду шуна, хаа дезачехь хууш ду и шадерг. Цундела хӀинццехь вайн вариант йолчера хӀара хӀума дуй, кхин а тӀе ма хӀаллакдайта вай оцу гӀазкхашна, ма даккхийтара къам вай дӀа. Вай просто хьуьйла Америкехь индейцаш, хьалха индейцаш хилла-кх, царех бисина нах бу-кх цигахь Америкехь, церан тӀаьхьенах бисина цхьацца иштта хуьлу-кх, иштта индейцаш и къомах ву ша олуш. Иштта нохчий ву со, иштта нохчий бара цхьана хенахь, цу нохчех ву со аьлла. ЦӀей бен муьсур йоцуш оццул гӀазкхи беш бу шуна вай нахах оцу цӀахь. Вайна хаа ма хаьа, почти гӀазкхи уже я русский бохуш, зурбанаш лоькхуш, русскиш беш ма бу. Кхана-м и къам а хир дац шуна вай. Вай дайша, вай вари дайша вайга хьан ма деана хӀара нохчалла, хӀара дӀакхехьа доьналла, яхь, юьхь, цхьа а хӀума вайгахь яа яц те цхьа жимма а? ДӀаяха и шайн личный амбициш, дӀаяха, шайга дӀаяха дона. Аслан, ну, хьуьйла вагӀина, эфире гӀийна, ЛДПР название юй, хӀара юй бохуш. Аслан, и хӀума дийца ца оьшу ахьа. Ахьа жимма кхин а тӀаьхьа а ваьлла, талла дезара ахьа а хӀума дуй. Суна хӀуно халахийтира ахьа и къамел деш. Ахьа масийттаза динера и къамел оцу чохь, делахь вай Ӏад Ӏаш, Ӏад Ӏаш хьадогӀуш ма дуй вай. Делахь цхьа дӀаолуш, хьаолуш дерг товш дац-кх. Цхьа мнение ю дона, цхьа хӀума ду бохуш. Ну, цхьа амбициш ю, уьш хила ма ца еза, хьан а ца еза, сан а ца еза. Хьо маршо некъа тӀехь вай далахь, вай къоман дуьхьа, вай махка дуьхьа хила ма деза вай. Хьан доттагӀа валахь, и хьан мел чӀогӀа юххера милла и валахь, и нийса вацахь, и харц валахь, ахьа бехк ма билла хӀокху тӀехь. Дружба дружбой, служба службой хила ма деза вай. Иштта дуккха а накъостий боллушехь, оцу юккъера юьстахваьлла ма ву со, цара лелош долу хӀума лар тӀехь доций. Вайна зулам дуй, цу гӀазкхашна деззарг дуй, шадерг дӀакхаьчча, цаьрга и дӀа а аьлла, и аша дуьтуш дацахь, бехк ма билла, со кху юккъера юьстах волу аьлла. ДӀа ма ваьлла со. Хьуна хаа ма хаьа, и массарна хаа ма хаьа вайна. Хьо тахана цхьанний хуьттаре еш, вукхунна тӀе воьдуш, юха цунна хазахетийтарца вукхарна луьйш, ма леладе и хӀумаш. Хьуна хаа ма хаьа цу Идиговс динарг лар тӀехь хӀума доций, и преступление юй хьуна хаа ма хаьа и. Ма е и прикрывать, ма е, ма Ӏехабе ахьа нах, ма де цунна гӀо. Гучудаккха харц динарг, сан да и валахь, пачхьалкхана а, къомана а зе динехь, и гучудаккха ма деза вай. ТӀаккха бен вай цӀена хир дац хьуна. Мурад, Дела реза хуьлда, Дела ма нийса эларахь. Подлецы из подлецов дукха нах бу дуьнен чохь, шайн харцо лелош, шайн эхь ца хеташ. И главное, что удивительно, хьан ма аьлла хьоьга, не дождётесь аьлла дуй, хьан аьлла ма ду тахана. Цундела Закаева хьан аьлла, не дождётесь аьлла. Лаьтташ ду, хӀокхо Закаево леладеш дерг вообще смех и грех ю. Смешно это дуй. Эхь хетий, эхь ца хета. А надеяться, что им станет стыдно, там, цхьа къоман, цхьа дог лазий, я не верю в это. Это неправда, это ложь. ХӀунда аьлча какие-то горские республики, потом какие-то низмы, оккъал и хӀумаш. Зачем это всё? И хӀун дали? Цхьа некъ хьа а лаьцна, дӀабаьхча болуш. Ну, я щас не удивлюсь, что кхана хьал оцу кадыровчаца, цаьрца, масех церан барт а хилла, цхьа нах хилла, цхьа бусалба хилла, уьш дӀахӀиттарг хилар. Я не удивлюсь, и харцо цара ерна дуй. И, ну, в составе России, конечно, это будет, план иштта ю, просто шен ницкъ кхачахь, другого сместить, вийна, ждут, наверное, да, важа велац, хӀара дӀахӀоттавала, ша дӀахӀоттациг дуй. ХӀун дина цара, и нах Ӏеба гӀерташ, цара кегабеш бен гуш ма дуй уже. Кхеча волу, хӀокху хӀуманех кхеча верг вуй. Видят это всё. Цундела хӀу волчу наха, Ахьяду леладеш дерг вообще это цхьа не ожидал вроде, цо кегабеш берг вообще цхьа смехотворный хӀума ду. Но зачинщик вуй, цо капсул, Ахьмад Бахар капсул йиллина цу хӀуманна. Абу Муслимов и изи, все они капсулу заложили, дац. ГӀалит чуьра арадолуш, и бераш ара хӀунда бевлла, оцу минный поляш долу, ара хӀунда баьлла, до сих пор вот тӀехь хьан ца дуьйцу полностью. Хьенан Аслани приказ дарий, Басаеви приказ дарий, хьенан дарий, оццул бераш чуьра. Вообще, соьга хаьттича, вообще арадовла дезаш ма дацара шу чуьра. А кхуза взяли, оккхал ара а девлла, там как кроликов разбили, дац. Оккхал дукха бераш дайити. Полностью уничтожили, дац. Цхьа сопротивление ца еш, дуй. Ловушка йина, полностью хӀаллакдина дӀадехи бераш. Так, иза тоже непонятно, хьенан приказ дарий делла. ХӀунда бевлла ара чуьра? До конца хӀунда ца леттачу чохь? Иза цхьа, это, хьал религиозный тӀе а даьккхина уже и гӀуллакх. Полностью цхьа государственность йоцуш, хӀокху лелийнарг чӀогӀа боккха кӀур ма бу. Цундела хӀара цхьа комисси а кхоьллина, полностью и наха цхьа, или с ними мы должны, или уьш 92-й год тӀе боху, хаза конституци тӀе а баьхкина, изначально йолу система тӀехула дӀадоьлху вай, или хӀокху кегабеш болу кӀура нахана потихоньку разжевать деш, дӀакхайкхадан деза, кто есть кто, цӀий Ӏанада гӀерташ верг мила ву, вай состав России юха чудуьгуш берш муьлш бу, дог олийша, то есть, и дан гӀерташ берш. Всё это хӀара политика ю кхара вести еш ерг, безграмотный, цхьа безответственный. Иза чӀогӀа зе хир долуш хӀума ду вайн тӀаьхь-тӀаьхьа. Надо цхьа сих ца луш, аккуратно хьажа веза кхара хӀун кегабо. Вистхуьлуш со ваьллаш. Вистхуьлу мегар дуй? Буквально там пару. Ну, вистхуьлуш, вистхуьлуш. Мегар дац, вистхила веза-кх. Закаев вообще-то проходимец ву. И цхьанна ни в каких боях он не участвовал. Йо, договораш подписывать деш, и платок, чёрный платок тиллина, Ӏад еза, царна цхьа хӀума тӀеяза, цо лелийнарг, это вообще артист, полный артист. Он, наверное, доьшуш волуш завербованный был там, соькач. Ца хилча, я хӀумаш лелийр дацара цо. Сан го хӀинца цу меттехь, ну, просидел он 20 лет, цхьа хӀума ца дина, хӀу меттехь Ӏаш, бераш дӀадуьгуш, Сири дӀадуьгуш, ган ма гина цунна дӀадуьгуш, кто там это делал. Он все в курсе всех этих событий был. Но нигде ничего не выступал, ничего не говорил. ХӀинца Украина хилча хенахь, цара метта а ваьккхина, цу меттехь яра нохчий кхуза барт ца хилийта лелош долу хӀумаш ду цо лелош дерг, дац? На растяжке лаьтташ вуй, ЛГБТ-н юкъахь, яра меттахо, мусульманские государства хӀоттаваьллачарна юкъахь лаьтташ ву ша бохуш. Так ву юкъахь лаьтташ ву. Пророссийский, царна оьшуш ду, хӀун дерг деш дерг, цо всё делает для того, чтобы Россияна оьшуш дерг, да, с ФСБ-на оьшуш дерг. И сагана, как можно с ним вообще там от него чего-то ждать, я не знаю. Вообще тут цара вукхара, царна тӀе болх беш бац, цара такфир дина дӀаяьккхина хир ма варий. Важ сторона яц. Они ещё скомплектоваться дина, и Идигов с ними там тоже. И бутылку там денег подкинули, там, и эти деньги дербанить, а кому-то меньше, всё равно гучдер ма дуй. Кому-то меньше досталось от этого пирога, что они там подкинули им 30 серебряников. Хьадуьйцур ма дуй иза, обычно хуьлуш дерг ма дуй иза. Цо лелош дерг вообще, я думаю, цхьа корта болуш, цхьа уммеш, вообще цхьа корта бац, хӀума яц, но работник спецслужб, ца хилча цо лело дийр дац, бехк ма биллалаш. Ну, и точно хуур дац ву вац, но факт, хьагуш долу сурт муха ду аьлча, хӀинца цуьнан, да, у него задача барт, иштта показать, что сплочённость лелош, нохчий сплочённость. Ну, на самом деле барт бохабеш хӀума ду цигахь. ХӀунда аьлча оцу шайн халифаташ юкъехь церан йоьдуш боккха тӀом бу церан. Вовшен юкъехь боьдуш тӀом бу, потому что по Коране, сунне и сурт церан далахь къастадеш, у них хаьржина волу халифа, у них должен быть только один халиф, да, и если он оцу тӀера ваьлла, оцу дин тӀера тӀера валахь бен, хийца аьтту боцуш. Иштта цундела, поверьте мне, цкъа-цкъа нарушить дийр дац цунна цара и Коран, сунна дуй, хӀунда аьлча пожизненно цигахь халиф хила. Цундела спор ю царна юкъахь йоккха. Кто первый там пролезет, дуй. Там выборов там нету, там им мечтать не надо, а къоман выборш йоьдуш туда-сюда. Здесь, в Европе, там демократию такую сделали, хӀокхарна бӀаьргаш замаза деш. Вай цӀа ма даханехь, вай цӀахь къастийр долуш бохуш, иштта ду цигахь. Но всё равно цель захватить цӀахь, вот хьан ма кхаьчнехь, цӀахь, хӀунда аьлча мы это видим, кечамаш а цу тӀехь а беш. Просто и правительство ю бохуш, и сказка яц цара юьйцу, цхьа правительство яц, цхьа хӀума, любой человек может это правительство завтра сделать, то есть гулавелла, пхи-ялх стаг дуй, тоже дӀа а кхайкхина дац. Законно избранный тхо ду аьлла дуй, тоже это любой может это сделать. Кстати, можете это делать, мел хуьлу правительство шеша ворта Ичкери, ма ялло дац. Цхьа проблема яц шуна, уже дальше некуда. Цундела оцуьнан задача и ю цига захватить. Цхьа цӀа кхаьчча хӀун хир ду? ЦӀа кхаьчча, цхьа къастам хир а бац, гӀачча дӀа а лаьцна, тӀе хьалаволуьйтур дац цхьаьна. Полностью дац, экономика муха хир ю аьлча, къаьркъа молуш верг лоьхуш, кусташ чу шарить ца деш, хьан чохь хьо муха Ӏаш ву хьожуш, и хир ду-кх. Кхин кӀант хир дац-кх дуй. И весь серый будет Грозный дуй. Цара лелийна Ичкери юй, кхин и юха ца яйта хӀуъа а дан мегар ду. И церан Ӏедал дац. Это отвратительный Ӏедал. Цара лелийнарг дуй, и цара марха даккха дезаш ду. ХӀума дац. Аслан, ас бохург и ма ду, ас бохург и ма ду. Чё-то я понял бы, если бы у него там три класса образования было бы, и цо цхьа и леладича, да? Он же, ну, цхьа дешна ву бохуш, мох яла, цхьа театральное училище дешний, там, школа яьккхина цо. Шаьш динарг гуш вац цунна, следы того, что, последствия того, что они сделали, первый том дӀабаьлча, дӀаболу, дӀабаьлча, цо динарг дац, цунна последствияш ма ю, шолгӀа тӀом проиграть дуй, и шолгӀа тӀом хиларе, проиграть даре. И ца кхеташ вац иза, получается, ша динарг хӀун ду. Насчёт хьекъал ду, дац, и цхьа масал дала ду ас, на днях цхьа коалиционный совет ю бохуш, цхьа группа юкъаяьлла. ЧӀогӀа барт, чӀогӀа марш юкъахь лоьхуш, цхьа днём и ночью в поте лица работают над этим, доцца аьлча. Цхьамма боху, и дуьйцуш верг жима стаг вац, и воккха стаг ву и дуьйцуш верг. У них разговор пошёл, цхьа внешний, внутренний политик муха хила еза, хӀун дийца деза, хӀун ца дийца деза. Цо боху, внешний политик шен агӀо хила еза боху, внешний политик хьо лелош хилча, иза нахана хаза лууш дерг дуй, и дийца, и ала дезахь боху внешний политикахь. Кхетий шуна боху, шуна хаьа хӀун ду, если, например, западные страны хотят услышать от тебя, что ты демократ, говори, что ты демократ, боху иза оцу. ТӀаккха ойла ма йо ас, ма нах, кхин хьекъал долуш ву, и стаг кхин цхьанна цхьа кхин ма тамаш ю, и внешний политик лелош ахь хилча, и хьоьца внешний политик лелош кхин пачхьалкхаш, они же с тобой эту отношения, политику будут вести. Хьан чохь дерг хӀун ду хьожуш, хьо чохь хӀун лелош ву хьожуш, тӀаккха бен хьоьца отношения выстраивать йийр ма яц. Ты можешь сказать, там, выступая, там, не знаю, на ООН, скажем, например, что мы демократы, хина, хина, как это в Японии, попытался японцев лапшу на уши им повесить, ему показали, куда ему пойти. ХӀара и дий бохуш ву, но хӀокху западный странаш Ӏовдал ма бац хӀокхара ма бийцара. Они будут смотреть, что они там у себя внутри говорят народу, только тогда будут выстраивать свои отношения с ними. Хьекъал долуш нах бац, суна бехк ма билла ши, суна вайш вац цхьа. Цуьнан сий тӀе кхеташ ца бохуш, ну, хӀорш бу политике гӀерташ, кхин цхьа дальновидность йолуш нах претендуют быть политиками у нашего народа. Инзаре цецвалар хӀума ду, и как с таких людей следовать за такими людьми, которые элементарных вещей не понимают. Элементарно не понимают, что такое политика. Иштта хьекъал долуш нах бу уьш. Тойза, кхин хӀун ду хаьа хьуна? Самое главное, у них религия. Вот если у тебя религия на месте, всё, боху цо, всё прощается. Аслан, вистхила вела. Бехк ма билла, перебить. Нам, чеченцам, абсолютно разницы нету, кто у власти. Нохчи хилча иза. Хьал, мича куьпара хилча, мичара и валахьа, нам разницы нету. Но закон нарушать деш уже адам дуй, а по своей амбиции, по своей личности, хӀумаш иштта, и къам иштта дӀадахийта гӀерташ бохуш, только шен личность, единоличный хилар дуй, и гӀо ду. Вайн тахана хаза, например, цхьана парти чуьна, хӀара цхьана яа хуьлу там, общий Кавказ, например, цхьана хилийта. Вукхуьнан хуьлу горский хуьлу, вукхуьнан низам хуьлу. Но это делается не так же. Окъала тур-топ царний. Это потихоньку, по мере развития населения, иштта потихоньку внедрять деш, жим-жим муха действовать до хьожуш цу законо, юкъе доккхуш, дика дӀадоьдуш дацахь, и юкъ даьккхина долу закон адамо дика тӀелоцуш дацахь, или кхеташ дацахь, и адам тӀелаца. Значит, рано ещё иштта и чекхдалийта кхин, Ӏедало болх беш, кӀорги дуй, чтобы население объяснять деш, административный, всё, всё. Иштта дан дезаш дуй. ХӀокхара леладеш дерг вообще безумие ма ю, олийча. Вообще это несут чёрт знает что. Цундела ас боху, со хӀун ала гӀерташ ву аьлча, хьалха закон тӀе а дуьйли, хаза первый изначально и нарушать ца деш, покажите людям, хӀунда аьлча, аш нарушать дахь законна, цхьа порядок хир яц. А мы добиваемся, чтобы вы больше не нарушали законы, чтобы вам не просто так, с лёгкой руки, чтобы вы не меняли пункты, дуй. Не получится у вас. Аш леладахь, Ӏедал леладан деза, Ца леладахь, ца хаахь, идите домой, шайн семьяш кхаба. Кхин хӀума а ца боху шуьга. Мурад, бехк. ХӀокхара лелошна кӀад дацара. ХӀун лелийна кхара, хӀун дина кхара, хӀокху 25 шарахь. Кху Европе хьагучуделла хӀун ду, муьлхачу политикашца юкъаметтиг дӀанисъелла, вай гӀуллакх цхьанна тӀекхачийна, ООН-е кхачийна, кхечанхьа кхачийна, цхьаьнга тӀелацийтина хӀун дина кхара. ХӀокхара Ӏуьйра диъ-пхиъ шо хьалха, Гааге дӀа а яьхна, чуелла йолу и цхьа книга, цу тӀехь хӀун дара а ца хаьа. Иза всё, дӀаелла и всё. Цхьа а хӀума ма ца хилла. ХӀунда ца хилла? ХӀорш книга дӀа а елла, и книга оцу чу дӀа а кховдийна, арабевлла а ца бевлла хӀорш, Гааге хьалха а хӀиттийна. Такбир, Аллаху акбар бохуш, маӀарш хьоькхуш дац. И дина хӀокхара, кхетий хьо? ХӀокхара суна ца хаьа, суна просто къанбелла болу нах кхин хьекъал доцуш муха хир бу, я не понимаю. И хьекъал доцуш ву те, и действительно, и таг я и цхьа болх беш ву те, и шен цхьа связь ю те цу гӀазкхашца, и лело дезаш, со кхеташ вац. Европе а веана, Гааге хьалха а хӀоьттина, такбир бохуш, мохь муха бетта, политик ву бохуш волу стаг. Ва и мохь бетташ нехан коьртош ма дегӀа хӀокху дуьнен чохь. Теракташ ма йина хӀокху дуьнен чохь и мохь бетташ. Ва и санна долу хӀуманаш лелош ма ца хуьлу. ХӀокху 25 шарахь суна ца хаьа, может, хӀорш ца буьхьина хила мега. Я хӀокхара хотя бы хьааьлла, кхара шаьш признаться дина хиллехьара, хӀара нохчийн молодёжь юй тахана со а тӀехь. Со а ма хилла Ӏеха а велла, и цхьаъ ду моьттуш, со а ма лелла. Со бакъдерг дийцича, цу хенахь, лелачу хенахь, хӀинца санна информаци хӀума яцара вайна, дага ма догӀу, 2000-й годашкахь. Со хӀокху аренца, оцу Нохчийчуьра араваьлла, хӀокху аренца хьавеанчул тӀаьхьа потихоньку иштта, потихоньку иштта хьекъал долуш, кхетам болуш, нахе ладугӀуш, иштта дуй цхьа чӀагӀвелла дуй, цхьа позици хьа а лаьцна чӀагӀвелла, хӀокху тӀехь лаьттар ву-кх со, хӀуъа хилахь бохуш, иштта лелла вац со. Сайн цхьа айса лелош долчул цхьа пайдехь, реально пайдехь хӀума сайна хьан тосаделча, цунна уже внимание йина ас даим, цуьнга ладугӀуш, ладугӀуш оцу хӀумане. Йо, и действительно айса лелош долчул вайна пайдехь хӀума дуй ма хиънехь, ара айса лелош болу гӀурт Ӏад а битина, и кхул а кхин а пайдехь дерг. Иштта хьалаьцна ас. Ну, мегар ма дац, лаахь, хӀуъа хилахь, хӀокху тӀехь хир ву со баха, мегар ма дац, хьо тахана цхьа хьайн цӀарах хьо лелаш волахьара, хьайн личный хӀума хьо лелош волахьара, хьайн луъург леладахьара ахь. Ну, хьо а, со а, Идигов, Закаев, Жамбулат верг, кхин верг, кхин верг, ша верг, цхьа маршоне сатуьйсуш ду вай, хилахьара бохуш, иштта цхьа вай цӀера бен, вай дай хилла-кх, маца цӀа догӀуьйтур ду боху вай бохуш. Цхьа керла цхьаъ шайга веачи, чу веачи, шайн хьакхаьччи сатуьйсуш дац, оцу цӀане сатуьйсуш. Маца цӀа догӀуьйтур ду боху, цӀа догӀуьйтур ду боху вай, цхьанна а олуш хилла-кх цара. Иштта сатуьйсуш ма ду вай тахана. Оцу маршоне сатуьйсуш Ӏаш ма ду вай хӀокхахь. И хилахьара бохуш, иштта цхьа даг чохь ваьш, нохчи хиларе терра, цхьа сатуьйсу. И Россия йоккха пачхьалкх юй хаьа вайна, онда пачхьалкх юй хаьа вайна, боьха пачхьалкх юй хаьа вайна, но тем не менее, сатуьйсу вай оцу маршоне. ТӀаккха хьо сатуьйсуш хилча оцу маршоне, оцу цхьана хӀуманна тӀехь, и цунах хӀун хир ду, дац а ца, оцу цхьана хӀуманна тӀехь латта мегар ма дац, цхьа жиммал хьекъал хила ма деза. ХӀорш тем более совет Ӏедал долуш, цу юкъахь Ӏийна нах ма бу хӀорш, хӀорш кхета безаш ма бу, соьлла а дика кхета ма беза хӀорш. ХӀокхара цу хенахь хотя бы признаться динехьара дуй, хьовсал, хӀара хӀума иштта хилла шуна, иштта дина шуна, хӀара дан бакъо йолуш ца динера хӀара. ХӀара нийса ца динера оха, тхо Ӏехийнера, я тхо тиллинера, я тхо тхаьш Ӏехаделлера аьлла кхара, хотя бы хӀокху Европехь шаьш хьадаьхкинчул тӀаьхьа, кхара и признать дина, хӀокхара и хӀума дӀакхайкхина, оцу тӀехь хӀорш гӀарчӀ дӀабаханехь, тахана дуккха а Ӏехабелла болу нах оцу хӀуманах, Ӏехабелла нах юхабевлла хир ма бара. Цхьа жимма юхабевлла хир бара, хотя гӀазкхий болх беш бу тӀе таьӀӀина, кел-кел, кел-кел, и шайн религиозный агенташ кхуза хьахоьхуш, хьахоьхуш, маж тӀера лаьцций, хечи тӀера лаьцций, дон, хӀун динчера лаьцций бохуш, и сказка диш юьйцуш, хӀокху а оьху шайн, дон. Шайн дика бух хӀума кечъеш, вахуьйш, нахана и гарзниш, уьш Ӏаш юй вайна хаа ма хаьа кхузахь. Цхьацца гучуйолуш, чуюлуш, эккхош, иштта хьадогӀуш дуй кхузахь. Но тем не менее, хӀокхарна хаа ма дезара цхьа жимма хотя бы хӀокху Европехь мукъана а и хӀумаш лело, дийца мегар доций. ХӀорш не то что признать дар, хӀорш оцу тӀехь кхин а дӀагӀерташ ма бу, тӀаккха хӀокху хӀуманна тӀегӀерташ болу кегий нах буй, молодёжь юй, царна и хӀумаш иштта хила дезаш ду моьтту царна. Потому что царна государство хӀун бохург ду ца хаьа, царна конституци бохург хӀун ду ца хаьа, поправка, изменение, и хӀумаш царна хӀун ду ца хаьа, по закону мегаш, ца мегаш, уьш а понятие ма яц, са а йоцуш йолу, вообще хӀокхуьнца бала боцуш лелачеран тем более ма яц, эца вахуьйш, шайн видеошка хьоьжуш, эца вай санна, эца чача чохь кхечанхьа декъа а мелаш, ла а доьгӀуш, хӀокхеран тиктокашка хьоьжуш Ӏаш болу нахана хаа ма ца хаьара хӀун ду. ТӀаккха боккха хӀума цхьаъ ду моьттуш. Цундела тахана лелаш ма бу бусулба пачхьалкхий, шариатий, вай хӀун дина Джовхар тахана шариат дезаш вара бохуш. ХӀокху наха буьттуш болу эшпа ма бу и, цара хьалаьцнарг. ХӀун шариат? Суна дага ма догӀу, хӀинца санна дага ма догӀу суна Джовхарин. Цу хенахь Джовхарин дийнахь маса ламаз дан деза ца хаьа бохуш, цунах приходаш етташ наха, со лично гина а хезна а ву со. Шун цу хенахь вай долчарна массарна шуна дагадаа декхар ду и. Джовхарс цхьана тезета вахча, доӀа дан ца хууш, десятан тӀе дагардой, патихьат олу бохуш. И хӀунда дуьйцуш дара цу хенахь? Оцу гӀазкхашна бохкабелла болу нах бара и цу хенахь, вай маьрша довлийта ца лууш болу наха, вай оцу дин хьокъехь, вай слабость юй хууш, хӀинца молла Джовхарин дин хӀун ю а ца хаьа, вообще ламаз деш вац, цхьа а хӀума деш вац, боьха хӀума ю и аьлла, иштта и преподнести ван, цунах чам балийта нах цунах къахко лелош пропаганда яра и цу хенахь. А сегодня выгодна эта пропаганда на 180 градусов наоборот. Джовхар шариат тӀе гӀерташ вара. Джовхар шариат дезаш вара бохуш. Кхетий шу? Иштта болх беш ю хӀара хӀумаш дуй. ГӀазкхел чӀогӀа гӀазкхи хилла лелаш ю. ГӀазкхел чӀогӀа гӀазкхи хилла, хӀара къам чу садарна кхоьруш, хӀара чу лелхаш йолу цхьа къец-къец бохуш, гӀовгӀа еш ерг юй, хӀара вай лулахь йолчарех йолу. ХӀорш кхин а чӀогӀа кхоьруш ю шуна. Гуш юй шуна? Нохчий кхетам болуш, хьекъал долуш, дальновидный, грамотный, политически грамотный нохчий гучубуьйлуш, ца лалуш цара эккхийтинарг гуш дуй шуна, массо а чача чу лелхаш, гӀовгӀаш йойтуш, шумаш еш, хӀокху чохь шайн ма-гӀуй новкъарлонаш еш. Иштта болх бу шуна вайн тӀехь беш берг. Бац шуна, шариат хила деза вай, вай бусулба пачхьалкх хила еза, хӀорш шаерш кафирш ю бохуш болчарна чохь ца йо шуна и новкъарлонаш цхьа а хӀума а, потому что это русским на руку ду шуна. Вай и хӀумаш юьйцуш, оха и хазахета дуьйцуш дац шуна, нохчий, оха и цаьрца хьахгамо йолуш дуьйцуш дац шуна, вай цхьа нохчий ма ду вай. Вай цхьа нохчий ду вайна, лаахь а, ца лаахь а, цхьаъ ду вай. Вайгара хӀуъа хьаьнгара милохчу сторонагара цхьаъ даьлча, чеченцы олий, массеран цӀе йоккхуш ю вай. Оха шу Ӏехош ду баха. И дин дуьйцу гӀазкхаша, и дин дуьйцича, шу Ӏехош ду, тхо а Ӏехийна, шу а ду Ӏехош. И гӀазкхашна на руку ду, потому что и лозунг, и шариат, и бусулба дин бохуш, и вай и хӀумаш дуьйцуш мел лела хӀокху дуьнен чохь вай цхьана дас тергал дийр долуш дац шу, нохчий. Плюс ещё вай репутацию, вай репутацию, вай, начиная с расстрелов, Дех кортош ший, Эмират ший, Сириш ший, хӀара ша болу къур буй вай кегабайтина болу гӀазкхаш. Оцу тӀехула тӀе тахана аша юьйцу бусулба пачхьалкхе шариат, аша хӀун дуьйцу хаьий шуна, хьенехий? Шу и хӀумаш элементарно хӀума ма ду иза. Аса цхьамма дийца ца оьшу. Вайга цхьанна дас оцу цкъа оцу гӀазкхаша кӀелара вай хӀокху дуьнено хьаладовлуьйтур дац шуна, аша и хӀумаш мел дуьйцу. И гӀазкхаша хаа а хууш, и леладойтуш ду шуна и хӀумаш. Ма теша иштта цхьа Ӏуьллу чоьш вахьа хецна, вахьа гӀийна, цхьа сердобольный, цхьа сказка дийца, цхьа хӀума вахьа ма хиънехь, ма Ӏехавой уьш оцу нахах дон. Яц шуна уьш цхьа а бусалба, уьш боьха хӀумаш ю шуна нах. Уьш гӀазкхи белхалой ю шуна уьш, 99%. Церан белхалой ю шуна уьш, болх беш уьш, хӀокху массо а меттехь. Со стороны хьо сайташ чу хьаьжча, ахьа цхьа нормально, реально, адекватно ахьа цхьа хӀума яздича, кхечу къомах болу нах цецбуьйлуш бу. Да невозможно. Да ты чеченец, ты же мусульманин, как ты можешь это говорить, бохуш. Кхечу къомах болу нах цецбуьйлуш бу. Хьо нормально вистхилча, да? Хьо бусулба вац, ахьа муха дуьйцу и хӀумаш бохуш. Оццул хьера деана-кх вай оха дуьнен чохь. Ва хилахь хьайна ма луъу хьайн бусалба, хилахь хьайна ма луъу хьайн Ӏамале хьо дукха ваьлла. Ну, и лозунг а, и ма лелахь оха дуьнен чохь, ма лелахь хьан динца, хьан Делах тешарца, цхьанний бала бацара, цхьанний и интересный дацара. Хьуна санна вуй а хаарий, хьо санна иштта цхьана хӀуманах тешаш бара нах а. Цхьа а вацара оха дуьнен чохь дон. Христианство дӀахӀотто гӀерташ, буддизм дӀахӀотто гӀерташ, я цхьа а кхин дин хӀотто арабевлла нах а бацара оха дуьнен чохь. Шайн Делан диш, и шайна Далла юкъа а дити, вай нохчийн хӀума дац, и дӀакхехьийтайша вайга, вай иштта къам, Ӏовдал къам дацара вай, хилла дацара, ма Ӏехадайтайша оцу гӀазкхи, оцу хӀумаш, вай цӀа деш а йоцчу оцу бичешка лаха йиш яйтина, ма лелийтайша вай оха дуьнен чохь. Кхин хӀумма ма дац шу бохуш дерг. Юха озайша и шайн амбициш, и шайн и характерш, и хӀумаш юха а озий дац. Вай цхьа хӀума вай лууш далахь, цхьа гӀарчӀ аьлла, цхьа хӀума дӀадахьийтайша, оха 25 шарахь аша ца бина болу кӀадда а бац, хотя бы в дальнейшем цхьа дан гӀортийтайша вай адамаш хили, къам хили. Вай дуй дӀагайтийтайша вай оха дуьненан. Тхо нохчий ду, тхан мотт бу, тхан гӀиллакх ду, тхан культура ю, тхан Ӏадаташ ду, тхан шаерг ю. Тхан халгӀар ду, тхан эшарш ю, тхан шаерг ю. Шу любойчуьнчул а дика ю, хаза ю, чӀогӀа ю. Доказать дан йиш ю любойчунна а олуш. Иштта къамел деш дӀадахийтайша вай. Массо а ша верг къахка а ца веш вайх, нохчи вуй хиъча, и дан а ца уьдуьйтуш вайх нах. Лар тӀехь хӀума дац и, хьо нохчи вуй хиъча, хьоьх кхечу къомах болу нах ийзалуш балахь, лар тӀехь хӀума дац и, хьуна къонахалла ю моттийчу душить деш ду гӀазкхаша. Хьуьлла вахийна, мила вара ва? ХӀинца Англи дӀавахана-кх и, оцу чохь Ӏаш ву-кх и цхьа мажжин, цхьа кӀант, цхьа молодой, хӀун яра те цуьнан цӀе? Цо боху, цӀе дага йолуш. Бакаев, Бакаев. А? Бакаев вара цхьа. А, Бакаев вара. Оцу и ву цхьаъ дуьйцуш. Иштта цхьа Ӏарбочо бохура: «Вы шишане, короче, вы вояки, шу дуьнен чохь тӀом беш, вообще къаьхьа де ду шу, короче», элира цо. Иштта цӀе йоккхуш хила ма ду вай, иштта цӀе яккхийта ма еза вай, боху цо. Цунна и кхеташ вац, цунна дац, и дийцича, и гӀо дуй ца хаьа-кх цунна. Ду дера, вай воякаш ду дера, вай махка мостагӀа веача, вайгара мохк хьабаккха, вайгара маршо хьаяккха гӀерташ, вайга дан луг дан дуьхьало ян, вай хӀума лардан, тӀаккха воякаш ду вай. Ну, кхин вай воякаш дац, я хилла дац. Вай любой къомах долу адам, цунна сингаттам хилча, и шен махкара веача, и тӀе а оьцуш, цунна хьошалла деш, мостагӀа хьайн неӀара веача, и тӀе а оьцуш, цунна хьошалла деш, иштта цӀе а йоккхуш, хьадеана къам ма ду вай, къам. А аша шаьш хӀун леладо ца хууш, къахкина ша ду дуьне вайх. Действительно, оцу гӀазкхаша ма баххара, дикараш ю шуна и нохчий, Путинс, ма ийбе и нохчий оцу Европехь тӀе, Къалам тхуна санна бале буьйр бу шуна и бохуш дина долу къамел дуй, и подтвердить дина вай кхузахь за эти 25 лет. Кхузахь демократи яцахьара, вай кхузахь хир дацара шуна. Вай тохур, вай хьуьлла вьетнамчу хьалалахь бина, цхьана дийнахь ара муха кхиссира вай махкара? Иштта хьалалахьина вай кхузара ара кхиссина хир дара шуна. Кхузахь демократи яцахьара, аша боьха ю бохуш йолу демократи юй, и демократи хилар бахьана долуша, ахь боьха хӀума дича хьуна а кхочий, иштта дуьсуш, иштта беркат делла хьуна вайна хӀокху демократех. Иштта хӀума ду шуна, бехк ма билла, дукха ма оьшу. Мурад, дукха дац иза, ахь дуьйцург а чисто вот такой идеологический вариант ю. Аса тӀаьхьарчу деношка ладоьгӀна хаьа нахага. ХӀара, хӀара нийсо бохуш, Абузади ладоьгӀна хаьа аса. Аса иша, валлахӀи, бакъ ма ду шуна, аса ладугӀучу нах цхьа издевательство, издевательство над собственным разумом дара сан. Пытка ю и, хӀунда аьлча хьан дуьйцуш долу хабара, цхьа муха эр ду и, цхьа взяли, вот, адам хьа а эцна, хӀинца цхьа машина времени хилча а, цига средневековый дӀа а вахана, цига цхьа хьа а лаьцна, цхьа дуй, цхьа религиозный, цхьа гӀо хьавалийна санна, иштта цхьа сурт хуьлу цаьрга ладоьгӀча. Иза нахага ладоьгӀча, со хьанна тӀевогӀу? Иза нахана, хӀинца аса буьйцуш болу нах, кегий нах бац шуна, бехке нах бу шуна, уьш вай цӀахь а с 96-го года, и жамаӀат юкъахь а хилла, и цигахь и шен болх лелош хилла нах бу кхузахь болуш. И нах юха а и дуьйцуш. Слово в слово одна и та же идеология, слово в слово одна и та же, одни и те же термины, хийцаделла хӀума дац царна. Такое впечатление, как будто они вот последние 20 лет вот где-то в спячке были. ХӀара тӀаьхьа 20 шара хӀара дуьне хийца ма делла. Просто хийцаделла боху, это не сказать ни о чём. Конкретно 360 градусов перевернулся весь мир. Глобал боху, хӀун ду хаьа шуна? Глобальный ду, хӀара дуьне готделла, хӀокху дуьнен тӀехь йолу пачхьалкхаша, не то, что они военные, арми чӀогӀа хилар церан, оружие чӀогӀа яр аьлла, чӀагӀъелла ма яц уьш, хӀокху йолу развитый тахана йолу пачхьалкхаша, прежде всего, церан сильная экономика. И экономика боху хӀума хӀун ду хууш бац уьш, ойла еш бац уьш иза хӀуманна. И пачхьалкх дӀакхойкху цара, хорошо, чекхдолуьйту вай исламское государство, ма Коране сунна дӀакхойкху цара, дӀахӀоттайо цара. Дальше что вопрос стоит? Иза пачхьалкхахь кхин шен институташ хила еза, шен структураш хила еза, экономика хила еза, социальное обеспечение хила еза. И ца хилча, надо народу дать работу, чтобы он зарабатывал. Иштта меттехь хӀун олу хаьий? Саудовский Аравияшчаьргахь муха ю тӀаккха? Саудовский Аравияшкахь хӀумма нитӀ дац церан кара, они зависят от западных стран. Церан фабрикаш яц, заводаш яц, технологиш яц. Церан хӀун ю? И цхьа нефть ду церан. И нефть цаьргара ца оьций, дӀадаьлла шуна церан гӀуллакх. И Ӏарбой пачхьалкхашна за все ихнее сегодняшнее процветание и то, что у них покупают нефть. А хӀара дуьне цхьана меттехь лаьтташ дац, и нефть долуш, хӀокху дуьнен тӀе дӀадоьду ду, хӀунда аьлча йолуш технологиш ю новый. Это уже людям будет невыгодно покупать. Из-за времени хӀума ду. ЦӀа далахь. ШолгӀа далахь, соьга а олу, вай цӀахь ду нефть. ХӀайтаг, хьан цӀахь нефть ду, хьоьгара хьа а оьцу. Хьалацуьш, и Китай масал ду шуна. И Китай йоккха пачхьалкх ю и, ши цхьа импери ю и, ши имперский замашкаш йолуш, ши имперский политика йолуш, и лаалуш, аш ма бу цигахь беш. Цара и дан ма ца до, хӀокху дуьнен дуьхьал болуш бац уьш, хӀунда ца болу? ХӀунда аьлча церан экономика зависит от западных стран. Егг взаимосвязано, всё на Западе у них построено. Цундела Ӏаш бу, кхин хӀара олу хӀума дац. Тахана дӀахӀоттий и пачхьалкх. Иза пачхьалкхехь рабочий месташ хила езий, нахана болх бала безий аша? Шу по Коране, сунне, цхьаъ ву и чохь, о, ма доккха хӀума ду и вай, Ӏилма долуш студенташ болуш туда-сюда. А ладно, уьш шун бу шу. ТӀаккха светский наукаш, врачиш беза, кхин дипломаташ беза, и нах мичара бойур бу, стигала чу уьгур ма бац шуна, шу в исламском государстве они просто так на голом месте не появятся. Надо будет молодых людей куда-то отправить, чтобы они выучились там в этим светским наукам. Куда вы их отправите? В арабские страны, где нету ни университета, нету ни институтов для этого. А где они? Опять же, на Западе. А Западу шуна хӀун эр ду шуьга? Вайн хаьа шуьга, Запад будет смотреть, что вы там у себя строите. Хьераваьлла тергаш отношенеш лелор ма яц цара. Инвестицеш езий вайн? Инвестици бохург хӀун ду? Крупные предприятия западных стран вайн инвестицеш чу яло, уьш царна агӀо заинтересовать ма байзий. А вогӀур ма вац хьуна цхьа а, и вогӀуш хилча, ахча дохьуш ма ца вогӀу. Он придёт тебе построит фабрики, заводы, и у тебя, ты ему предлагаешь рабочую силу. Он строит на этом свою фабрику. Привозит с собой технологии. Но аша цунна Коран и Сунна меркӀал Ӏуьтти, и вогӀур ма вац шуна, юха тӀаккха шу дукха дахарш. И цу хӀуманна тӀехь, и шайн, и религи тӀе дӀа ма даьлла, кхидӀа уже как муха эр дайна цхьа, курара арахьаьччул тӀаьхьа и долу хӀума дуй хьал, цунна вообще бала болуш лаьтта нах цхьанний агӀор. Кхеташ вац иза наха, юха тӀаккха. Цхьа дац, цхьа впечатление бывает, что они живут в каком-то своём мире. Юха тӀаккха и доьдуш дашо Запада Ӏаш нах бу уьш. Ара а болуш, чу а болуш, они как-то знают, как хӀокху Запада долу, и хӀума гуш ма ду царна. ХӀокху нах муха а, хӀунда а, что тут есть верховенство закона, кхинаг, кхинаг, гуш ма ду царна, что тут нету этого теократическое государство ма яц. У них светские государства, на этих светских законах у них всё это держится. Или аша хӀун де боху нохчийн къамиг? Ламаз динчохь хьуьнехь а воьлуш, хьонка лелош, хьонка бууш, Ӏе боху аша иза къамиг, дакъаза и къам ма далар. Даха мегаш дац те и къам хӀокху дуьненан долу хьале хьаьжжа, интегрироваться а дина, приспособиться а дина? Или дерг дала а дала дӀадолий вай хӀокху дуьнен тӀе? Ас бохург хӀун ду, и цу хӀуманна ахь цаьрга хаттар дан волавахь, ноль, двоечники, кхетий шу, невежды. Ле бала бац церан, ле хӀун ду хьо, ахь дуьйцуш дерг хӀун ду ца хаьа царна. Хьо ле и деца волавелча, хьан микрофон дӀайоьр ю, хьо цхьа куфар вийр ву, хьо мунафик вийр ву, хьо цхьа атеист. И пошло-поехало. Демократ хьан хьайчу, Ибрахим, церан бӀаьрг цӀе хьо царна. И демократи бохург ца деза царна. Со юха тӀаккха цецволу, и нах нохчо кхиам бац те? Цо иза. Вай дешашкахь хила ма ю и демократи боху хӀума, хӀей нах, хӀей. И вайн цара ца еза бахахь, кефирщик хи дуьйцу хӀума ма дац, цара мы демократы боху. А, и цара местный политик олу цара. Ас боху, да, нагахь вай нохчий бу, и наха Ӏехалуш волу таг ву, и таг он суна ца, цунна оценка муха лу, я не хочу, цхьанний сий тӀе кхета ца лаьа суна, но цхьа элементарный, из коьртахь цхьа жима мозгаш волу таг вуй, он начнёт думать. Цаьрга ладоьгӀучарна тоьуш ду, даже вай чохь болх беш, вай беш бо болх а цхьа лишний раз ца аьлла, ца хилийта дуьйцуш ду. Ну, цхьа жимма ши коьртачохь, цхьа жимма хӀума долу хьекъал таг вуй, цуьнга ла ма доьгӀу, тӀаьхьакхуьур ву, цо дуьйцуш дерг пал буй, цо дуьйцуш дерг тӀаьхье йоцуш хӀума дуй. Я понимаю, хьайн гӀиллакх, хьайн религия хьуна еза, хьан сил ду, хьо езаш хир Дала, Мухьаммад пайхамар, и хьайн дезаш хилча, хьайн леладе. Но хӀокху тахана хӀокху дуьнен тӀехь долу хьал совсем кхинаг ма ду. Государство по-другому строится, государства по-другому развиваются, кхинаг дукха хӀумаш ма ду. На одной религии пачхьалкх ца хӀоттало, Дала бохург дича, Дала ца ло, ца ло, 1400 лет не даёт он это. Хьагайтий шуна цхьа арабский крупный империя хӀокху дуьнен тӀе вай зама хьакхаьчча? Яц. Все разошлись по своим квартирам. Кто-то создал свое собственное семейное государство, которое сегодня называется Саудовская Аравия. У кого-то Объединённые Эмираты, у кого-то там не знаю что. И никто об этом сами не знает, никто не знает, что они там построили. Война, война, нищета. Западе гӀодоьгӀуш, Западу кхойкхуш, кхобуш, зерно ца ло, ахча а хьакхалуш долу мунафикаш буй. Уьш Дела дуьхьал болу къаьмнаш луш ду массо а, за счёт них живут. ХӀей, хӀей, шу жимма яхь йолуш нах буй те, нах, суна-м цхьа а нах хӀун нах бу, цаьрга хӀун мотт буьйцур бу-м цхьа. Иццал цхьа. Цундела ас бохург ду, ас кхайкхам хьаьнга вай нохчаш буй, жимма шайн корта использовать бе, шайн хьекъал включать де. Ву я дуьйцуш дерг дуй, массо а цу Делан цӀе йоккхура аьлла, цу Ӏарбан маттахь цхьа хӀума, цхьа хӀумаш дуьйцура аьлла, цунах ма эгӀало, задавайте вопросы, начинайте думать. Религия хир ю боху, по сунне Корану хир ду боху, окей, экономика муха хир ю аьлла, хаттар де. Ну, хӀинца, социальное обеспечение муха йийр ю алий хаттар ди. Суна рабочий месташ хуьлуьйтур ю аса нохчийн пачхьалкхехь алий хаттар ди. Хуьлуьйтур ю бах, муха хуьлуьйтур ю? Покажи бизнес-план алий хаттар ди. Задавайте вопросы, тӀаккха цара буьйцуш берг бала буй шуна, шу тӀаьхьакхуьур ду шуна. ИбрахӀим, со велий баккхар дахло аьлла хабар. Хьо перебить валу, я хотел просто дополнить. Хьо иштта дополнить веш, дӀавахеш, просто и хӀинца хьахийна долу хӀума, и муха хир ду, хӀара муха хир ду, иштта муха хир ду. Цигахь просто руководствоваться деш логика яц. Вот если в цивилизованном мире, да, мы же, как правило, не хотим проходить тысячелетний какой-то многовековый какой-то путь, да, чтобы там изобрести велосипед, чтобы изобрести металл освоить, чтобы самим с нуля сделать, короче, ноутбук какой-то, понимаешь? То есть ты будешь брать в мире уже существующую базу и от неё отталкиваться. Таким образом, ты не то что догонишь конкурентов своих, а можешь вырваться ещё вперёд, можешь ещё наверстать пропущенное. Так, хӀинца цивилизованные страны, они вот такой вот методикой пользуются. Так, хӀокхеран муха ду у этих, значит, об этом там вообще не думают они, когда ты говоришь им о государстве, о государственном устройстве, и вот и вай юьйцу цивилизованные страны, там вот эта методика, когда работает, там собирается, ну, или выбирают каких-то самых грамотных людей в своём обществе, например, самые там более подходящие политиков там, или за каждую какую-то отрасль отвечающий человек, их выбирают и создают вот это вот там, как бы государственное руководство и так далее. Так эти люди, они уже начинают смотреть, как у других, как где, как, что нам подойдёт, что нам не подойдёт. То есть, опять-таки, руководствуются вот таким здравым смыслом, логикой, пользой, да, там, когда тебе, что тебе хорошо, что тебе плохо, что, например, будет вызывать в обществе, ну, если взять даже культурное что-то там, моральное, что будет рост вот этого вызывать, или что будет, наоборот, в таком культурном, моральном плане, или наоборот, усугублять, к чему потом это приведёт общество. Ну, каждый вот под себя как бы подстраивает в цивилизованном мире, под свою культуру, под свой самобыт, в рамках того, что им ближе как бы. Вот точно такое, ну, и в чеченском государстве, то есть в наших законах, и то, чему мы, если хотим, если мы о государстве говорим, то, чему мы должны следовать, вот это. Так, в случае же с вот этими политическими исламистами, которые сегодня полностью, вот, я ж хочу перечислить, я ж мел йолу тоба, которые догӀа демократаш ду бохуш, я ж кхуза партократаш ду бохуш, мы видим, что ихние концепции, то есть то, к чему они нас ведут, то он там где-то щас параллельно группа, да, как пишут, Закаев, когда он, да, цари, он должен был, он должен, короче, как бы вот этим ваххабистам чё-то, потом другим что-то, также и Идигов должен кому-то чё-то. Там уьш иштта на плен бахана аьлла, вай дан хӀума дац иштта. Нам же надо как-то народу выходить из ситуации. Ну, хӀокхеран, на что вот они основываются? Они основываются на, короче, Коране, суннате, туда-сюда. Когда ты им задаёшь вопрос, ты знаешь это, Коран, сунна, ага, иштта Ӏелам нах бу. Царна, потом у другого спрашиваешь, ага, со иштта Ӏамадеш ву суна, цхьа жима иштта просто дезаш хаьа. Короче, со Ӏелам стаг вац, суна ца хаьа, суна ца хаьа, суна ца хаьа, государство муха хила еза, суна ца хаьа, шариат хӀун ду, суна ца хаьа, пачхьалкх е мичахь баха вега, суна ца хаьа. Ну, цара хӀун баха, суна шена ца хаьа, ну, цхьа Ӏелам нах бу, иштта царна хаьа иштта. Ну, давайте потом пойдём к этим Ӏелам нах. по цепочке, где эти Ӏилманах находятся. Вот мы приходим в Саудовскую Аравию, хвосты вот эти Ӏилманах. То есть вот этот диктаторский режим в Саудовской Аравии, в Египте, мы же понимаем, что там короли, что там монархия, что там передаётся власть из этого по наследству. Так, что в этом государстве нету свободы слова, нету свободы воли. И все вот эти вот Ӏилманах бу бохуш болу, и все вот эти учения, которые у нас существуют в чеченском обществе, ну и вообще во всём мире, вот эти религиозные школы, скажем так, да, там, салафия, там, ну, пускай это будет, там, ханбалитский, там, маликитский, шафиитский, там, ну и так далее. И потом уже из этого вытекающие все, потом всякие хабашитские, потом всякие, они все, ихняя родина находится там. И все вот эти ссылаются туда, где Ӏилманах. То есть получается так, Ибраим, что мы... Плохо слышно тебя. Всё ещё плохо слышно? Сейчас лучше. Бехк ма билла. Микрофон перекинуть еш. Со хӀун ала ваха, все они ссылаются туда, на этот Арабистан, на эту Саудию, на этот Египет, в эти диктаторские системы, которые мы же видим, как они дружат с русскими, там, через руку, короче, саламы кидают, обнимаются. И вот это вот, все вот эти учения, которые оттуда идут, вот как бы нас хотят, шена ца хаьа, Закаевн ца хаьа, Идиговн ца хаьа, динехь муха ду. Джамбулатан ца хаьа, там, муьлш бохуш. Разные, короче, Саралаьппин ца хаьа, Саралаьпповн ца хаьа, Тузикан ца хаьа, короче. Ша, короче, тобанаш яц, царна ца хаьа, иштта Ӏилманахна хаьа церан. А Ӏилманах у нас вот на Ближнем Востоке, и мы вот свою нохчий вай мохк а, вай къам а как бы оцеран кера дӀадала дезаш ду, дуй? Просто сами вот подумайте, как это работает, функционирует. А когда ты скажешь, что свобода, ты должен на здравый смысл ориентироваться, да, когда ты хочешь в своём государстве полезное для своего народа. О, хьо, короче, Дала дуьхьал ву, Дала боху, хӀун ду. Ну, ребят, вы же сами на свой здравый смысл ориентировались, когда по Европам разбежались все, да? Вы же сами ориентируетесь, когда у себя ведёте в семье какой-то порядок, какой-то закон, когда вы там социальную помощь получаете, когда вы медицинскую помощь, вы никаким имамам, шейхам не ходите же за этим. Понимаете? Это когда уже вуза, что дика жижигала а дайна, дӀатаьӀча, там уже появляются какие-то настроения, да, Аллахьинца. Ламаз с какой ноги эца дезий, хӀун деш дезий цигахь, туда-сюда, муха дан дезий, уже иштта вуьзначун тӀе иштта йолало и мыслиш яц. Вот точно так же нохчий паччахьалкхе, оно как бы на здравый смысл, на пользу, на логику, иштта и ориентир. Всё остальное — это вот эти вот диктаторские режимы, системы, в которую мы не можем отдать никоим образом свой народ. Вот через мел хаза и посредник валахь, мел чӀогӀа хаза и валахь, ва ислама бохуш дац, там, Закаев и валахь, Идигов валахь, конституци дуьйцу, закон дуьйцу, хӀун аьлла, хӀун ю цара коалициш, ва, вай чӀогӀа бусулба ду шуна, вай по сунне маж ю шуна, вай хӀун аьлла, мел чӀогӀа хаза къамелаш дахьа, мы не можем из-за этих людей повестись и отдать судьбу своего народа непонятно куда. Иштта поэтому и просто ала валар со и дуьйцучохь, дахам де аса, ну, как-то так. Я хотел бы вот чуть-чуть вернуться назад. Здесь разные темы сейчас проскочили. Вот насчёт поствоенный период, после Первой русско-чеченской войны, лелийна долу хӀума. Опять-таки же, кху чу озвучить дина иза ас. Ну, кхечара, например, кхечара ю цхьаболчеран иштта. Не, ну, вот я просто склоняюсь к тому, что цу хенахь шанс яцара вай. У нас не было шанса вот эти религиозные игры, да, когда сегодня говорим мы о, там, хӀокхузахь хӀара дирий, нийса законаш тӀе ца лецарий, хӀара ца дирий, важа ца дирий, это очень сложно сейчас задним числом, и потому что было опасно. Вот Идигов, который сегодня является вот этим подтасовщиком Конституции, опять-таки же, цуьнан как личность, абсолютно цуьнца бала болуш вац, цуьнца я вон, я дика гӀуллакхана лелаш валаш, и къоман, и дика ву вац, вон ву иза, или безразлично ву иза, короче. ТӀаккха кхузахь просто новкъа дерг хӀун ду, во всём этом, вот когда эти люди там от лица государства, там от лица этого пытаются куда-то вот это вот пропихнуть, какую-то непонятную деятельность, мы тогда об этом говорим и осуждаем вот эти должности, скажем так, да, или их общественную деятельность. Вот поэтому даже тот же Идигов, он цо хӀун дийр дара? Ша йолу ваххабнех герзаца ара а яьлла, короче, лелаш, я царна дуьхьал лата а вариант яцара, да, он попал тоже в плен, как в какой-то мере. Масхадов тоже попал в плен. Даже тот же Шамиль Басаев, герой чеченского народа, который Будённовский, короче, показал, там, на смерть пошёл со своим отрядом, который в многих местах смерти в глаза смотрел. Но ему тоже было небезопасно, потому что когда шакалы с оружием, они развелись в обществе, и непонятно, с какой стороны пульнут в тебя или там кто-то тебя подложит, что-то сделает. Конечно, в такой ситуации, вайн нохчийн пословица ма-хиллара, нах боцу нахаца. Нах гергарло ца лело, нах боцу наха, хӀун ю иза? Нах болу нахаца дов лело гӀоли ду. То есть ты не знаешь, цхьа правилаш йоцуш цхьа шакалло яц, там сложно в этой ситуации. И поэтому вот эта система шакаля, вот этого шакальства, она очень, как бы, ну, орудовала на нашей территории, вот с подачи русских этих всяких литературы ихней, которая тоннами к нам поступала, потом вот этих всяких мулл, потом тот же, мила ву иза, иорданский вот этот шейх Фатхи с символическим именем «Защита Палестины», движение Фатх, то есть который внедрился в нашу среду, чтобы нас переключить на борьбу с Израилем. Иштта, короче, вот эти, оцаьрца цу хенахь леладан сложно сегодня это говорить задним числом, иштта хӀунда ца дирий, хӀокхузахь хӀунда ца дирий. Но уже задним числом, вот уже зная всё вот это, если человек продолжает в том же духе, да, то это уже, там, я не знаю, или это патология какая-то, там уже надо проверить, либо это чисто идеологический человек на этом сидит. Ну, что там ещё за варианты? Либо человек замешан глубоко во всём этом, в каких-то преступлениях, в каких-то подтасовках, что не может уже из этого заднюю дать, выйти оттуда. Либо там в плену у каких-то салафитов или же напрямую у Лубянки в плену каким-то образом, что. Цундела хӀокхара лелош йолу хӀара деятельность непонятно ю. Вот тут озвучивали тоже цхьа. Конечно, я не собираюсь накидывать здесь на всех подряд ярлыки какие-то. Ну вот, Закаева личность, если взять, вот сейчас задним числом всё посмотреть, чёрные повязки, цу хенахь ещё тогда мало кто знает. Тогда Бараев там, короче, цхьа раз берет диллина. Такой на этой, на волне, короче, такой музыкальной, скажем так, который ещё вообще в то время не этим был полностью, короче, они там где-то запись ю-кх цигахь, день рождения эмира отмечать деш. Сегодня, представьте, день рождения эмира отмечать деш таханлера салафисташ. То есть, и вот при всём при этом там Закаев в чёрной повязке сидит и высказывает вещи, что типа Запад с того моста ю вайн цӀа, никогда цара гӀо дийр дац. Со хезаш вуй кху чохь? Хорошо. Со просто перебить дина, ца кхийтира. Аса иза дӀало шуна микрофон. Просто цу хенахь там сидит, короче, в чёрной повязке, антизападные вещи какие-то говорит. Так, сегодня вот это какая-то религиозная вот эта движуха, вот задним числом иштта прокручивать до ас, видимо, Хусайн иштта цхьа Ӏовдал атта хетта царна, цуьнга цхьа и душой и телом за Ичкерию, за своё государство вот на этих позициях лаьтташ вуй хууш, цуьнга цхьа Ичкерия юьйцуш, цхьа независимость юьйцуш, как бы цхьа кхин беш а буй цигахь в этой системе там затянуть бина, как бы в качестве ботаников там Саид-Эми Ибрагимов хуьлу иза там. Ну, царна деза-дезарг иштта, как бы уьш а лелош. И вот эту вот движуху свою, короче, прогоняют, да, вот этот политический ислам. Тут мы что видим во всей этой ситуации? Тут мы видим, что у нас есть заказчик всего этого. Если мы хоть чуть-чуть, у нас извилина есть в голове, чтобы подумать, то посредством чего русским удалось противопоставить нас всему миру, нам всех противопоставить, нас сделать разрозненными, нас позакидывать по всем этим уголкам, где происходят там вот эти международные русские исламские террористические движения. То есть Путин приезжает в 2002 году, всему миру об этом предупреждает, что вот мы на этих граблях где-то стоим. ТӀаккха и ша даг и в жизнь приводить дар, это же и есть то, что как бы являться проводником русской политики среди чеченцев, понимаете? Вот этот факт, мы его железобетонно отмечаем, да? Отметить еш ю иза. Но уже как это делается, кого-то через, как мы здесь говорили, через, я не знаю, угрозы к этому принуждают, кого-то через действительно подсадили на идеологию, через идеологические, иштта Дела дуьхьа, АллахӀ дуьхьа хӀун дина лелаш ву моьтту. Кто-то на этом стоит, там из-за того, что он уже увязался задний, там нет у него, да, полностью по горло в это попал. Ну и другие какие-то варианты. Это уже второстепенно, но важно то, что вот этот фактор весь, это говорит это о том, что тут прогоняется политика русских. То есть как они нас хотят миру представить, потому что с этих позиций нас даже мочить не надо, мы сами самомочимся, самоуничтожаемся. Иштта хӀума ду, ас микрофон дӀакховдаю, я хотел ещё по теме Джохара высказаться, но я это попозже выскажу. И вистхила лууш верг вистхилийта аша. Ладно, араваьлла, ас кхин а цхьа жима яхйо шуна микрофон. Новкъа дацахь. Вот интервью хьоьжуш Ӏийна со хӀинца Джохаран. Какой-то чувак турецкого происхождения, похожий на чеченскую шапку в шапке, с белым, кӀай гӀазот дихкина, кӀай повязка йихкина, бо хьажа цӀа оьхуш церан цхьа мода яра, иштта кӀай повязка йохуш. В этой белой повязке даёт интервью, берёт интервью у Джохара Дудаева и спрашивает у него по теме шариатов, халифатов. То есть очень вот такие вот вопросы, скажем так, ну, провокационные вопросы идут. Какое-то чмо, которое потом ни турок, ни мурок, никто потом не появился никакой после ни этого разговора, ни до этого. Никогда мы вообще поддержку Турции не ощущали. Да, у нас были ребята, несколько из Турции, добровольцы. Вот во время Второй войны, вот я сам видел, но говорят, что они и в первую были. Там несколько человек. Вообще-то было непонятно, зачем их привели. Потому что люди вообще не владели ни оружием, не думали, что какая-то широкомасштабная война идёт, там, техника на технику и так далее. Так вот, этот турок берёт интервью. Оказывается, кто это турок? Оказывается, турок из Австрии. Вот где я проживаю, Австрия, турок ву иза, у которого в Австрии на тот период организация Хилафат. Это на русский лад халифат. Вот так и называется, Хилафат, организация. И он привозит свой вот этот логотип своей организации, на которой написано Хилафат, зелёный вот этот флаг такой. С которым, если вы видели, Джохар потом становится, их организацию с одной стороны берёт этот флаг, с другой стороны этот чувак, и они там фотографируют Джохара с этим флагом. Ну, Джохар с нормальными намерениями ихнюю, этот, символику их организации поднял и сфоткался с этим. Вот мне это напоминает, вот мы здесь в каком-то параллельном чате с представителем еврейской национальности, но очень мутным, скорее, с таким совковой психологией человеком общались. Он там говорил о столетнем плане каком-то. Столетний план, там туда-сюда. Вот что-то похожее на такое, да, как будто бы ещё тогда пытались заложить нам мину замедленного действия, на которую потом спустя года будут ссылаться и дурачить наше общество, как бы, ну, ссылаясь на вот эти вот там флаги, какие-то высказывания, моменты, и чтобы посредством этого наше общество как бы вести подрывную деятельность против нас. Так. И там интервью у него идёт, какие-то вопросы. Но я вот за Джохаром наблюдаю. Джохар с ним ведёт интервью как, ну, со шпигуном, скажем так, да. Вот шпигун какой-то. И Джохар понимает, что это шпигун. И с ним вот разговаривает. Там у них немецкий переводчик. Я тоже слушал, как он переводил. Там кое-что было неправильно переводимо, наверное, на немецкий язык. Но, тем не менее, там важно было, что Джохар говорит. И там такие моменты, где я с Джохаром чуть-чуть не соглашаюсь, но это отдельно там насчёт духа и духовности, да, что это не совсем одинаковое понятие. Ну, тем не менее, он, когда об этом говорил вот этому человеку, он его воспринимает как шпигуна, и он там говорит, 26-го ещё ноября 94-го года, когда первый раз русские под видом оппозиции вторглись на танках, самолётах, вертолётах, и их разгромили, что там 12 у нас было этих смертников. То есть там, которые на позициях за Бога там отдали свои тела, души. То есть Джохар, как политик, как такой, тем более военный, в такой ситуации, уже в состоянии войны с русскими, и вот этот прислан, короче, вот этот чувак, и ему объясняет, он хочет показать вот нашу какую-то сторону чеченцев, что мы какие-то дикие. То есть мы можем порвать там любого. У нас 12, если 26 ноября смертников, то во время войны мы сотни, тысячи найдём таких. То есть это своего рода запугивание вот этого врага, показывание ему там клыков, показывание, что мы не беззубые, что там. ХӀокхара хӀинца хӀун деш ду, вот что эти деятели делают. Сейчас это всё вырезают, там какие-то моменты, где он про халифаты говорил, из контекста вырезают, раскидывают. То есть Джохар там говорит, что халифат — это духовная составляющая, то есть он это в таком формате видит. Про шариат, конечно, понятно, что Джохар там не бум-бум вообще. Что это такое, с чем его едят? Так, с его этим видом, с его усами, с его там кефирской внешностью, это вообще ни на какой этот политический исламизм вообще не тянет. Ну, там он какие-то моменты подчеркивал, и вот отозвался о Западе он там ещё. О Западе он говорит, что вот эта война в Югославии, когда Запад заступился за Косово и замочил вот этих сербов. Я вот лично против сербов ничего не имею как нации. Но вот это прорусское или русское движение, которое там, конечно, я против этого. И вот это я от себя как бы добавляю сейчас. Ну, он вот объяснил, что сербов замочили там и сделали это правильно, как бы, то есть сделали это с позиций прав, виноват, не с позиции там наш, не наш, то есть христианин или мусульман. Вот у такого, он говорит, скажем так, сильного мира сего, да, если как бы там чуть раньше была тема о мировых порядках, которые диктуют сильные. И вот поэтому он вот на это сослался и сказал, что вот в таком формате у этого мира, у тех, кто стоит на таких позициях, прав, виноват, а не если мусульманин свой или не мусульманин не свой, вот у него есть будущее. То есть ни один вот этот момент, который там Джохар проговаривает, и я не видел, чтобы вырезали и раскидывали. То есть именно какие-то моменты, где он говорит о духовном, о духовной составляющей, то есть он вот это халифат какой-то воспринимает не как империю, в своём разговоре подчеркивает это, или какое-то диктаторское там образование, вот это то, что османское или там что у них было. А именно как там взаимоуважение мусульман во всём мире, как бы респектирование, ну, какая-то там мусульманская дружба, вот в таком формате. Иштта и хӀуманаш дуй, вот, и подбрасывать деш, там, от имени Джохара, шариат дуьйцу, халифат дуьйцу, вот наше общество, его им до того манипулируют, и вот этот зритель, который вы слушаете, зрители, которых вас обманывают, вокруг этого обводят, вокруг пальца, шуьга никогда цхьаммо цхьа халифат, империш йойтур ма яц, кифирш тем более. Аша и мел дуьйцу, сколько бы вы об этом ни говорили, шу шай хӀума дуй никогда. Шай хӀуманна аша просто отдалять до-кх иза. То есть вай мохк буй, маьрша баларе, вайна кху дуьнено гӀо дайи, вай гӀуллакх, украинский гӀуллакх санна хуьлу иза, цхьа кхидолу гӀуллакх санна хуьлу и, косовский гӀуллакх санна хуьлу и. И цӀа, и церан гӀуллакх санна чекх ма долийла аьлла, иштта дӀататтар доцург, шуна цунах бала пайда бац шуна, аша и харц анекдоташ дуй шайга дуьйцуш долу оцу идеологаш, аша и дальше дийца а дуьйцуш мел кхайкхадо. И во всём этом и способствовать деш берш, кху чохь вай хӀинца хьехош берш буй, хӀара Закаев гӀар, Идигов гӀар, хӀара Джамбулатов гӀар, хӀара разный Бартмашев гӀар, и тахана, к сожалению, вай вуьйцуш волу вай накъост Аслан, вай, короче, ну, Аслан, он как бы не политик, он блогер, короче, но тем более, тем не менее, он пропагандирует вот это вот неправильное движение, цундела и цхьа чӀогӀа вон хӀума ду иза. Цунна и хазахь, и харц дерг дуй цхьа, оцу гӀаскхаша цхьа тӀекхуьллуш йолу цӀерший, подрусскийчара тӀекхуьллуш йолу цӀерший, уьш тӀекхийла, короче, как бы оцу могӀаре, короче, валар, иза чӀогӀа вон хӀума ду иза. ТӀаккха иштта ма хуьлу кӀеда, как бы, отозваться а дина, Ӏа тӀера ву со на этот счёт. ХӀунда аьлча, в принципе, цигахь Аслан цхьа вац в этом деле, имеется в виду, цуьнан и, как бы, цо хьалаьцна волу и Идигов. И ву вай вуьйцуш. Поэтому Аслану туда не надо вмешиваться вообще. Мы это будем полностью разъяснять, что вот это вот всё политический ислам, его корни откуда идут, и по сей день те люди, которые не хотят вот это остановить, иза дуьйцур ду вай. Иштта, короче, и ша болу и деятельш буй цаьрга шаьш дальше Ӏеха а ца дойтуш, иштта, цхьа хӀокхузахь и дуьйцуш, шуьга хӀара дуьйцуш, хӀинца шуьга цара олу хӀун а дина, Короче, вай кефиршиг и ца дийцича ца долу, кефиршиг, хӀокхеран ваххабистшиг, исламистшиг и ца дийцича ца долу бохуша, Кадыров верг кхидерг дуьйцу цара, мила вара, Немцов верг кхидерг дуьйцу цара, хӀунда аьлча Кадыров это самый лучший. Он сделал то, что даже Джохару не удалось, бохуш, и хӀуманаш ду. То есть, кхана лама, они оставляют себе такую позицию, что хӀара муьлхха а карчахьа, уьш как бы нормально, цхьа хи чу гӀолла чекхваьлларг, иштта цхьа ткъеда а ца веш, муха хир ду? Сухой из воды выйти, иштта в такой ситуации буьш бу иза, а вай къома цхьа кегий нах страдать до, там, потом церачара страдать до, и у нашего народа не будет будущего, если мы вот не будем это осознавать всё. Так что оцаьрга оцу коалицешиги, оцу разные хӀуй, хӀара движенеши, что цу юкъера дӀа а долуш, шайн лелочо, шайн динна а лелош, массара шен-шен, шай-шай кхетамаш дац, шайна лаахь, и дискутировать де, цу хӀуманна шадерг де, ну, политика юкъе а деана иза. Иштта нуьцкъалх и чу а тоьттуш, оцу хӀуманна тӀехь шаьш шайна зулам дийр ду-кх аша. Иза-м ду, я вай къам а хӀокху юкъера цӀе хьаладолуьйтур а дац. Инкер довла аса яххьара дӀакховдуш. Сермак аьлларг юха хьан чу веана, хьо хьаллатвина хьуна, хьо вистхила лууш вала, вистхила. ХӀара стаг бохуш. Кнопка тӀе а таӀе, вистхила. Вистхуьлуш вацара иза. ХӀун ду хӀара, кхуза? Дехка ма биллиш, юккъера велира со, кхидӀа вистхилла со. ТӀаккха суна хьахетарехь иштта, религия от государства иштта отдельно хеш вуй со? Хедун хьан къамел. Со кхетарехь, иштта хӀокху канал чохь религия отдельно от государства аьлла, эцу кхетамца иштта дӀахьуш болх бу аьлла иштта. Иштта хеташ ву-кх со, со гал ца ваьллехь. Ну, тӀаккха хӀокху чу мел волу всегда эццахь религиозный теман тӀехь иштта буксовать деш, юха-юха и дуьйцуш хезан дела иштта. И религия иштта абстрактно от него иштта абстрагироваться дина, иштта абстрактно дӀабахьа мегаш, иштта политика юьйцуш, иштта дӀаяхьа мегаш, дӀабахьа мегаш бац цара болх, хӀунда аьлча эцунна внимание мел ло, эца религия юха-юха дуьйцуш, юха-юха дуьйцуш, тӀаккха цхьа радикально политически эццахь цхьа религиозно настроенный болу нах, уьш цхьа дуьхьал болуш, хӀорш сехьа болуш, дехьа болуш, цхьанне а вара цхьа хӀуманах вай къомах болуш пайда ца го суна. Иштта политически болх белахь дӀахьуш, вообще абстрактно от всего религии, кхидерг, кхидерг дӀа а даьккхина, чисто шен политически некъ дӀабаьхьаш. Я понимаю, до цхьа антитеррор боху группа чохь, у него цель чисто, да, шен против религии болх беш, и там обсуждают день и ночь религию, это понятно. Ну, кху чу ваьлча, кху чохь а то же самое, уьзза религиозный тема тӀехь буксовать деш, что там получается везде и цхьа религиозный тема, аша дуьйцуш болу кхин болу Закаев, уьш эццу чу ваьлча, цу чохь религия ду, религия ду, хӀокху чу ваьлча религия ду, антитеррор чу ваьлча религия ду. Цхьа на словах олу вай, дац, иштта политика, демократия, ну, иштта цхьа абстрактно шадерг Ӏаддитина, цхьа внимание обращаться, иштта в этом русле болх беш, цхьа ца доккху. Всё равно и религия обсуждать, цхьаьна луьйш, луьйш, цхьа со стороны хьаьжча, цхьа как будто иштта комплекс йолуш санна именно, и цхьа религия ца дийцча, цхьа как будто цхьа комплекс неполноценности санна всегда, и цхьа цхьаьна религия луьйш, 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 цхьа кхин дийца хӀума доцуш санна, цхьа. Эцунах кхета лаьара суна. Или я неправильно понимаю, что политическое русло канал дац цара, или там. Я просто хочу понять. Религия неотделима от государства, вообще, это особенно в нашем случае. Политик, чисто политик. Не, я понимаю, но кху чохь, насколько я понял, религия отдельно от государства, вай старый до, из конституции моей, вай юьйцуш цигахь хӀоранна шен религия исповедовать дан бакъо ю аьлла ду. Стермак, хӀинца кху чохь ахь дина долу къамел дуй, кху чохь хӀинца ахь цу вега дина долу къамел. И политический исламисташ буй, Иштта массанхьа орудовать деш, массанхьа и государственная религия ислам, вай шаркъ ду, вай исламское государство ю бохуш, массо а меттехь сотнями чу хьагул а бина, хьадиллина каналаш. Цаьрга иштта олу ахь, и религи государство цхьанна а ца юьйцу, и государство йита а йити, шайн бусалба дин дуьйцу, шайн ламаз, марха а дуьйцу, Ӏад хӀунда ца Ӏаш ву, хӀунда до аша, цхьанна хӀунда детта аша иза вообще дан а доцуш долу хӀума? Вот в этом и модель вопрос. Там они, ихняя идеология, они связывают религию с государством. Но тут кхузахь, кху чохь йолу идеология, царна религия отделена от государства. Цундела они, почему они об этом говорят, я знаю, церан иштта идеологию, там, религия, государство, там, цхьана ю бохуш. Но кху чохь ма яц иштта идеология, цундела боху ас. Ну, если ты, как ты тогда хочешь вот этих людей, которых дурят наш народ, наше общество, которым говорят, что религия должна быть во главе государства, бохуш, как ты хочешь этих людей как-то, чтобы их не дурили, дальше что-то сделать? ХӀинца ахь в своём разговоре хьахийра как раз. Сармак, свободнее. Чекхдо, мегар ду тӀаккха ваьлча. Ахь боху хӀун ду аьлча, хӀинца утрировать дича ас, ахь боху хӀун ду? Хьуна коьрте жӀов ю, масала, и жӀов тидам ма бе, не обращай внимания на это, молоток, ты свою работу просто делай, боху ду ахь дуьйцург. И наха, ИбрахӀимас ма-баххара, шайн религи а йоьцуш, шайн религехь долу хӀуманаш а дуьйцуш, шайна юкъахь Ӏад Ӏеш балахь, пачхьалкх юкъа а ца гӀерташ, государство устройство юкъа а ца гӀерташ, цара уьш Ӏад Ӏеш бан оха уьш буьйцур ма бацара. Дерг галдаьлларг хӀун ду, уьш Ӏад ца Ӏар. Цара вот эти палки ставят вот тебе в колесо, и твоя, это, телега не идёт, хьо цхьана метта лаьтташ ву и нахара хьуна дуьхьал еш новкъарло йолу дела. ИбрахӀимас ма и цаьрга ала деза дуьххьара хенахь, хей, государство, религия отделена друг от друга. Государство — это одно, религия — совсем другое направление. И разделить де вай, аш шайнаг дийца, и государство, политика лелош берг нахаг шайнаг леладайта, царна новкъарло ма е аьлла, царна кхайкхам бина а цкъа а. Да, кхета со, дера ас со массанхьа а сан, кхин хӀокху чохь олург ас, иштта дӀа олам, ну, со хӀун ала гӀерташ ву аьлча, ИбрахӀимо шен дешан юккъехь элира-кх Джовхар вуьйцучу хенахь, цунна понимание халифата, государства иштта кхара ма-аллара яцара, он понимал это по-другому, не как империя, а именно иштта дружба между исламскими государствами, там, бусулба нах, туда-сюда. Вот именно я хочу подчеркнуть, что 95 даже процентов нохчий буй, бусулба дин лелош болу. Вот именно иштта понятие йолуш бу. Цхьа а суна гина вац цхьа империалист, нохчий именно доцу, радикальный доцу, поехавшийнаш буй, царна юкъахь хуьлу, да, я признаю. Но обычно цхьа дин лелош волу нохчи вуй, там, в его понимании шариат, бусулба дин, короче, это именно вот цхьа диктатура хуьлу, ца хуьлу цунна дагахь. То есть, если ты оставишь этих людей в покое, шайн дин лело, они, наоборот, даже не связывают, для них иштта шариат и государство, вообще это просто цхьа нийсо йолуш, нах шайн бусулба дин лелош, ничего там больше цхьа иштта, чунна ма-моттара доцу, цхьа коьрташ йолуш, цхьа радикальный нах санна, иштта ойла ца йо цара. По крайней мере, я таких не встречал. Я разговаривал с теми, да, радикальный доцу, салафизм эццахь берш, уьш, но обычно нохчий иштта ма бац. Сермик, хьо в курсе вац цундела. Ты, видимо, не смотришь вот на сайты, хӀу ю иза, Нийсо, Вайн Си, потом хӀу ю иза, телеграм-каналаш, потом. Вот именно, вуьйцу, и каналаш, и 5%, которые я выделил, и Нийсо, там, Адат, Мадат, это всё, это и есть пять. Просто они активные там в интернете, видишь, активные бац. Обычно был, нохчий, им до этого дела нет, поэтому их не видно. И салафи, чувак, любой, и про ислам ты что-то пишешь в интернете, тебе показывают только салафитские. Ещё почему нигде не показывают, например, суфистов, шиитов, там, ашаритов? Везде только этот салафизм. Кхеташ? Сермак, откуда у нас тогда берутся абдуллаки, которые голову отрезают во Франции? Откуда у нас террористические группы здесь ловят, домой куда-то отправляют? Откуда у нас 3000 чеченцев в Сирии, в Ираке там взялись? Откуда у нас в ИГИЛе двое из, по-моему, 13 или 11 руководства? Два-три там чеченца, откуда появились они. То есть мы что, значит, вообще не такие, но кто-то вот нас пачкает как-то, или кто-то от нашего имени вот это всё делает. Не, я понимаю, вот именно поэтому я подчеркиваю, что церий активизм, они слишком активны. И не только вай нохчашна юкъахь, именно это салафитское направление в любой национальности юкъахь, это как будто именно цхьа шайтӀано царна гӀо до моьтту суна, именно только они в интернете, по миру, везде иштта цхьа активно шайн идеология, да, продвигать еш. Но это, опять же, не означает, что цхьа 90% бисина болу нохчий на этом идеологии бу. Со ца теша цунах, потому что суна дукха нах гина иштта империалистический, иштта идеологический, эца агӀор цхьа настроенный. По крайней мере, в моём окружении я таких людей не встречал. Вроде бы все это бусулба а ду, бусулба дин лелош бу. Цундела боху ас, дац. Цу тӀехь нийса ву хьо, вай дукхах болу, вай нах, они, даже вот эти, которые салафисташ бу бохуш берш, салафисташ, малафисташ, они тоже своими ногами, мы здесь часто об этом говорили, проголосовали за демократию. То есть они не поехали ни в шариатский Афганистан, ни в Мавританию, ни в Судан, ни в ряд других таких, даже в Турцию, демократическая, но там преобладающее население мусульман. Даже туда не поехали, а даже оттуда сюда приезжают, в демократические страны. То есть это говорит о том, что наш народ, он стремится к свободе, к независимости, к демократии, к праву, а не к тому, чтобы там их угнетали, короче, и так далее. Но просто вот эта вот пропаганда, которую гонят из всех утюгов, фенов, чайников, со всех дыр, короче, она делает своё дело. И вот эти высказывания, вот эти писюльки, которые в интернетах пишут, они нам ничего хорошего, нашему имиджу, имиджам, ничего хорошего нам не делают, понимаешь? Так, вот это вот всё, то, что на вот этом в чеченском обществе происходит, его надо же как-то разъяснять, как-то обществу правильно доносить, тоже разъяснять, что такое политислам, кто вот эти люди, которые его пропагандируют, что это вообще пустышка, что это несуществующее что-то, да? Ну вот, и разъяснительный болх ма беза. И потом у нас вот в чеченском обществе нету ни одного политического движения, которое стоит на позициях государственности и демократии. То есть все вот эти те или иные политические движения, которые под ичкерийскими флагами, там, вот это, под лозунгом независимость, там, свобода, туда-сюда, под вот это, такие, они пропагандируют свой вот этот политический ислам везде. Куда бы ты ни посмотрел. Вот посмотри на Низамы, посмотри на вот этот Идигов, который там сидит тоже, собрал муваххидов, всякие группы и пишет про джихады, там какие-то, что Джохар где-то говорил что-то, короче, цунна тӀе а кхуьйсуш иза дац. То есть она цо хӀунда леладо, опять-таки, ца хаьа, плен вахана ву иза, хӀун хилла цига. Иштта ша йолу и деятельность, вот у нас нету ни одного движения, с которым вот этот мир там вёл бы, и вообще, кто бы говорил за чеченский народ, кто бы вёл какие-то переговоры, какие-то мосты выстраивал бы с цивилизованным миром. Так, к сожалению, вай и кху чохь цхьа а хьахор вацара, дуьйцур дацара, опять-таки ж повторяемся. И ша болу и политические исламисташ буй цара, и если бы они не прятались бы за чеченским народом, за Ичкерией, за свободой, независимостью, за нашими жертвами, за нашими высылками, за нашим геноцидом, и ша йолу и почва использовать цара ца яхьара, чтобы свои идеологии устанавливать. Мы бы про них вообще, суна ца хаьа, любой делаца чӀагӀо йо хьуна, вообще и нах бан а боцуш санна бицлур бара кху шинна стан Бангладеш, я болу бангладешец бац, церца вай бала ма ца хиллара, иштта церца а бала хир бацара вай абсолютно. Ну, вай хӀара и хӀума билгал ца даьккхича, тахана са чуьра доьзал, хьан чуьра доьзал, хьан лулахочун доьзал, Шен вег, короче, нохчийн къам шен ден мере дӀадохуьйтуш ма дуй кхера. Цхьа кхайне а ма хуьлийла кхунна, тӀаьхьало а ма хуьлийла кхунна аьлла. ЦӀера дуьйна дӀа 1500 маьждигина обрабатывать беш цхьаъ бу, цхьаъш бу, хӀокху аренца обрабатывать беш цхьаъш бу. Шайга через этот русский рунет сийна цӀе ма ю вайн тӀехь дӀайоьдуш. Приходится это, мы же здесь хазахеташ, мы же тоже можем сказать, машаллах, ма дика а ду, алхьамдулиллах, со бусалба ву, суна шаркъа а деза, со бусалба, исламский государствон дуьхьал вац, всё, со иштта дика кӀант ву, сайн чохь ламаз деш, марха а деш, со Ӏад Ӏа шуна. Шайн луъучохь насиловать де хӀара къам, цхьа, короче, хӀума шайн луъург леладе кхунна аьлча, ну, и ца дало, массаьрга а ца дало иза. Кто-то гораздо на это, но не всем, некоторые не могут так на это глаза закрывать. Иштта хӀума ду. Кхета со дон, бас, кхин хьийзор дац аш вопрос, сайн кхетарг эр дара ас кхидӀа, вуй иза, кхидӀа шайн дистар ду шу паргӀат. И пропаганда, цунна со реза ву, и пропаганда именно эц салафистский направление, церан чӀогӀа ю дон, пропаганда чӀогӀа ю. Ну, мел и пропаганда чӀогӀа йолчу, сан убеждение муха ю, там, низам, например, цӀахь дӀахӀоьттича, если цхьа сий тӀе а кхийча, нахана цхьа сий тӀе а кхийча, иштта силой заставлять ца бичи, цхьаъ нормальный нохчий диктаторский режим, иштта шен цхьа свободолюбивый нохчи вуй, цхьа шен цхьа маршо езаш волу, цо тӀелоцур яц аьлла хета суна. Я убеждён, цхьа нохчашна в головах долу шариат, это не там арабский шариат, который там Ӏарбоша, цхьа империи, короче, цхьа халифат, цхьа вазан долу хӀуманаш. Нохчи это вообще цхьа, нохчи цхьа мелла цхьа романтической стороны на это смотрят, да, шайн цхьа тюремный романтик, нах муха иштта романтик яц, иштта бусулба нах барт туда-сюда, Дела везар, и ду вайн нохчаш дерг. ШолгӀа кхидӀа дерг, именно и нах бу иштта простой шайн цхьа дин лелош, Дела а везаш, шайн дин тӀехь бахкаш болу нах. Царна иштта грубо иштта антипропагандичи, хӀинца именно хӀокху чохь а, дехьа чохь а, дуьйцучу хенахь а, короче, иштта именно цхьа направление дӀадоло, именно, например, эцу радикалшна дуьхьал отвечать деш, ну, достаётся всем, как говорится, да, цхьана ахь олуш хьана достаётся всем. И массеран иштта, короче, и контрреакция хуьлу уже цхьа негативно. Все тогда на вас смотрят с негативной стороны, да? Термик. Насчёт вот нас, да, вот мы как партия, у нас, мы тут специально подчёркиваем, что у нас есть конституция, закон. То есть в нашем государстве существует закон, у нас есть 43-я статья, которая соответствует международному праву, соответствует логике, здравому смыслу, всем, я не знаю, культурам вот этого мира, в которой чётко прописано, что каждый гражданин Чеченской Республики имеет право исповедовать любую религию, какую он хочет, или не исповедовать никакой. Всё, поэтому люди, которые говорят от имени партии, от имени государства, не имеют права никому запрещать или кого-то в ихней религии. Единственное, цигахь цхьа хӀума ду, если твоя религия говорит мне голову отрубить, то тут уж извини. Это, короче, не вариант уже. Тут мы не договоримся. Потому что суна почему-то сайнаг баккхийта ца лаьа. И муха боккхуьйтуш бу, хӀунда боккхуьйтуш бу ас? А, короче, хьан цхьа вероубеждение, ну, элла, элла. Или доцучун оцуниг баккха, или вукхун, то есть наоборот, вовшах и коьртош ма даха баха. Это запрещается. Да. Да. Последнее, цхьа ма, и ты что, просто чу ладугӀуш. Сабр делас. ХӀинца и шолгӀа утверждение хӀун яра, инаг и первый яг. Так, и шолгӀа хӀинца эллаг, хӀун дара тӀаьххьара? Шариат романтичный, мы на это. Да, да, да. И, да, да, и романтичный шариат, иза действительно нохчийн къоман дара иза. Пока мы не поженились или не познакомились с истинной ахлю-сунной, и пока вот это не началось всё, так, тахана, Абдуллак, это не романтический никакой, даже ни капли, потому что вай къоман юкъахь санна вообще къам, который далёк культурно, ментально от этого, и он вдруг в Европе, если другие къаьмнаш в Европе находятся вообще в другом статусе, в статусе там каких-то, по рабочим визам или как-то, а чеченцы находятся в Европе именно по в качестве политических иммигрантов, то есть беженцев, которых спасли от преследования, да? Это уже большая разница с другими. И тут в такой культуре, чтобы человек пошёл, голову оторвал, другой пошёл, ножом там зарезал кого-то. Да, ещё тут такие нет-нет варианты есть, но хӀинца шадолу, это далеко не романтично. И романтикех вай как бы Ӏеха а делла, хӀокху хьолехь тӀе ма кхаьчна вайна шадерг. А сегодня уже, извините, вот это невозможно, чтобы оставить вот это всё на самотёк. Ибрахим, кхин цхьа Ровно цхьа минут лой шуна, со эр вар дац, ровно цхьа минут лой последний. Как раз суна лаьцна лууш вара со. Вайна как раз романтик 90-х гира, и ша волу вай дийна адам, ша йолу вай мел хилла йолу разрушение юй, этот романтический ислам, да, он сделал то, что мы вышли из-под состава России, то есть из состава России, перестали быть провинцией России и стали провинцией арабов. То есть крест поставили на всех тех, кто воевал, сражался, умирал за эту страну, за независимое национальное государство. Да, да, кхета со, да. Это, так что романтично, я не думаю. Может, Да, да, я понял. Просто хӀинца там добавить дийр дара ас, именно хӀинца со аренца Ӏаш воху, шадерш аренца Ӏаш бу аьлла хета суна. Просто единственная проблема, со просто нохчий буй, бусулба нохчий хӀокху чохь по-любому хир ма бай цаьрга. Именно со, хӀинца именно и радикалиш буй вай буьйцуш болу, царна как раз иштта именно царна цхьа дуьхьал болу бусулба нах буй, именно цхьа антирадикалаш. Цхьа вай нохчий буй обычно болу. Иштта царна юккъера ву со. Единственная проблема ю, нохчий чохь цхьа хӀума дийца кхоьруш Ӏа вай дац, цхьа хӀума аьлча реально проблема хир ю хьуна. А къарахь именно и салафитский направление хьаэцна болу бусулба нахана юкъахь, это салафиташна дуьхьал хӀума ца олуш, вай нохчий буй, молчать деш, кхават деш, как будто цара хӀинца хьо кафир вуй, и вуй, мушрик, пушрик аьлчи, как будто хьо баккъалла хуьлуш волуш санна, са иштта цхьа призыв яр вай нохчашка буй, именно эцу идеологи тӀехь боцучара, хӀара бусулба нах вай иштта хӀораммо чохь нохчий цхьа вай традици, Ӏадат, гӀиллакх юкъахь ду-кх хӀораммо шениг сацо веш. Иштта вай открыто, иштта именно эцу салафитский направление тӀехь болчарна, именно с идеологической стороны царна дуьхьал вай реза дацаре дӀа а гойтуш, царна антиидеологический болх беш дуй, эцу дин тӀехь дуй, хьаверзал тоху, иштта хӀокхахь суна Европехь просто нах гина, отдельно, когда ты с ним разговариваешь, он нормальный, у него убеждения там, ну, Хаджи Мюрт, всё, он нормально воспринимает, то есть у него никаких проблем нет. Ну, как только эти братья, ихва, собираются, среди них он вообще там превращается в другого человека, как будто боится там. Царна хьалха, ага, иш нормально. Царна хьалха он начинает, да, и ширк ду иза, кафир ву иза, до. Кхетий шу, это какой-то страх, цхьа боязнь ю вайн, мушрик дин, кафир ву эр ду аьлла. Кхетий? ХӀинца оха деш дерг дуй, хӀинца оха арабаьккхина некъ, оха информационно беш болу болх, тхайна хуу чӀагӀо беш бу. То есть критик кху чохь хуьлучарна, и критик цхьа нормально, короче, по назначению яла, иза тӀе а лоцу шадерг. Но мы почему-то не видим каких-то других ещё движений. ЦӀа юьйцуш яц, какие-то другие методы. Если бы они были бы ещё другие какие-то методы, да, то мы могли бы как-то, я не знаю, и у друг друга именно, как-то их нет ещё, цундела ма бац, да, вот да, поэтому я призываю. Друг у друга могли бы опытом учиться там или как-то. Ну, дело в том, что и хила, ма ца хилла кхузахь, да, хӀинца оха дуьйцуш долу хӀума, это никто здесь, все полностью заняли позицию сидеть тихо и дышать ровно. Так, хӀара цхьа вай къам шен де мере дӀагӀур ду, хӀокхуза вай дуьне мел ду, бехдер ду вай, я вай цхьа маршонна сагатдеш кхузахь стага а вац, нах усыплять беш лелаш. Цхьа нах бу лет 10-15 Кавказ-центр Ӏийна нах усыплять беш. ХӀинца хӀара хир дуй, важа хир дуй бохуш дац. Цхьана русские сами себя взрывают, ФСБ бохуш. И хӀумаш дуьйцуш, юха кхечу хьана Западе. Ладно, ладно, вистхила. Да, реза хуьлда, муьждиг хуьлда шу. Мегар ду тӀаккха. Да, ме вистхила. Сармик, ах со дин къамелан полный чӀогӀа поддерживать до ас, конце динарг до ас поддерживать цо. Нийса боху аьлла хета суна. примерно ала йиш ялахь чохь шена хетарг. ТӀаккха аша беш болу болх а цхьа некъ хьалаьцна бохкуш ду шу. ХӀинца со стороны хьаьжча цӀахь верг хир ву, аренца деш, дукхара деш, аренца ду шу. Примерно тахана йолу ситуацица, именно хӀокху ситуацица цхьа процесс ю аша йолош ерг. А чуть 5 лет, 10 лет технологии кхин сильнейший хир йолуш юй, что развитие будет страшно сильным. Вот это учитывать, это раз. Во-вторых, демократия юьйцу аша до, цхьа корта баккхар юьйцу аша. И демократические страны, уггар, например, Европа одно дело, Америка, чу лелхаш, школашкахь нах бойуш, шайн чохь бойуш, массанхьа бойуш, целый городаш, Новый Орлеан, бандитский городаш, къаьхьа де долу, наркота йолу, боьхалла йолуш йолу, и демократический странаш хеташ те шуна? И это два. И во-третьих, своё мнение дара ас насчёт того, что вообще моё мнение, что чеченское общество, как раньше, когда мы феодализм уничтожали, военно-политический союз еш, тайпаш дуй, тукхумаш дуй, контроль вот такой хила еза аьлла хетара суна. Цул сов чӀогӀа демократия яц. Цхьа простой пример эр дара, охьабогӀу некъ бац, шина тайпана юкъахь болу примерно. Иштта тайпаш вовшах а тухуш, ярташ вовшах а тухуш, хӀума дан деза, уьш разбросанно дита а ца дуьтуш. И некъ у кого под контролем, тот эцу некъаца царна зулам хилийла, кхидерг хилийла, таг вер, харцонца дерг бохург ду шуна, вуьшта ма дуьнен тӀехь таг вен везаш меттигаш ма бай, это вай дуьйцуш дац аша. Реально, тоьхна корта баккха безаш меттигаш ма бу. Это сказка, если это вы не воспринимаете. Иштта ца хилахь, демократический бохуш долу вай хӀума юкъа, вайна юкъахь дӀагӀур дац шуна. ХӀора-м Кавказе, не просто Чечня. Тут с другими племенами гонахь болуш болу кхин къаьмнашций, кхечаьрций, кхечаьрций вайна тӀера дӀа а доладелла, дӀа а нислуш, додахь, иштта даха дезаш ма, отдельно вай цхьа точка шаьш Ӏалур ду аьлла хеташ ду шу, какое-то демократическое чеченское государство. Из Конституции статья юьйцу хьалха хилла йолу цхьа, который давно мы прошли этот этап. Примерно сайн хетарг бац, шайн хетарг алийша цунах. Ас ала мегар ду, цо цхьа кхо хӀума дийци кхо, и с конца эр дара ас. И ахь юьйцуш йолу устройство юй цхьа тукхум, военно-политический союз. Иза прошедший этап яц, Конституции 91 году кхоьллина, иза прошедший этап ю. Цигахь цхьа жимма несостыковка яра. Ну, иза хӀума а дац, и просто кхузахь хӀун ду хаьа коьртаниг, ахь дуьйцуш долу тукхумовский система юй, ты можешь, имеешь право её популяризировать, как-то собирать вот этих соратникаш, единомышленникаш и проталкивать это, как-то собирать подписи, собирать людей. Демократическое государство даёт тебе это право. То есть, когда у нас общество, нохчий общество, оно является в государстве единственным этим источником всей власти, тогда ты свою версию говоришь, я свою версию, пятый, десятый свою, и этот народ выберет себе подходящее. Вот иза ма ю и демократия. И ахь юьйцуш йолу тукхум система, или ахь юьйцуш йолу любой система, то есть и демократия, но ма гуш ю иза. Монархия елла иза, хӀу елла, короче. Даже шариат а ма гуш ю. Потом только уже надо объяснить, что кхин цул тӀаьхьа выбор хир яц хьуна. Иштта хӀума ду и, как бы, и возможность ялар ду и демократия. А если ты говоришь о вот этом, и шун мичара делла, туда-сюда, то у нас чёткий есть опыт с 91 по 4 год, пока русские не вторглись. Мы жили в нормальном государстве, которое начало вот-вот процветать. Несмотря на все вот эти провокации всякие, которые там пытались устроить нам, но у нас есть опыт. И ничего, цхьа, короче, гала а ца бевллар нах, я Ӏовдал ца бевллар. Хаза нохчий хила ма безара, шайн гӀиллакхаца, гӀуллакхаца, маттаца, массо а агӀор. Когаш тӀе хӀитта буьйлабалар, хаза некъаш тодан долийнера. ТӀаккха иштта массо а агӀор, короче, ялта доступный дара, аьттонаш, таронаш хьабуьйлабалар некъаш, цхьа дукха хӀума дара цигахь. Потом ты затронул Америке. Короче, Америкехь иштта расстреливать бо Абдуллахс, короче, динарг бусалба динехь, и кхин доккха хӀума а дац, туда-сюда, цигахь и нийса примерш яц цунна Ӏелуш. Иза иштта пример ца яц. Доккха хӀума дац ца бахьана. Ас просто, ас боху, противостоять тому, этому, я смотри, смотри, ахь хьайн цӀахь хуьлу иштта хӀума, цхьа расстрел ши, короче, или кто-то заскочил, например, вот до Второй чеченской войны, русско-чеченской войны, после Первой русско-чеченской, у нас было несколько расстрелов, чу а лелхаш, нах расстреливать деш. Юха потом хьалаэцара и площади расстрелять вира шиъ. Иза дика ца дира, расстрелять вина шиъ. Это долу дуьненна дӀа а гойтуш, иштта йина йолу расстрел, иза вайна аукнуш ца дина цо, по шариату бохуш. Ну, вот эти люди, они заскакивали, нахана чу а лелхаш, расстрелаш еш, такие моменты были. Это в государстве криминал, он бывает в любом. Но когда тебе человек едет и показательно, человек, который в другом государстве его приняли, дали ему убежище, шайн маьнги тӀе хьала а ваьккхина, шайна юург юуш, шайна малург молуш, полностью вахаина волу стага, он на вот этих религиозных убеждениях делает вот это преступление посреди бела дня показательное, демонстративное. А сотни и даже тысячи людей пишут комментарии: «Нийса дира, бакъ дира, о, его специально убили, он ничего не сделал». Бохуш цхьаъш бу язуш, вуьш, даже если бы он сделал, он правильно сделал, за пророка убил, хӀунда аьлла, а ахь хӀинца, хьо, хьан аз цхьанна хеза дац, хьайниг дац, дукха а нехан а хеза дац аьзнаш, которые бы вот это вот его действие осудили бы. ХӀан-хӀа, и нийса ца ди, иза преступление ю цу кӀантина. А иза вон показатель ю вай къоман. Это догӀу нехан, цхьана насильникаш, убийцаш, криминалисташ, это понятно, да, плохо, что в других местах происходит. Это вот, знаешь, как, когда Хамас напал на Израиль, и изнасиловал женщин, там, увёл стариков, детей подряд, там, убивали на улицах. Тут промолчать, а потом, когда Израиль начал гасить Хамас, короче, там говорит: «Ой, мусульман бой, мусульман бой», да? Ну, это же нийса дац. То есть тут есть факт вот такой и есть факт вот такой. И тем более противопоставлять вот это. Но цхьана Франция, короче, да, ван, вай соотечественник, вайна тӀекхоссийтина долу хӀума. И там в Америке у себя дома криминал у них происходит. Это разные понятия вообще. Ибрахим, свободен, свободен, Саваш, ты цхьа ду хьуна, смотрите, вот ты привёл пример Америки, там в школах были вот такие случаи у них. Иза, хьажал, это ничем не связано с демократией, связано он, да, это не демократия его заставила это сделать. Это он, это его мотивация, какие-то личностные проблемы, там, психологи, там, психиатрические, вообще преступления ю цуьнан. От этого демократическое устройство Америки не изменится, и государство не перестанет существовать. Это криминал. А криминал всегда был государство и будет. Кхетий? ШолгӀа дерг хӀун ду? А вот то, что если провести сравнительный анализ, то, что происходило в Америке в этих школах, и то, что произошло во Франции, например, то, что отрезали французскому учителю голову, это не криминал. Это человек сделал, мотивируясь в идеологическом плане. Видите? А вот идеологическая опасность может изменить государство, может изменить систему государства. Цундела не нужно путать Божий дар с яичницей. КӀанти, ас путать деш дац, я сравнивать деш дац. Ты классифицируешь две разные проблемы, ты взял их, соединил, которые невозможно соединить. Есть криминал, есть идеологическое преступление. Ой, есть целые секты. На каком основе, какая религия у этой Америки? Там до того много сект, которые людей убивают, превращают в зомби. Это раз. Со бо ахь бохучун чӀогӀа кхеташ ву хьуна, нийса бо ахь, ша тӀе а лаьцна, ша кхобуш волу меттехь динарг дуй, нийса дацара, это понятно. Со мо чохь цкъа а хьаладийгӀина а вац, просто шуьга интерес хетта, чӀогӀа ас хаза къамел до дера, чохь цхьа жима сайн мнение ала йиш хиларехь, хьо чохь ярийна хеза хир ву со до вукху антитеррор чохь, вуьшта со цкъа а лохуш ладийгӀина а вац. Действительно, боль ю сан, сайн чеченский народ. Но я считаю, аса-м сайн вай цӀахь а, со вевзачарна вевза а вевзар ву, по ходу, аз сий вевзар ву. Дуккха а болх бина сайн тайпана юкъахь кхечанхьа, кхечанхьа. Суна хетарг хӀинца тӀекхуьуш долу бераш дуй, цаьрца и бу болх бан безаш, которые сейчас уже подросли, это уже не то, вообще толку нету никакого. А насчёт того, что ас ИбрахӀимехь эр ду ас и ду, вай 90-й год, конечно, мы процветали. Если б не было этой войны, вай санна хаза хьадогӀуш положение яцара, но это сейчас не возвратить. Дукха-м дина вай цул тӀаьхьа, много чего натворили. ТӀаккха туркаш хьахийра, и туркаш суна а гина бу хьуна, ИбрахӀим. Микрорайонехь фронтехь гина бу хьуна суна ахь буьйцуш берш. Цхьа туркаш бара элира кху, хӀокху гӀали чохь, фронтехь бара хьуна, последний ардоле. ТӀаккха хийла положениеш ю, болх, шу балхан новкъарло ян гӀерташ вац со, шу абсолютно галдаккха гӀерташ вац со. Просто чӀогӀа ладоьгӀуш чохь а тӀаьхьа Аслан вистхила дера, вистхуьлуш ву со. Ас бийр болу болх муха бу аьлча, суна муха бан беза ца хаьа, и в голове много чего есть. И мне садика почти что возможности алахь. С детьми надо работать. Ас и сайн тайпана юкъахь бийр бу, беш бу. Дика гӀо гойтуш, тезетахь хӀун лело деза. Диканехь гӀо тӀедеача стагана муха гӀо дан деза. Это изначально эццара дуьйна поколение кхиайна, и ещё со стороны хьайогӀуш йолу технологии хьаьжча, эцуьнца цхьаьна на уровне болх ца бахь, хӀинца хилла йолу происшествие ший, хӀара партиш ший, хӀара чаташ ший, хӀо чохь мел долу къамелий, дехьарчаташ, сехьарчаташ, хӀо чу ваьлча, как будто строят государство, цхьа вахьа шийна гӀуррунехь. И самое главное, что мне, хӀун ду аьлча, нохчий санна вовшийн бекъабелла хӀо дуьнен тӀехь къам да дац вообще, получается. Кигича цхьа жима стагана чу валахьама, и если бы он осознавал всё, корта оьккхур бара аьлла хета суна от этого всего, суна до того, но дукха нохчий оьццул бекъабелла. Вот до того дукха бекъабелла дац, на основе религии бекъабелла ба. Ас Асланца бохуш, Дела дахь суна ца хета, окружениехь ца хета. Наверное, аренца инзаре хир хир ю, и салафизм ю, и цхьа движение. А просто жить свой, работать. Хьайн дин, хьайн ламаз, марха, хьайн так и так дан вай вара дайша лелийна ду аьлла хета суна, лелийна ду аьлла хаьа суна, сан пхьоалгӀа да хӀинца а ду, чурт дӀавелла, хьажа цӀа а ван, аш веана волу. Чоьпа хьажа, например, ма вара эр ду ас. Иштта хӀумаш ду, но щас надо, ас до лаха берийн тӀера дуьйна болх ца бахь, гӀуллакх хир долуш дац шуна, вежарий. До дӀадахана, Закаев вар, Макаев вар, это в жизни больше здесь не будет. Хьуна оьшуш бац и тайпа, и направление. Всё, дукха гина и тайпа дац. Хьо чохь долчу хенахь дӀасабаханарш муха бахара гира тхуна, хӀара картина. А тесна, охьа а тесна, ша долу хӀара муха гехь дитина дац, хӀара картина а дитина. Тхуна цхьа а конституци ца оьшу, тхуна цхьа а движени ца оьшу примерно. Бехк ма билла, тхуна хӀокху чохь хаза гӀарт аьлла, нохчийн къам деза, который будет действительно процветать, аша ма боху. Но на основе демократии, той, которая западной, и санна суна-м ца еза и демократия. Шер, а дешо дала ваша. Ты вообще знаешь, что такое демократия и что это всего лишь способ, инструмент выбора власти, который каждые 3-5 лет использует народ? Например, президент хӀорш, мэр, ну, мэр вац, мэр города хуже, а там каждые 3-5 лет. И дуй, он пользуется, то есть, этим инструментом демократии каждые 3-5 лет. Выбрал президента, выбрал мэра, и всё. То есть демократия, способ выбора. Евро, российский демократия мегаш ю хьуна аьлла хаттахь цо, чу эр хӀун боху? Хьуна российский демократия ма мега? Чер, хьажал, демократия, хорошо, ты можешь её как-то усовершенствовать, да, устроить как иначе. В отличие от ахле-суннизма, у них есть, да, хӀума да, ты не можешь его усовершенствовать, Я рационалист, собар де, цо ахсрисаниш нийса. Ну, это моё мнение, то есть. Ца бах, ца бах, вообще ца бах. Собар де, собар де, давайте разбираться. Не в ту степь кега вай, перепалка ца еш кхунах. Цигахь вуй Россия, яци, и хӀумаш ма дийца, отношения к не имеет к этому делу. ХӀара и демократия, тхох уже, я не знаю, шо с лишним ду-кх тхох аьлла, что это способ выбора, контроля и, скажем так, снятия власти. То есть Ӏедал, къоман контролировать деш механизм ю и бохуш, иштта и хӀума. Система сдержек и противовес. Да, да, и иза уже вай цхьа деталеш юкъе баьлча хир ю, короче. Цхьа хӀума просто хӀуман жимма ас просто комментарий йир ю. Даккхий къаьмнашший, кегий къаьмнашший, там есть большая разница. Америка — это разные, на разном уровне развития долуш. Иммигранташ ваха цхьана метте хьагулбина, там эксцессы и воккхал йоккха пачхьалкхе обязательно цхьа эксцессаш ца хуьлуш хир дац. А вай жима къам ду, у нас нам легче будет всё-таки с этим делом справляться. Цундела вай сравнивать беш, нас надо сравнивать с такими же кегий къаьмнаш дуй, там, исландеций, не знаю, андорреций, норвегеций, иштта цхьа кегий къаьмнашца сравнивать дан можно нас, сингапуреций, тӀаккха яц. А американцев мы никак не можем сравнивать, потому что в Америку каждый год завозят там огромное количество айш берш, цӀе берш, там, латиномаш, кого только не завозят, выросшие ментально уже в других культурах, каких-то государствах с теократическими системами, шайн цхьа менталитет царна хьа ма боху уьш. Там такие эксцессы просто такие, ну, неизбежны. Цундела вай сравнивать дан йиш яц. Что касается хӀинца тхо кху чу, кху юкъе, как бы, вызов санна юкъе диллина дукхачеран, что кроме демократии никакой другой системы не существует. То есть есть демократия, миска сагана цхьа выбор луш. То есть у миска сага есть возможность къам юкъера влиять на власть и как-то её контролировать и менять. А какой-то другой системы, то велликъ, что её нету. То есть всё остальное — это бандитизм. Бандитизм, этот бандитизм может называться, например, наследственной монархией. То есть бандит, захватив власть, потом шен кӀантана дӀалур ю цо, потом следующий цу кӀанта дӀалур ю цо, или там лет через 100 люди уже будут там. Ну да, был такой там, не знаю, Владимир Отравитель, великий царь, цунна тӀаьхьало ю хӀара иштта править деш болуш. Дуьйцу, дуьйцу, дӀадуьйцу, но в конечном итоге там другого системы нету. Альтернатив яц, это мы утверждаем. Сейчас ты нам расскажешь какую-то другую систему, где не бандиты, потому что либо демократия, либо бандиты. Кхин цхьа а цигахь третьей категории карийна яц-кх тхуна хӀинца, насколько мы тут говорили, всё идёт всё равно этому черчиллевскому: демократия — это плохая система, но другой пока не придумано, народ не придумал другую систему. А так, нохчаш, вот, муха, Ӏедал муха контролировать дан деза церан вопрос тебе, или вообще дан ца деза цара, или царна сигалара хьагучудер ду, или вот как это будет тогда, по-твоему? Чисто нейтрально, цхьа а хӀума хьаха ца веш, цхьа а хӀума ца, политик ца юьйцуш, иштта цхьа чисто и правила шу, какой-то правила шу. Ты можешь нам какие-то правила предложить, которые мы могли бы имплементировать в наше государство? 91 массери маршалла ду Ответ лур дара ас. И в том-то и дело, и дара ас сайн боху, сайн мнение, вай хилла йолу военно-политический, экономический союз шу вай тайпанаш юкъахь хилла йолу. Возврат к этому. Контролировать внутри коллективный хьалха санна хаза вовший дуй, го хилча тӀе а хуьттуш, муха дара вай? Хьалха муха дара вай цхьана кертахь виъ ваша а тарлуш, шайн зударшций, хӀинца ма ца Ӏалой вай, вайна, если я-то понимаю, демократия хӀун ю, кхууш ву хьуна со, чохь кхечанхьа демократия хӀун ю, хьанца а вай. Демократия тоже это, да, конечно, и миска стаг, и юкъа ас юьйцург только чеченский вариант. Вайна и подходить до тӀелоцур ма яц и иштта демократия. Хьайийца чеченский вариант, йийца хьуна боху. Ой, юьйцуш ма ву со, если и юкъа, и кхин дехий доцу доцуш, военно-политические, экономические союзы между тайповые, которые будут контролировать Каждый район отвечать за свой район, эца районехь хилла долу, я юрт хилийла, юртахь, например, цхьа зулам динехь, и зуламхо хьавалийна, цуьнгара хила езаш спрос йолуш, кхин йолуш, и ю-кх. Вай хьалха Ваша, устаревший методе мы не выживем в 21 веке, иштта метод царна. Тахана бехк государстве. Ну, мы не сможем, вай ма чӀогӀа, суна ма чӀогӀа вайна лечи, чего, да, ну, не получится у нас. Тхо и ца лууш ма да. Я тоже хочу именно чеченский версии демократии. Есть он? Из-за, я думаю, 92-го года как раз вай Ӏадаташ, вай там международ, там всё считать дин закон, ну, Да. То есть приемлем для всех нас, по идее. Ясно. Дела, ас юха тӀаккха олшуна чохь новкъа дайта ца бац, со абсолютно шуна зе система, шен соьга диъчи хийцалур яц шуна юха дега, хийца дагахь вац, со просто вступил чуть-чуть в полемику, шуна наоборот пайдехь хир ду аьлла хета суна, кхин цхьа даккхий умный хӀумаш ас ца аьллехь, может, уже жим воккха хила хир ву со, а так, шиъ высшее образование йолуш, на мех зачёта, мех экзаменах чекхваьлла ву шуна со вай цӀахь. Уггар Ичкери, только тӀом дӀа а баьлла, ша веги гранатомёт гийиллинчу хенахь, филологический факультете поступить дина, цул тӀаьхьа пединститут гуманитарный яьккхина. Аса деша а деш ву, с Богом, цхьа баш Ӏовдал вац со. А? Чер, Дела реза хуьлда, чӀогӀа нийса боху, массо а саго оха чо, чеченский, чтобы у нас был такой же, вот, в менталитет, так, хьаьжжина езаш ву кху чохь мел верг. Цхьа а западный, цхьа нохчи ца вевза кху чохь. И ду-кх, и далахь, иштта ду хьуна, цхьа а вац хьуна западной демократии, вседозволенности, кхузахь дукха ду, чӀогӀа реза доцуш. Вседозволенность цхьанна лартӀахь волчу нохчичунна ийшар йолуш хӀума яц иза. Вседозволенность это беспредел. А кхузахь дукха ду, цхьацца ца ийшаш хӀуманаш ду, вайн нохчаша ловр доцуш хӀуманаш ду. Каждый здесь хочет иметь свою именно соответствующую демократию его, нашему менталитету. Кхин хӀума дац хьуна кхузахь дийцаш дерг. Просто демократии, они разные, не надо их путать, и все их цхьана цхьа палкиг бинера аьлла. Нельзя всё смешивать и в унитаз спускать. Корсар, Корсар, националист, вай цхьа жима дӀадоьлхуш ду, ваьза доьлхуш ду вай. ХӀара, в принципе, хӀокху ЧР-о дуьйцург нормально хӀума ду шуна, сразу дӀаолу, хӀинца вай цхьа къам ду, вай любой хӀума ваьш долу хьал обсуждать дан йиш йолуш, цундела, как бы, кхоьллина ма ю хӀара группа. Но кхуза цхьа жима непонятки дӀадоьдуш ду хӀара, чтобы, как бы, оцера демократи, хӀокхера демократи ца хилийта, и цхьа жима правильно выражаться аша дахьара, разделение ю. Демократия — это чисто механизм, то есть когда народ управляет, народ говорит, выбирает, вот так мы хотим, вот так мы хотим, то есть этот народ, он и есть власть. Кхин цигахь цхьа а хӀума дац. Остальное уже, как американцы себе хотят вот эту власть, какое общество они хотят, это уже второй этап, который им даёт вот эта демократия выбрать. Как австрийцы, как французы, как поляки и так далее. Иштта и хӀума ду, цундела и просто больше другого механизма, как Тесла говорит, его не существует просто. Только есть демократия или же банды. Имеет свою форму демократии. Выборность — это одно, но ши законаш лаьтта йиш йолуш ю-кх хьан демократия елахь. Если у тебя диктатура, ты не сможешь. Если у тебя халифат, ты не сможешь национальные какие-то идеи поддерживать. А в демократии это возможно, боху ас юха. Ас бохуш дерг иза ду. В Польше, например, одна демократия, во Франции другая демократия. И никто никого не упрекает. ГӀертам гӀертара уьш Польшега, иза ма леладе, важа ма леладе. Их послали, и всё, Польша остаётся демократическим государством с уклоном своего менталитета. Вот и всё, кхин хӀума ма ца боху цхьаммо. Вежарий, аш боху, со хӀинца кхетта шун, бехк ма билла, шеко шун. Насчёт ИбрахӀим, ИбрахӀим вуй те, яздинарг, вистхиларг. И народный къастам бан йиш йолуш, цунна за полный 200% за волуш дуьйцуш ма дай, народ должен всё, у народа все полезные ископаемые, всё должно быть у него, выбирать должен он, всё строить должен он, цу тӀехь къамел дан дац, и юкъадогӀуш ду-кх ас аьллачун. Ну, технологии, я понимаю, сейчас услышим, хӀинца вайн хӀара геополитический войнаш дӀа а йолу, хӀара шадерг демерх ца дода нагахь санна дуй, хӀара дуьненан баланс вайн боккхур ма буй вайн на самом деле бег вайн юкъахь доцург дуьнен тӀехь. Если хӀара цкъа дӀа а дирзина, кхидӀа додахь, после этого, после этих военных новых образований и технологический прыжок кхин йоккха трамплин хир йолуш ма яй, и эцу технологишций вай кегий нах халкъ бан царна вообще атта хир ду. Цхьа а демократи юьйцучохь хир дац, цундела вай бехк ма билла со, чекхволу вай сам Ца хезо. Буьйса кхел, массери, буьйса кхел. Маршалла ду массерга, цхьа ши дош эр дара ас, бехк ма билла, аш юкъайолам боху ас. Тесла, айн хала дац, цхьа антитеррор блок дӀаяккха аьлла суна, по ошибке, хӀинчух тера ду цо, айн хала дац, реза хуьлу. И цхьа Курочкинара чулелхаш дӀавайина хир ву. Церах тарвелла. Валлахь, биллахь, вара ца хаьа, суна-м дац, вроде бы сурт а, кхидерг нормально дара сан, дац. Цхьа по ошибке вини-м хаьа суна цо, со блокануть. Со цуьнан мурд ма вай дац, законно дац, цунна вирд доккхуш. Кханлера къематдийнахь дац, со ялсамане вуьгур ву аьлла, теш ву-кх со. Доккху цунна, сил доккхуш ву, мел лалуш цунна. Сил доккхуш, сил доккхуш ву вуьшта, и кнопкаш тӀе теӀа еш, уьш яц, уьш цаьрца, короче, вирд доккхуш ву-кх со цунна, мел дӀалуш. Кховдо еш. Кховдо еш, дӀакховдош хир яц, цундела блок тоьхна хьуна. Делахь Теслас цхьа халахетар динера суна Теслас, бакъдерг дийцича, иштта ладугӀуш вара со ютубе чохь, хӀокху чохь иштта ладугӀу ца кхиъча, ютубе чохь ладугӀу ас иштта цхьаьна Дела вахча цхьа а схьа. Теслас, Оскар ву бахара единственный мурд. Не, Оскар ма вацара, хӀун яра? Лауреат. Лауреат, лауреат. Лауреат. Единственный цхьа мурд ву бохур дац, ас и къобалвина, антитеррор со тӀе а эцна дац, со цуьнан мурд ву, со мурд воцуш сцена елли Теслас. Тесла, нийса ца элира хьуна. Тесла у нас всегда из дитинша, и хӀумаш а дитинша, цхьа отдельно дуьйцу кху чохь. ХӀун дора, черайга дара суна цу технологи хьаьжча. Как раз Запад юьйцуш йолу демократим ша ду, это отдельный способ ю харжамаш. Вайна единственное, вай тӀекхийча дерг хӀун ду кху суртехь, хӀара каждым годом круто меняться деш, технологически чӀогӀа развиваться деш ю хӀара пачхьалкхаш, хӀара Запада, хӀара Америка. Вайна эзар нохчий букъ сеттабеш, букънаш кегъеш, могушалш йохаеш, вайна атта дац цхьа Россия цхьа станок хьаэцна. Эзар стага баттахь йийр йоцург цхьана дийнахь станокко шайга хьаеш, хӀокхеран санна технологи хьаэцна, вай экономи развиваться и атта дац вай. И мел дерг вайна и хир дац вай. ХӀокху наха гӀазоташ мел кхайкхадо хӀокху нахана. ХӀара кхо-виъ кучка ю, хӀара гӀазкхаш арабаьхна болу хӀара некъ буй, агентура юй, оцара чӀогӀа йохаеш ю хӀара мел йолу система. Люди на договорах живут, шайн бизнес, шайн ахчанаш деш, хӀара совсем небо и земля, вай цӀахь, кхузахь небо и земля ю. ГӀазкхаш просто оцу телевизор чу внушать до вайна, что вай, хӀара Запад ю, Запад и Россия небо, земля ма ю. Что такое Россия? Это гниль. Полностью дӀаяьлла пачхьалкх ма ю, гниль, преступный, взяточество, убийство. Кхин хӀумма ма яц цигахь. Цундела вайна и ца, уьш ша беш кочара, всё, идите, до свидания, ала де, вай къам кхета дезаш ду, нохчий къам. Всё, не повиноваться это, всё, вай повиноваться до, Далла доьлху, болх бан доьлху вай. Дала а доьлху вай царна, ахча ма-деллинехь, ма дохкало боху. Продажный ма хила боху, и синош ду, и продажный ма леладе боху. Всё, неповиновение самое. Ца лаьа, шу законаш ца до, цхьа административнаш, хьан ма ял зданеш. Не повиноваться просто. ХӀара нохчий чӀогӀа къам дехар долуш къам ма ду. ХӀара Швейцариял чӀогӀа дехар долуш къам ма ду Нохчийчоь. Ну, цхьа пока и гӀазкхий мел бу, ничего не получится у нас. Цхьа дуьненан царна связь таса не получится у нас. Цхьа хӀума хьал по наследству передавать деш, а цхьа преступникаш, головорезаш, у власти болуш. А раз дош ала, хьо тӀепаза ваккхар волуш. Да что это такое? У жизни. Жизнь ма яц и. ХӀокхузахь хӀара хӀинца хьалкхуьуш долу кху Европехь нохчий бераш чкъор, вообще кхин взглядаш ма ю. Чистые ребята, хаза дог ойла а, цхьа а взяточество хӀун ю а ца хууш, цхьа а и подлость хӀун ю а ца хууш. Простые ребята растут. ХӀунда дика а долуш. Цара цхьа хаза, цхьа эконом кхаьрца, цхьа гергара лунаш туьйсуш, цхьа дӀадаха ца деза вай. И ду вай дуьйцург. Къомо хаьжний, вайна иштта Ӏа лаьа. Всё, точка. ХӀара дуьне тӀекӀалдалахь, точка дуй, нохчий къамо шайна и хаьржинехь дуй. ДӀадаьлла дац. Иштта хӀума дуй, мы должны стремиться к этой демократии, нохчий демократии, которой будет народ решать наши дела, образование, всё, и бераш, кегий долуш дуьйна да, садике бераш, программа, чёткая, значит, программа должна быть. Чёткая. И эта программа с детского сада, вот эти воспитательницы должны учителя передать вот этот, досье каждого ребёнка. Что вот этот, хӀара амал йолуш ду, хӀара бер, хӀара бер, хӀара амал долуш ду, хӀара иштта ду, всё. Учителя должны, педагоги очень образованных, Ӏамадина дуй, персоналш. Что и бераш чётко по программе дӀагӀур долуш. Иштта передавать деш институт дальше, иштта программа хила еза цигахь. Обязательно должен разработанный быть. Генна кӀорге дац 50, 100 лет. КӀорге дац, хӀу дӀагӀур йолуш. А то кхузахь хӀун ду, со бай вац, я бай вац бохуш ду, и хӀума Ӏовдал, и нах охьаховшийна. Вообще бред ю кхин, нохчий позорить беш хӀокху дуьнен чохь. ХӀокхара позорить бу, хӀокхара позорить. Ю вовшийн лата гӀерташ бу. Дала мукъалахь цӀа дахкахь кортош йогӀур ю церан мунепикъаш бохуш. Ма баха, цхьа а кортош ма баха. ӀатӀе ма баха, баьхха уже шорта, ӀатӀе вовшийн ма лета. Перестаньте, на путь развития дӀагӀо бу, Делан дош айдийр ду, ва Делан дош, аша муха эр ду, да, шу муьлш ду Делан дош, шаьш айлахь шу, шаьш ма дац шу цхьа синош долуш айда. Какой Делан дош айдина лаьтташ ма ду ша цо. Цундела и хӀума Ӏовдал хӀумаш ма дийца боху, Ӏовдал хӀумаш ма леладе боху, и ду-кх вай дуьйцург кху чу, кхин хӀума дац. И умные люди понимают, о чём речь идёт. ТӀехкхуьу прекрасно знает, демократия хӀун ю, кхин хӀун ю. Просто мы доводим до людей, для наших граждан, что шу Ӏеха ма дайта оха нахера. ХӀокху 1500 мечетьша шу Ӏехаде гӀазкхаша просто так йойтуш яц шу уьш. Ӏеха ма дайта, цу чохь табун нах чу а боьттина, вот это заливать будут, часами, днями заливать деш. Ну и хӀокхо хӀара дирий, хӀара тур тоьхна, хӀун дина, хӀара дирий, ворхӀоза тур дохийрий бохуш. Оццигахь сражение. И Ӏарбоша вайна ца оьшу церан сраженеш, церан хӀумма а дуй. Вай нохчаш санна летта нах бац, цхьа а Ӏарбо вац, цхьа а вац. Вай санна летта нах дуй. Уьш мел бу, вай мел ду. И какие силами мы дрались дуй. Нам уже не надо, нам на путь развития надо становиться. Шайн мел луучу тӀеманаш де, ну Нохчийчохь ма беха, цхьа топ юй. Цхьа топ кхосса вуьйш яц Нохчийчохь. Нохчийчохь экономика еза вайн, и всё. Баркалла. Аслан валар цхьа ладугӀуш вара со, чӀогӀа реза, чӀогӀа нийса боху Аслан. Телефон зарядка дӀа а яьлла, вистхуьлуш ша дӀаелира сан. Баркалла, Дела реза хила шуна, в общем, амма хӀокху Асланца ма боху нохчий къоман самых низовых за последних къамел иштта хедира. Последний садикера дуьйна дӀа болх беш ца хуьлий, хьуна цхьа а гӀуллакх хир дац шуна, вежарий. Эццара дуьйна конкретно бан безаш болх бу хӀара, Дела реза хила шуна, Дала аьтто бойла массеран. Ну, нийса боху, например, лично поддерживать, да. Делахь и ша даг, цхьа, муха эр ду, цхьа массово иштта. Шен поэтапно, программно иштта деш, маьрша мохк а хила, оцу маьрша махкахь ахь юьйцу садик, государственный программа, ша долу хӀума а долуш, ткъа иштта бен вариант яц-кх цунна. Цундела ма дуй, кхуза вай, цхьа политика йийцар, государство йийцар, цхьа. Ну, и как бы хьуна дуьйцуш дац хьуна, а просто элчунна тӀе деш вай хьуна, потому что цхьа дийца йиш йолуш йоцуш, короче, хӀумаш хуьлу-кх. ИбрахӀим, кхета со, ахь бохуш дерг кхета, просто сомнение хӀинца дӀайоьдуш йолу дуьнен тӀе хӀара геополитический движение царний, хӀара просто инзаре опасная ситуация ду, хӀара дерриг хӀума цхьа с двух сторон просто цхьа кнопкаш тӀе тӀеӀийчхьана, цхьа йоккха хӀума яла мегаш дац. Но это, ладно, это другое, хилахь хир дан хӀума дац цунна. Вай жима къам между всем этим дисина данный момент хьонахьа цхьа отдельный уьш положениеш аттах невозможно. ХӀо агӀор хӀара и муха елахь, и нана йоккха территори ю, который хӀо дуьненна ша мел йолу полезный ископаемый алсам а йолуш. Просто одна вода, Байкал, 20% всего питьевого мира хи хӀо агӀор примерно хӀокху нахехь ду. До агӀор болчаьргахь технологиш ю. И между всем этим мы, которые раздроблены, дерг, валлахӀи, деза суна-м дӀабаханарш, дукха чӀогӀа беза сайн къам хета, хила хетар совна, хила дезаш ду аьлла хета суна. В любом случае, цхьана хӀуманна тӀедахка дезаш ду аьлла хета суна. Ас хӀинца тӀаьхьара аьлларг хьоьга цхьа иштта для дискуссии аьлла дац хьуна. Ахьа хьайн, короче, хьайн гӀуллакх доцург ца дуьйцуш, хьайн дийца йиш, хьайн нормально кхузахь писаться а деш, хьайн дийца вариантиг дийцича, дӀачекхдела, кху чохь маьрша ду кхунна оцунна. Дала мукъалахь, цхьаъ сан дийцийла, сайн мнение ю сан, ас йолчу долчунна ас цхьа а ма дац, иштти-вуьшти дуьйцуш, ас сайн чисто сайн мнение ю сайн, аьлла йиш юй, яций ца хьоьжуш дац, суна действительно нохчийн къам объединённый цхьаъ хила дезаш ву, миччанахь далахь тахана, дехьа эццахь ду, Иорданиш агӀор ду, вай дӀабахана хьалхалера нохчий бу вай, до того цӀена диалекташ йолуш, до того цӀена нохчий ма бу вай, цхьа а радикалаш цхьа а боцуш. Уьш ма бу вай, конкретно дукха. Мы их тоже задействовать. Ша вега ван веза аьлла хета суна, чтобы нохчийн къам общий хилийта. Вай дуккха а ма ду общий хилча. Вай Кавказехь я рег территори, ГӀалгӀайчоь отдельно, аьккхий метта Ауховский район йоцург, и доцу сехьа Бабаюрт уьш, Бабаюрт база, Бандит аул, Балл-Юрт уьш, дуккха территориш вай нохчий ма ю. Ӏанди тахана, Ӏандича бу аьлла, отделиться дина, а церан назмаш, зуькарш ду бохуш дерш тахана нохчийн маттахь ду. Уьш нохчий ма бу дукхаберш. Уьш вай упускать деш хӀумаш ду уьш. Вай атта суьйлий ву олий, дӀавазво, догӀу цхьана лам чохь до тӀехьа, лет 100 назад, вай дӀадоьлхучу хенахь бух бисина, дӀалочӀина бисний, схьабисний, цхьа кехий хилийла тайпа. А уьш суьйлий бара уьш, всё. А цаьрга хаьттича шу вай суьйлий? Нет, мы кехи. Мы тайпа ду шайн кехий. Просто мотт хийцабелла, нохчийн мотт хаьа царна, важа хаьа царна. Вай атта и вай демократия. Вай чӀогӀа демократичный хила, вай хьалха примерно цхьа шина ва кхаа вашина юкъахь цхьа ваша, хӀа, со метте, со хӀора зуда ялийна, хӀокхахь со, сайна ма луъу дӀа а вал, со шух санна ца Ӏа, аьлча, дӀа Ӏе тӀаккха олий, Ӏадуьтуш хила. Единственная наша ошибка, что мы шен лаций Ӏадуьтуш хиларе. Валаьа хьуна, дӀавало хьайн зудчунна царна ваха везаче. Вай цуьнан и латта а Ӏадуьтуш, вайна проблемаш йина тахана. Уьш ша ма ду исторический моменташ, мел чӀогӀа важный территориально хӀокхахь, мел чӀогӀа важный хӀумаш ду уьш. Упущенеш ю-кх уьш. И территориальный вопрос. Шорт бекъабелла бу и хӀара бохуш дерг дац. Иза, цуьнан ши смысл ю, бакъдерг дийцича, гӀазкхашца Ӏа лууш берш бу, гӀазкхашца Ӏа ца лууш берш бу. Эцу шинна декъе декъаделла ду вай, бакъдерг дийцича. Кхузахь йолу политика юй хӀинца маршо еш болу нахана юкъахь декъаделла иштта шай-шай тобанаш. И хилар нормально ду. И как в государстве разные партиш юй, уьш санна хӀума ду кхузахь дерг. Просто шен махкахь вац, кхечу махкашкахь бу, цундела цхьа иштта бекъабеллаш санна гуш иштта хӀума ду кхузахь дерг. А так, хӀоранна шен-шен идеологи, там, некъ ма буй, массара кхийдош берг хӀинца пачхьалкх, иштта маьрша яла оцу гӀазкхашца дерг цхьа къаста а къаьстина. Да, вай ма дац иштта, наивный ма дац вай, просто так гӀазкхашкара вай маьрша довлур ду аьлла. ХӀокху дуьнено цхьа зажать йина, цхьана агӀо цхьа йист ца яккхахь, вайн маршо хир йоций, вайна дика хууш ма ду иза. Цундела иштта окху моментиг ожидать до, шен махкара араваьккхина стаг вуй, шегара мохк хьа а боккхий, пачхьалкхо оккупировать йой, я мохк, пачхьалкх оккупировать йой юха. Хьо кхечу махкаш дӀа а воьдий, даже, например, Польша хьалоцур вай. 70 лет оккупация лаьттина ю-кх иза. И деоккупировать йина, окху кхечу пачхьалкхашкара цӀа а бахана, шайн пачхьалкх восстановить йина-кх цара. Иштта дуккха а ю уьш, иштта ду вай хьал а, вай законно бакъо йолуш, дуьнен чохь кхоьллина йолу бакъонаш царна цу тӀе а тайна, иштта дӀа а кхайкхина, йина пачхьалкх ма яра вай, вай гӀазкхийн къамах дӀакъаьстина цхьа къам ма дац вай, тхуна отдельно довла лаьа аьлла. Вай бакъо йолуш дина хӀума дара. Просто гӀазкхий шайн боьха пачхьалкх, боьха къам хиларе терра, тахана вайна гуш ду, вай доцург Украина массеран гихь йолуш ю, и шен импери хиларе терра. И бахьана долуш цара вайгара юхане хьаяьккхина иза. Вайгара хьаяьккхина, тӀаккха ахь жимма хьалха хьайн къамелехь элира-кх, цхьа иштта Закаев гӀари, Макаев гӀари аьлла иштта. И намёк, оцу намёках кхийтира со, хьо ала гӀерташ ву, со хӀинца хьоьгара бехк баккха ца волу, хьо верг со а ву, кхин кӀад бина я беш со Ӏаш волуш ца боху ас и. Делахь а, тахана вай маьрша долчу хенахь, и хьалхабевлла хилла болу нах барий, и вай пачхьалкх дӀакхоьхьуш хилла болу, 10 вара уьш, 20 вара уьш, 30 хуьлуьйтура хьалхаваьлла баккхий лакхарнаш. Уьш цхьа лар тӀехь а ца лелла, цара цхьа гӀурт кегабина, иштта цхьа хӀума лелийнера аьлла, дӀаяхана, дӀа, короче, гина вайна цара лелийнарг, цара йина пачхьалкх, хӀуттур-путтур аьлла вай. Вай мел хьаьгна долу къа, оцу гӀазкхаша вайна тӀехь мел дина долу зе, вай вийна волу 300 эзар нохчий дӀабигина, 30 эзар дона чохь бохкуш, тюрьма чохь бохку нахий, тӀепиза байинарш, пытать бинарш, по сегодняшний день хьийзош. И ша долу хӀума, цхьа хи чу кхоьссина санна, дай йиш йолуш дац вай. Цхьа 10-15 стаг цхьа лар тӀехь ца лелийнера аьлла. И мел долу хӀума гӀазкхашна простить дина, Ӏад Ӏа йиш яц вай. Цундела оцу къоман юкъахь со кхеташ ша верг хир вац, иштта иза а понятно ду. Цундела иштта хӀокху новкъа тӀехь и хӀума простить ца далуш, царна дийр доцуш, И хӀума дӀакхоьхьуш нах бу, шайн таро ерг лелош бу-кх тахана вай, таро йоций вайна гуш ма ду хӀокху дуьнен чохь, цхьамма тергал деш доцуш, оцу гӀазкхашца йолу юкъаметтиг галъяларна кхоьруш вай бахьана дохьуш, иштта хӀуманаш а ду, кхин а ду, дуккха а хӀуманаш ду хӀокху юкъахь. Цундела, тем не менее, шадерг хууш а дӀагӀерташ ду-кх вай иштта, и маршо юхайоьрзур яцара те хӀуъа дичи а, оцу гӀазкхаша вайна динарг цунах чӀир екъалур яцара те вайга бохуш. Но и хьекъалца дан дезаш ду и хӀума. Хаза хьекъалца, грамотно, хӀокху дуьнен чохь болу ницкъанашца, международный правоца, международный судаца, иштта оцунна царна через это лело дезаш ду и хӀуманаш. ТӀаккха вайна тахана магар дукхахберш вай и хӀуманаш вообще тергал деш бац, я цаьрца бала болуш бац, цхьаццаберш, вайна признание ца хилча мегар яра вай мохк маьрша баьлчхьана бохуш лелаш берш бу, цкъа а дахана вай хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш лелаш берш бу, тӀаккха Турци царна цхьаъ лелош берш а бу. Это нормально, и нормально хӀума ду иза. И шай-шай иштта понятиш, мнениш, шай-шай цхьа иштта идеяш ю оцу нехан. И хуьлуш ду, и хӀора пачхьалкхехь шай-шай партиш ю, вовшийн реза яц, ша-ша шениг оцу пачхьалкхехь установить дан гӀерташ, къоман хаза дан гӀерташ, иштта бохкуш, иштта массанхьа дерг ма ду хӀара, цундела. Ткъа вай хӀокху массо а меттехь чам баьккхина кхузахь болчу нахах. ТӀаккха вай оцу хӀуманна реза дац, кхара лелош долу хӀуманаш дуй, уьш чӀогӀа нийса дац, гӀазкхашна дезарг, царна оьшуш долу хӀуманаш ду уьш лелош дерш. Цундела вай хӀуманна тӀехь кхара лелош дерг, цу шадолу хӀуманна вай тӀехь кхиъна, шадерг ма эр дац ас, ну, дикка тоьачу хӀума вай кхеташ ду, цундела вай ваьш иштта парти хӀума а кхоьллина иштта. Вайн программа, кхин устав, шайиг вай йолуш ю хаа луучунна, вай целаш, в дальнейшем, хӀокхунах цхьа хӀума хилахь, вай мохк а, пачхьалкх, къоман гӀуллакх, кхидерг дуьнен чохь юкъаметтиг муха лело езаш ю, муха лаьа, шадерг вай яздина долуш ду. Иштта хӀума ду, цундела вай личносташ критиковать еш дац, я цхьанна личность шуьйцуш дац, и иштта вуй, вуьшта вуй. Вай оцу наха, вай общий къоман цӀарах а, вай пачхьалкхан цӀарах а лелош йолу политика юй, и ю оха юьйцург, осуждать ешерг, критиковать ешерг, и ца йийцча, ца йолуш ю. И жима хьалха чу ваьлла, цхьа Сармак вари, Сермик вари цхьа, цо элира иштта, критиковать иштта, хӀокху чохь дин дуьйцу, оцу чохь кхин дуьйцу. О ИбрахӀимина дайна, о и дуьйцур дацара, о и багах доккхур дацара. Цара, например, хьуьлла Турцехь волу Абу Хьамза Умаров Доккиош, цо Ичкери пачхьалкхан цӀарах, нохчийн къоман цӀарах а ца дуьйцуш, ца лелош шен эмират юй, и шен эмират цӀарах и лелаш волахьара, иза а оха вуьйцур вацара. ТӀаккха Закаев Низам дуй, хьуьлла цхьана хьуьнан юкъахь наха вовшах а кхетта дона, шайна юкъахь цхьа хӀума а лелийна, цхьа придумать дина долу хӀуманна тӀе а тайна лелаш волу. Цо Ичкери ца юьйцуш, цо хаза низам дуьйцуш, там бусалба пачхьалкх юьйцуш, иштта дӀавоьдуш волахьара, иза а, цуьнан политика юьйцур яцара. Кхетий, тӀаккха кхидӀа Жамбулатениг, кхин дуккха а бу-кх уьш, дац. Ткъа уьш вай массеран а цӀарах и хӀума дуьйцуш, массо а меттехь и мер кӀел Ӏуьттуш, гойтуш, дуьйцуш лелаш бу уьш. ТӀаккха тхо меттехь уьш, цара лелош долу хӀума, хӀара хӀокху наха лелош долу хӀума оха къобалдеш дац, я тхох вообще касаться деш дац, я тхан пачхьалкхан конституци хьакхалуш, хьожа мода хьакхалуш дац кхара лелош дерг аьлла, оха иза дӀахоуьйтуш ца хилчи, как говорится, молчание — знак согласия хуьлу цунах. Кхетий хьо? ТӀаккха ша волу нохчи а цара дуьйцуш долу хӀума лууш верг хуьлу, я хӀуъа хилчи бар бир дерг хуьлу. Кхетий дуьненна гергахь. Цундела и допустить дан йиш йолуш дац и хӀума. Милла хилла цхьана къоман юкъахь, цхьана нах хила безаш бу, оцу наха лелош долу хӀума ша долу нохчийн къомо къобалдеш хӀума дац, я тӀелоцуш хӀума дац долу. Тхан меттехь тхайн пачхьалкх бух бу, конституци ю, хӀокху тӀехь лаьтташ ду тхо, хӀокху тӀехь тхайн аьтто хилахь, тхайн низ хилахь, тхайн таро хилахь, и хӀума юхадерзо лууш ду тхо аьлла. Иштта дуьнене дӀакхачо гӀерташ лелаш ду. Кхетий, тӀаккха кхидӀа долу хӀума ша дерг любой хӀума а боху ас, любой хӀума дуй, цхьа хӀума а лоций, ша верг цу тӀе а воьрзий, нохчий, как будто ша долу нохчийн къам и хӀума лууш, и хӀума поддерживать деш долуш санна преподнести деш го. А и хӀун ду хьан хьаьжчи, вообще лар тӀехь доцуш хӀума хуьлу иза. Дуьненна гергахь вообще лар тӀехь доцуш хӀумаш дукха догӀу кхара лелош гойтуш. Ткъа иза ша долу къомо къобалдеш доций, тӀелоцуш доций дӀагойтуш хӀокху къоман юкъахь нах хила безаш бу. Иштта ю хӀара политика. Цундела и дин хьокъехь долу хӀума ца дийцча, ца долуш нисделла ду хӀокху юкъахь и, хӀунда аьлча окху хьола юкъахь шен цхьа механизм ю-кх и дийца дезаш. Хьуна лаахь ца лаахь а, и ца дийцчи, хӀокхара лелош йолу действеш юй, хӀинца окху чохь ялира-кх и примераш, Францехь корта баккхаре, хьуьлла Сири бахаре, хьуьлла террористический организаци Хамас поддерживать яре, и ша долу лар тӀехь мел доцуш долу, дуьнено вообще тӀелоцуш доцуш долу хӀумаш дуй, уьш оха и хӀумаш къобалдеш дац олуш вайна юкъахь публично и дӀаолуш нах ца хилчи, автоматом ша долу къам и хӀума поддерживать деш дерг хуьлуш ду. Ас хӀинца ма аллара, молчание — знак согласия бохург хуьлу цунах. И ду кхузахь дерг, хазахетий, я цхьанний хуьттаренний, я оцу динах цхьа хьахгамо йолуший, я цунах цхьа кхерчий, и хӀумаш дац кхузахь. Кхузахь бусалба берш бу, шен Дала бохург деш берш бу, ца деш берш бу, разный кхетам болуш нах бу хӀокху чохь. Ну, и дийца дезаш ду-кх и хӀумаш, лаахь а ца лаахь а, иштта цхьа тӀелаца дезаш ду-кх и цхьаммо, хӀумма лаьцна а, кхетий хьо? И ца дийцчи, тӀаккха вай ша дерш гуш хуьлу иштта. Ас хӀокху чохь сих-сиха ялайо пример. Кхечу къомах болу нах буй сайташ чохь. Хьуна, может, ца хезна ас и дуьйцуш. Кхечу иштта цхьа сайташ чохь ахь цхьаъ яздича дуй, ахь цхьа хӀума дуьнен чохь долу цхьа хӀума поддержать дичи, кхечу къомах болу нах цецбуьйлу-кх. Ты чеченец, олий, хотту, да, я, а как ты можешь это поддерживать, как ты можешь это говорить, ты же мусульманин, бохуш, кхетий хьо? До такой степени. ХӀинца оцу и нохчи вай хиларе, вай нохчи Ӏадат, кхин хӀумаш, уьш дан а доцуш, чисто вай, чисто мусульманинаш бен вай, кхин хӀума дан а доцуш санна преподнести дина-кх вай къам полностью хӀокху дуьненна. Да ты же мусульманин бохуш дуй. Хьо кхин хӀума хьан дан а, хила а ца деза моьттуш санна. И нормально хӀума ма дац и. Хьо мусульманин хилахь, хьайна ма-луъу хилахь, ну, наха, нехан бала ма бац хьо мусульманин хила. И хӀумаш яздеш берш гӀазкхий бу хьуна дукхах берш. ГӀазкхий бу. ХӀуъа дина хьо иштта преподнести ван гӀерташ бу уьш. Цара лелош йолу тактикаш муха ю хаьий кху Европехь, Америкехь? Кху европейческий, американческий вай вообще боьха дуьйцуш ду хьуна кхара гӀазкхаш. Церан мел чӀогӀа пропаганда ю хаьий хьуна кхузахь болх беш. Уьш кхузара ара кхара ца йогӀий, кхузахь кхеран нормально чу са а деана, нормально уьш дӀагӀур болуш бан а бац. Уьш бу хӀара ша долу хӀума кхузахь лелош берш, гӀазкхий бу, кху Европехь, Западехь хӀара питанаш лелош берш, массо а провоцировать веш, инкар хӀиттош, и гӀурт кегабойтуш берш. ХӀокху Европехь, Америкехь цаьрга кхерга и нохчий боьха хӀумаш ю уьш, опасный бу, террористаш бу, радикальный бу, ва хӀара ду уьш, ларбан безаш бу уьш, шайн цӀа хьовсо безаш бу уьш, цӀахь цхьа а сингаттам болуш баьхкина бац бохуш. Иштта и хӀумаш дуьйцуш, хӀорш вайна инкар хӀиттабо-кх цара. А вайга ХӀорш боьха хӀумаш ю, хӀорш хӀун динарш ю бохуш, вайга хӀорш буьйцу, кхетий хьо? ГӀазкхи иштта питана латтош бу уьш массо а меттехь. Шайга тасалуччу агӀор вайна массо а меттехь вайна кӀел ког тосуш бу уьш. Шайн ницкъ кхачахь, никогда в жизни шайн кога кӀелара вай хьаладовлийта ойла йолуш бац. Я хӀинца а, я даже хороший русскиш баьхкина, демократический Россия дӀахӀоттийча, хӀуъа дича, шайн ницкъ кхачахь, вай шайн кога кӀелара хьала ца довлийта, шаьш вайна тӀехь дина долу хӀуманна жоп ца дале, любой хӀума дийр долуш бу. А и простить йиш ма яц вай. Вай вовшийн ма ца до хӀума простить. Вай элементарный дош дашера даьлчи, хьо мичахь ву алий, со тӀекхачийти, ва сийна цӀе бохуш лелаш ма ду вай вовшийн. ГӀийба даллалц мийра биттина, уппадден вадехкина ма ду вай гӀазкхаша, хӀинца сацош ма бац и тӀебечу болу мийра. И простить бина вай царна, я бан дагахь ду вай царна, и простить бо вай царна. Ас ца боху тур топ даккхи царех лета. Оха дуьнен чохь лелаш долу низамца вай хьекъал кхача ма деза. Корматалла хила ма еза вай, меттабахка самадовла ма деза вай, хӀун дан деза хаа ма деза вай. Суна-м ца лаьа, и царна кхин дан хӀума сан дац, царна просто сайн даг чохь и простить дан ца лаьа суна цу нахана. ХӀуъа дина а, дош аьлла а, любой хӀума дина царна зе дан лаьа суна оцу пачхьалкхана. Пока цара сан къам къинтӀера даьккхина, шаьш суна дийна йолу харцо, боьхалла, къизалла, со къинтӀера ваьккхина, суна динарг юха а дерза, цара хӀума даллалца цу нахаца, со велла дӀаваллалц хьаха гамо ю-кх сан цу къомаца. Хьаха гамо. Там не один Путин. Это вся Россия доху. Вай Нохчийчохь цара и къизалла лелош ша волу гӀазкхи ши куьг айина лелла ма бу уьш. Грузехь ши куьг айина лелла ма бу уьш. Сирехь дичи а ши куьг айина Ӏийна ма бу уьш. Тахана Украинехь дуьне дуьхьал даьлча тӀаккха. Это Путин бохуш, кӀелхьара бовла гӀерташ бу уьш. Кхетий хьо? Это Путин сделал бохуш. Нет, не Путин сделал. Путина сделали россияне. Кхетий хьо? Оцу россиянаш вина ву Путин. Путинс бина бац уьш. Вайна а, украинашна а, кхечарна а тӀе бомбанаш етташ, вай бераш, зударий шадерг дойуш верг Путин ма вац. ГӀазкхи бу. Хьо мел чӀогӀа хьо россиянин хилахь, хьо мел чӀогӀа церца, хьо мел мерза хилахь, хьо царна даг чохь чурк ма ю, хьо, со чурк, вайшиъ цунна царна дикар ю, да церан даг чохь. Вайша дикар ма ю, вайша мел чӀогӀа уьш Ӏехабан гӀирчи, царна вайша второй сорт ву. Хир ву, хилла а ву всю жизнь. Цундела коммунисташ болуш хилларг дӀадаьлла, ца даьлла дера, коммунизм дӀаяларх, и гӀазкхи ма ца бевлла дӀа. ГӀазкхи болуш ма бу, просто тӀера маска хийцина-кх цара. Вай махкахь, вай гӀали чохь, вай гӀала вахча, говорите на человеческом языке бохуш вайн тӀе а чехаш, лелла нах ма бу уьш. ХӀинца йолу хӀума ши, церан дай я иштта къамел деш лелла ма бу вайга. Тахана вай къам цӀера а даьккхина, тӀах сов къам вай хӀаллакдина вадиллина волу Сталинан памятник шина Ӏаш ма бу уьш хӀинца а. Вай хӀумма а шайна хеташ елахьара, цу Сталинан цхьа след йитина хир яцара цара цу Россехь, вайца шайн цхьа жимма а ларам балахьара, кхетий хьо? Я цу хӀуманах вай къинтӀера ма ца даьккхина цу пачхьалкхо. И хӀумаш простить дина вай. Если и простить дина вай, и дан деза вай бохуш волу стаг, суна, например, ас шена гӀи боллалц мийра биттича, ас Делахь, къинтӀера валахь, хьо вуй ца гӀара суна аьлча, суна простить дан дезаш ву-кх и тӀаккха. Иштта хуьлу-кх и. Цундела иштта хӀума ду, дегӀам дийци ас иштта дӀадуьйцуш, делахь, ну, разные тобанаш хиларх цхьа а хӀума дац, это нормально. Но нийса дерг дӀалелош йолу тоба ю, и къасто еза, нохчаш. хьахина долу и хӀума дуй хӀинца, и вайна тӀехь лелинарг, цунах чӀир эца, чӀир имеется в виду, и йина йолу как бы преступление, цунах ответственность хилийта. То есть и как бы и, Да, по закону, хаза дуьнен чохь долу, да, да, и, и хӀунда деш ю и ответственность? Это не потому, что там гӀаьскхи вай царна илла-билла там дӀадекъа дезаре, кхин дезаре, я вай ца декъча Ӏалуш даций. Нет. Вообще судебная система во всём мире существует для того, чтобы остановить преступление. Не чтобы какой-то человек там его взять, он может и покаяться, он может там и всё что угодно, короче, да. И когда там людей судят, то судят велхаш, короче, тобин цициг санна, что керчи ша кхин цӀе дийр ма дац, аьлча ца дуьту-кх иза цунна. Для чего это делается? Для того, чтобы не было всему обществу, не было повадно вот так поступать. То есть, чтобы впредь не было вот это вот безнаказанности, понимаешь? ТӀаккха вай ситуация, цундела и безнаказанность за безнаказанностью Российская Федерация, Дела неӀалт цунна хилар, или я не знаю, как им ещё что сказать, Дела хӀаллакде царах. Вот эта российская русня, она нас колонизировала там в 18 веке, 17, 19 веке. Постоянно вот эти вот уничтожения проводила наших народов, народа, населённых пунктов, всего. Потом вот эти вот две высылки, там турецкая высылка, турецкая, иорданская, потом опять вот эти репрессии, потом уже к этой высылке подошли, там до этого на фронт там закидывали, также в эту Первую мировую войну, дикую дивизию, короче, пушечное мясо закидывали. Сейчас, короче, потом во Вторую мировую пушечным мясом закидывали нас. Потом выселили. Теперь опять, короче, вот эти две войны, опять пушечное мясо пошло в ход. То есть вот это геноцид за геноцидом, преступление за преступлением, которое не из-за того, что отсутствует вот этот вот механизм, который привлекает к ответственности, то есть вот мы не привлекли их к ответственности. Ни за один геноцид на каждом этапе они не понесли ответственность. Поэтому это повторяется. Вай бехке долуш. ХӀунда аьлча нас выслали, уьш бехке бу. Нас колонизировали там полностью кавказский тӀом олу цунах, кавказский бацара, русско-чеченский тӀом бу иза. Да, уже закончилось, который вот этим Шамилем, там, короче, потом ещё вот эти противостояния шли, ну, имеется в виду, цу хенахь и колонизации, там, при шейх Мансуре колонизации. И вот эти остальные все геноциды, пост вот эти вот военные, ни раз не понесли ответственность. Более того, на нас накидывают вот эту ответственность за последние две войны, нападения. А перед миром вот последний вот это вот, последняя цара вайна тӀехь лаьттинарг, когда уже мир развился, вот этот железный занавес развился, сейчас всё доступно, средства массовой информации, всё, всё, всё есть. И мы предстали пред миром в виде как бы злодеев, да, которые по факту изначально хотели просто жить на своей территории, больше никогда не зависеть от этих ублюдков, полностью иметь с ними границу и никак к ним никак не относиться. Даже им опять вот этот геноцид 44-го года все проглотили, забыли, хотя его надо было полностью, весь акцент на него делать. Сразу обращаться в международные суды, везде, как вот это в 91-м году этот вариант был. Цигара сразу надо было, вот это, ну, это сейчас задним числом можно говорить, да, там, умничать. Дела, вот на это надо было давить изначально. Ну, вот это проглотили, попытались опять как-то сожить, как-то с ними опять не получилось, опять на два раза напали. И хӀинца в итоге хӀун дина, вай цхьа злодейш долуш, хӀара ша йолу будулак хьалкхиайна вайн юкъахь, цара цхьа халифаташ, кефирш яй еза, массериг коьртош да деза, Америка — это вообще зло, Запад — это вообще зло, все кефиры хуже, короче, там, чем русские, бохуш дац. Оцу волна тӀе а хаийна, и перед всем миром мы выглядим, как будто бы мы вообще долбанутые, не знаем, что такое свобода. А, да, мультфильм чохь санна, всё равно помирать бохуш санна, дӀауьйтуш, против своих тӀом бо, против чужих тӀом бо, за Украину тӀом бо, против Украины тӀом бо, за Сирию тӀом бо, против Сирии тӀом бо, короче, иштта дац. Долбанутые. Вот так мы и выглядим перед всем миром, как будто бы мы вообще нюх потерявший цхьа муха, абсолютно ша хӀун лело ца ву. И это очень плохо. Цхьа кхайна яц шуна вай. Мел чӀогӀа вай голову в песок как бы лан страус санна латта хӀу да. Ас опять-таки же кху чохь деш ду, къамел в плену болу нахе дуьйцуш дац шуна. Цхьа болу нахе дуьйцуш дац шуна, вон положение болу нахе дуьйцуш дац. Ну, всё равно хаа дезаш ду-кх вайна массарна, да, вай йолу ситуация тиша хилар. И из-за того, что никто не понёс ответственность, из-за того, что вот этот сдерживающий фактор наказания, его не было, оно продолжается, и, к сожалению, в будущем опять мы никаким образом не обезопасены от того, чтобы вот это вот циклично опять и опять повторялось вот это вот, тому, я думаю, исторический круговорот, опять и опять с русским с рук сходит, опять они нас на каждом этапе геноцидят. Вот иштта и хӀума ду иза, и чӀогӀа важно ду и один раз привлечь к ответственности за всё, сразу, за раз. А как это мы сделаем? Можем ли мы это сделать? Жуьгташка вай хьовса вай, которого вай дайша а ца деш, жуьгти буй, доьху шуй, хӀара дуй, важа юй. Вот им удалось. Если у нас получится вот так сделать, и то церан хьаэцча, да, уьш ганима а бу, шадерг бу, ну и последний церан Холокост, шина-кхаа шарахь, ну, шина-кхаа шарахь нийса хир дац, с 39-го года йолаелира иза, и вот по 44-й, скажем так, 45-й. Так, иза в процентном соотношении вайца просто во время 44-го года больше 50% вийна шуна нохчий. ХӀинца 300 тысяч гӀайсакхи чиновник шаьш хьадуьйцу, русско-чеченский шина тӀам тӀехь. Не считая сейчас, что происходит, Украину закидывают там подряд. Иштта хӀума ду, хьаэца, Мурад, ву аьлла аш микрофон. Мурад, ас ала мегий хьо аьллачуьнга? Ши сиха. Сиха ИбрахӀимс аьллачуьнца ши-кхо дош тӀе валлар со. Кадыров нохчий бетош дӀакъовлу миллиардаш чудеттарх нохчий кад ца бузу цунах болу я? Мурад, ахь аьллачунна ала валар со, ахь хаза чулацам болуш полностью объяснить шайн концепци, шайн бе болх, цу тӀехь баркалла. Сайн дагахь дерг эр ду хьуна, дагахь дерг дуьйцуш дара вай. Никогда в жизни простить дина дац хьуна, простить дийр долуш дац хьуна. Не только хӀинца хилларг, хӀинца со ИбрахӀимс ма баххара, хьалха-хьалха хилларг, хьалха-хьалха хилларг. Никогда далур долуш дац хьуна простить. Иштта хӀума ду, общий мировой, моё мнение чисто, что мы всё равно придём к тому, что мел чӀогӀа развитие дуьнен тӀехь, мел чӀогӀа 22-й век хилахь, вай чисто старый эцу моментан вай тӀедогӀур ду, в том, что, конечно, народ будет всё контролировать. Обе эти системы не будут работать, ни здешняя вот это такое, ни демократия, а вот именно к чеченской демократии мы всё равно придём. И изначально до лахара дуьйна бера вай своими поступками, примером дӀагойтуш, вай кхин а ца доккху вай доьзалш, вай цхьа а лелош дерг цхьанна метте догӀур дац аьлла хета суна. Иштта хӀума ду шуна, даккхий дӀа ладугӀур ду шуна. Совершенно верно. Чуьра нохчий санна демократаш хӀокху дуьнен чохь хилла бац, хьуна бакъдерг дезахь, я даже уверен, что и демократи вайгара хьаэцна ю аьлла хӀокху дуьнено. ХӀунда аьлча, са понимание, демократи бохуш дерг цхьа а цхьаннал лакхара вац, я цхьа а цхьаннал лахара вац, ша верг цхьанна тера ву. ТӀаккха шен къоман юкъахь долу хӀума къоман керахь ду. ТӀаккха любой стаг, стеган сий тӀе а ца кхийдичхьана, стагана кӀел ког ца тисчхьана, шен луъу кхетам тӀехь шен къамелца, ойланца, леларца маьрша хилар ду. ТӀаккха вай мел чӀогӀа вай бегӀдан гӀерташ, вайна тӀекхолла гӀерташ, цхьаццаммо дона, оцу гӀазкхашна дезарг дуьйцуш, цхьа европейский, цхьа западный, цхьа кхеран кхузахь наха лелош долу цхьа культура шен, и яа гӀерташ дуй, хӀара важий иза серьёзно волу стагана просто цхьа велавала хӀума хила дезаш ду, хӀунда аьлча нохчашна юкъахь неприемлемо хӀуманаш ма дуй уьш, вай ваьш культура ю, вай ваьш менталитет ю. ТӀаккха нохчашна юкъахь и санна долу хӀуманаш цкъа хилла хӀуманаш дац, я хир ду аьлла, даже суна дага а ца деана. ХӀунда аьлча тахана, бакъдерг дийцича, тахана вайна тӀехьалаьтташ долу хьолехь шен хӀуманна дола дан а, шен хӀуманна дахила а даже ца вуьтуш, оццул тишделла ду вай хьал тахана, оьхьаздаьлла. Но тем не менее, и гӀазкхи вай кочара дӀабовлахь, вай ваьш, в любом случае, вай нохчалла тӀе дӀахӀуьттур ма дуй вай тӀаккха. Хьалха санна шен стагана дола дийр ду наха, нахега ца дойтуш тӀаккха. Шайн стагера хӀума даларна кхоьруш, даьлча и дӀа а дерзош, шайн нах болуш, иштта хьадеана хӀума ма ду вай иза. И иштта хир а ма ду иза. Просто цхьа шайн иштта хуьлу шайн цхьа дехьа а бевлла, оцу гӀазкхел чӀогӀа гӀазкхи хилла лелаш болу нах буй вайна юкъера, цара цхьа шаьш цхьаъ дуьйцу бохуш, цхьа лелош хӀумаш дуй шайн ахчанах, бохчанах, эцу даржашах, оцу хӀумашах Ӏехабелла. Всё равно совет Ӏедал, 70 шарахь цу совет Ӏедал кога кӀелахь лаьттина ду вай. Ну, и Ӏедал догӀа а доьгӀна вай ваьш девлча, вайна ган ма гира ваьш, сразу вай нохчалла тӀе юха ма дехкира вай дона. Вай гӀиллакхаш тӀе, массо а хӀуманна тӀе. Иштта хӀинца а догӀур ду. ТӀаккха йолу кхеран демократиш, кхеран шайн лично шайн къоман культураш, кхара шайна магадеш долу хӀумаш дуй уьш. И яц и демократи, и просто кху къаьмнаш шайна юкъахь, шайна мегаш, шайн культураца, шайн гӀиллакх-хӀуманца, шайна магош долу хӀумаш ду уьш лелош. Вай иштта ма дац. Вай демократи аьлча оцу тӀе дика ца оьшу вай, лар тӀехь волуш стаг дона, оцу хӀуманна ойла йийр а яц. ТӀаккха тахана цхьа дуьйца а суна смешно хета и цхьа, хӀинца мел лахаделла иза цхьа Делан къинхетамца дуьххьара цхьа хӀума шу ЛДПР яа гӀерташ дуй Нохчийчу, хӀарий, важий бохуш. Иза цхьа оскорбление хета суна, хӀунда аьлча любой нохчичуьнга юьхь-дуьхьал дӀаала, иштта хьох хӀара хиларна кхоьру со, я ахь и яхь, ахь и дарна кхоьру со аьлла. ТӀаккха цо шен хӀун юьхь йийр ю, хуур ду цунна. Цундела иза, и хӀумаш несерьёзно хӀумаш ду уьш. Цундела хӀокху 300 эзар нохчи вокху Европехь, Западехь бу. ХӀокху 25 шарахь шайна цхьанний и шаьш буьйцуш болу демократи хир бу бохуш болу нохчи кху Европехь хилла шайна гинехь, хӀокхунах хилла, хӀокхунах хилла, иштта Европехь и хилла цунах аьлла, цӀе яккхийша шайна вовзахь. Ва ма вац, единственный цхьа кхо стаг ву, цӀерачара ваийна хьаваийтина. Хьуьйла Канаде дӀавахана шиъ. И юха хӀокху Европехь веги. ЦӀерачара вина цу кхаанах, Европано ца вина. Цара уьш Ӏадбитинехьарий, хьеца беш, уьш цхьанна ден бу-бац ца хуур дацара. Цара шаьш баъбина нахала бех бу уьш. Кхин суна хууш, кху Европехь нохчашох и хилла аьлла суна-м ца хеза, хӀокху Европехь ца хилла волчунах шен махкахь хӀун аьлла хир ву цунах и. Цундела эцу Ӏовдал хӀуманашах тешам хьала ван а тешар вац лар тӀехь верг. Даже и санна долу къамел дайта а ца деза нохчичо, ша санна волчу нохчичуьнга шен къоман тӀехь дуй, иштта дог-ойла хилийта а ца еза. Луъург вистхила со ваьлла шуна. Дика ду тӀаккха, вежарий, шу марша Ӏойла, буьйса дика хуьлда шу, со ара волу. Ду, Делера салам, марша Ӏойла, марша Ӏойла. Массо а нохчийн Дела марша воккхийла. Чохь хӀун лаьтта, керла хӀумма хезий цхьанний? Соьга кхуза, Мурад, лички чу яздина яц. ХӀа? Кхуза ас хьахийна волу, оцу чохь ас вийцина цхьа турецкий цхьа шпигун вара вайн, вайтина волу. Хилафат организацияра, ша байракх яхьаш, Джохарца урс даьккхина. Австрияра, Австрия организация йина. Доккха хӀума ду шуна, ас кхин ца хьедина, цу хенахь Австрия зарегистрированная организация ю, халифат. И халифат байракх яхьаш, Нохчийчу а веана, нохчийн куй боьхна, ткъе повязка а йихкина. Цхьа полностью дац, цхьа вайна под нас косить деш. Иштта хьа а веана, цигахь и интервьюш йоьхуш, короче, хилла волу. ХӀокху лички чу яздина суна шен. Один из этих турков допросы проводит в Турции игиловцам на высокой должности. Спрашивал у одного: «Ты что, меня не помнишь?» Тот не сразу его и узнал. То есть и кӀентий бу-кх, короче, болх хьабеш, Джохаригара интервьюш бехкаш буй. Уьш бу вайн тахана дуьхьал бехкаш, Джохар халифат дуьйцуш варий, цуьнан шарикат дуьйцуш варий бу. Вайна-м хаарий, ИбрахӀим, нах кхетахьарий, цхьа тешахьарий, да, цхьа хуьттаренна гамонний, хӀара дуьйцуш доций, гӀазкхий Турцехь массо а меттехь и шайн агенташ подключить дина бохкуш ма буй уьш, массо а агӀор уьш хьахоьхкуш, хьан чу воьхкуш дац, хӀуъа дина а дона, вайна веанарг дага ца вогӀу. Я в шоке от вас, чеченцев, бохуш вахара кхин дона, ша цхьа шам, цхьа Ӏарбо вацара. Бу дера, иштта жуьгти ву ша аьлла. Хьан веанера кхин цхьаъ дац. Оцу нахах ма тешалаш, нохчий. Уьш специально дона, иштта хьан чу хоьхкуш бу шуна уьш. ХӀокху чу а, кхечанхьа чу а, цхьана шина-кхаа дийнахьа чу а оьхуш. Ша жуьгти ву, короче, хӀунда цхьа хаза къамелаш дина цул тӀаьхьа. Уже шен багара лелхара цуьнан и дешнаш дац. Любой ценой добейтесь смены Кадырова, бахара цо, дац. Как будто вай Кадыров вай проблема, Кадыров йолуш санна дац. Это как евреям сказать во время вот этого Холокоста. Любой ценой смените Гитлера. ИбрахӀим, вац, и жуьгти вац, и жуьгти вац, и специально хӀинца вай Израильца йолу юкъаметтиг юй, Израиль пачхьалкхаца вай нохчий юкъаметтиг, и галъяккха, цунах нохчий царех чам балийта. Иштта под еврея чу веана вара иза. Ну, короче, хӀунда дина, Америка. Иза кхечу шаташ чохь гина суна, гӀазкхи ву, я его голос узнал, суна езар суна. О, тахана чисто гӀазкхи сайт чу ву, ши сайт чат. Ну, иза даже, чур бичер. Корсар, иза даже оцу жуьгти фу хьакъ делла вала вай цунна деана каши интересно яц. Просто ментально чисто русский Ванька ву гуш ма. Не, ас боху, кху иза чисто гӀазкхи ву. Я в других чатах встречал, ас цунна деана нанна бехкан цӀа шоза чувел. Чисто гӀазкхи националист ву. Нацист, вернее. Ши ещё болуш, поклонникаш болуш. Аш, цунна аз девзар суна цу чувел, суна цецваьллира, яра кхунах жуьгти муха хила ца лууш. Яра ма чӀогӀа жуьгти хила. Я эту скотину встречал уже. Корсар, мегар дац иштта опускаться на ихний уровень. А он литан чу йо, дени нани. Культурно надо посылать. Свободно, эротическое. В следующий раз попробую так, как ты мне советуешь. Желательно за русским пароходом. И къамел дина цо лоьгу. На русском до къамел, по-русски до. Иш хӀун буьйцу, Закаев вац, ша 96-м году в начале Жовхарс Шаркъ-Язма вахийтинера ша аьлла, задание яра, буьйцу тӀом бу, Шаркъ-Язма вахийтинера ша, бо дуьйцу лела вуьйцу. Да, первый, русский проект Горской республики протолкнуть яхаш къавоьгуш лелаш. Да любой на протолкнуть её, лишь бы там деньги давали, там, знаешь. Да, да, ты прав. Ну, суна хетара, точно, ахчан бе кхин хӀуманца бала болуш нах бац уьш. Къанбелча, оказывается, цхьа ког кирши бахача, и ахча чӀогӀа дезаш хилла-кх вай къоман. Али, ма эхь ду-кх иза, дам. Ма чӀогӀа деза-кх кхарна и ахча. Цкъа шаьш лийр боцуш санна. Валлай, бац сан цу ахчанца царна бала. Хила а хилла суг, жима саг волуш. Шорта дика йолу хӀума а хилла сан, ахча а хилла суг. Тахана цу ахчанца, цу машенашца, цу цӀийношца цхьа бала болуш саг вац-кх со. Я не знаю, лично кхин къанвелла а вац со, но мне как-то по барабану это всё. ДӀо сайн къам дагадеъча ду, мичахь Ӏаш ду, муха Ӏаш ду. Кху ахчанах, рицкъанах самукъа долуш волу саг суна ца хаьа, это с толстой слоновой кожей человек. Непробиваемый. Хьан властех чам ца кхетта хӀинца, тӀе а уьдуш. Ва, Корсар, хьо хӀун деш ву, муха могушалла болуш, хьайна гӀодаюкъе мара бетта болу нах буьйлабелча тӀаккха аркъал. Дела да, ты, Мурад, валлай, оцу властица цкъа бала ма ца хилла сан, ей тӀаьхьакхийса езаш ма яц, возможность ма яра, ещё в молодости. Ну, никогда я не болел и не хотел этой власти. Суна ца еза-кх иза тӀаьхьакхийсича. Хазион, Корсар, и цхьанний ца еза цунах чам кхетталц. Ас бохург ду иштта, хьо цхьа хӀума лело волавелча, ахь лелош дерг понравиться дан доладелча нахана юха. Иштта цхьа хуьлу гӀодаюкъе мара бетталуш, берш ма хуьлу цхьа хесталуш, е хьуна цхьа подлиза хьоькхуш, и нах, уже нах буьйлало хьуна. ТӀаккха хьуна понравиться до. ТӀаккха хьуна кхин а чӀогӀа хила лаьа хӀума дац, юха кхин а чӀогӀа иштта и дезало-кх хьуна и хӀума дац. Юха оха дуьнен чохь ша верг иштта хьайца хӀума моьттуш вообще хьера а волий дац. Дукха ваха, Мурад, бакъ дац хьуна, иштта бац хьуна, массо а бац хьуна иштта. Это неправда. Массаьрга ца лаьа хьуна, суна-м ца лиъна и хӀума. Суна гина хӀуманаш ду уьш. Хьогахь тахана шиъ машен или Приора цӀахь. Хьуна иштта лелар бу-кх хьуна уьш уже мара бетталуш примерно. Хьо ши машен йолуш къонах ма ву иза бохуш дуй, тахана уже къе положение. Ну, я никогда не думал об этом и не хотел этого, и не желаю, и не желал. И сайн мостагӀчунна пожелать дийр дара ас быть политиком. Я лично не хотел и не хочу этой власти и вот политики ваха ца лаьа суна, честно говоря, со своей дог лазам ва ас бийцаш бага, аш санна. Но политик хала лууш вац шуна со, однозначно ду шуна. Ну, уже эпично, кху чохь политики, вала, общественный хӀума дуьйцу, вала, общественная публика, вала, уже частично политик гӀуллакхах. И со хӀун ала валлара, ас цхьа Пал аьлла бах, кхуза лички чу язди соьга, ас вийцина, турко вуй, и Нохчийчоь а боьхна, и КӀай гӀазот бискина Джохаригара интервью оьцуш хилла. И Австрия яцара цуьнан организация, Дойчландехь яра, Германия, цигахь яра, германско-турецкий, короче, халифат организация вуй. Просто я перепутал почему-то, не знаю, что за, по-моему, Да, Австрия, цереза хрен не слаще редьки, думал, цхьаъ яра иза Австрия, Германия, цхьа немцой. Маршалла ду массаьрга. Шуьга ладугӀуш яккху интернет чохь. Цхьа йолу меттигаш лоьху. Йоьшуш вара со, сийна дайначуьра адам дера. Дукхахволу зударий хуьлу кхечу къоман царна цхьа шен там бинарг. Суна хууш а вайн Нохчийчохь дукхахволу. Иштта ахь зудо сий дойуш там бичи, кӀантий, зудий вовше маре даьлла ду. Ну, вовше доьзал кхоллакх, женят олу иза. ТӀаккха хӀинца маьрша а долу мохк бича, оцу хӀуманна ала цхьа хӀума дуй, иштта нийса мухара дара а, кхидолу хӀума мухара дара а. А 92-го, 91-го по 95-й, 4-й год, 6-й год, ну, цхьа проблема яра, гӀазкхи чу бахкалц. Иштта Ӏийр бу нах. Шайн яккхалуш, шен хьаьнара долчу болх бийр бу, шен доцчу сакъ дехар ду. Ас боху ду хьо. Сица олу шуна. Вуьш-м аша ма бохура, жималлехь дуьйна дӀа садикаш кхуллуш, нохчийн кхетам чу а берзош, и хӀума дукхахволу хир дац. Ша хила кӀеззиг хир ду. Иза масала вай мохк маьрша а баьлла, индустриализацин чӀагӀо а йина вай махкахь. Нах мелла шорта ял а йолуш, мелла шорта ахча а долуш бевр ма бай вай. ТӀаккха шорта ял хиларе терра нах дукхахволу маьрша а бевр бу. Шайна дуьненахь луучу баха а бахка. ТӀаккха хӀинца масала цхьа иштта кепара нисло-кх. ХӀинца нах дукха маьрша а бевлла, дукха маьрша беш вайн масала хаьа-кх, Дала историн шорта масалш ду-кх вай. ТӀаккха вай долу Ӏедал иза муха къасто дика хир ду, я нагахь санна цунах цхьа бахьана хилахь, бакъала цхьа хало а яьнна бахьана хилахь бен къастор дац и? Алий, шайна хетарг алийша. Ца кхийтира хьуна ахь именно и къастош. Не могу понять, не догоняю я. Ас олург вуьшта сайгара дуьйцуш дац шуна, уже хӀинца со-кх интернет чухула а, журнал доьшу а, цу тӀехь иштта гуш ду суна, хӀинццехь а Кавказехь ду бохуш. Масала, хӀинца зудо кхечу къоман кӀантеца там бичи, олуш хаза дацахь. И сий дар, сий дайаро терра, цуьнан цӀерачара юьйш, йийца иштта хӀумаш ду боху вайн юкъахь даьржина. ТӀаккха нохчичунца там бича, и зуда цуьнга маре йогӀуьйту, а кхин олу индустриализаци чӀагӀо а хилла вай махкахь, вай махка маьрша баьлча, адамийн шорта ахча хилча, тӀаккха муха къастор ду и хӀумаш? Соьга хаьттича, хӀара къонах чу шен фусам ларъе еза. Кхин хӀума дан а дац хаза. Надо воспитывать детей с дома, с семьи. В семье должен быть отец и мать. Цигара догӀуш ду иза деррига. Юьртахоша, лулахоша хьажа безаш бу нах. Институт порицания, институт одобрения у нас всегда был, он и должен оставаться. Кхин вай цхьаъ агӀор, муха нах байар бу вай, одобрять дан деза вай саг вийча, я одобрять дан ца деза вай. Надо не допускать до этого людей. Надо как-то политику правильно вести, в телевидении, все правительственные органы должны культуру развивать народа, развивать понятие нохчалла. Корсар, хӀинца хӀокхо дуьйцуш йолу опасение ю, иза через ахлю сунну распространять еш ю, просто ца хаьа. Полностью афганцашка маре оьгӀуш, сутина йолуш бу кхузахь лелаш нохчий, афганцашка лело дан гӀерташ, Ибрахим. Кхечу къомах болчаьрца лелош дан гӀерташ, и со цӀа чекхвалийтла. И ахь юьйцуш йолу цхьа сдержкаш юй. Иза нохчий совет Ӏедале а Ӏийна бу, нохчий совет Ӏедал даьлла а Ӏийна, нохчий Ичкери а Ӏийна. ТӀаккха цхьа какой-то шайн чохь, например, мегаш дуй, цхьа вот какая-то семья, им можно за армянина выдать, им можно за араба выдать. Церан культурехь, церан чуьра культурехь и долуш ду-кх. Хьайн сайн дан хӀума дац-кх цига. То есть цхьа до такой степени цу чу чугӀерта дац, нехан семьяш чу, государство и йиш яц. Ну, просто общество яц, оцу общество юкъахь лелаш йолу культура хуьлу, кхин хуьлу, порицание хуьлу, хӀинца Корсар хуьйцуш дерг. Цхьа как бы. Ас и дукхалахь хӀунда хаьттира? Ас и хаттар бахьана вуьшта хӀинца вай маьрша девлча и де дохкуш болуш, иштта цхьаберш тӀаьхьабаьлча берш ма гӀулий, и ахьлу сунна юкъа бу болуш берш. Шаьш лелош дерг а ца гуш. ТӀаккха шолгӀа делахь, хӀинца вайна юкъахь кхечу нехан нах юкъаьржаш лелаш хӀума дац-кх. ХӀинца цӀена дукхалахь и оьрсийн маттахь убийство чести олу цунах. ТӀаккха дукхалахь вай цӀахь суна иштта дуьйцуш хьадогӀуш хезна, хӀинца дукха хан йоцуш а баккъала а цхьа иштта гергара Ӏотталуш кхиболу доьзалхоша а дийцина хьадеана хезна суна, тӀаккха цу юкъа гӀерташ, хӀума къастош хенахь цу юкъа нехан нах лелхаш а бац. Я велахь цунна ваший, йиший, ненан ваша, ну, цуьнан гергарнаш хуьлу дукхалахь хӀума къастош. ТӀаккха цундела и бахьана долуш хаттар делла ас. Вуьшта шайн и юкъахь, доьзал юкъахь къастор нийса хеташ, хӀинца масала, кханенан мохк маьрша а баьлла, индустриализаци чӀагӀо а кхоллаелла, хӀинца и маршо иштта туман тӀехь юкъа йита мегар дуй? Ша пачхьалкхаца юкъа еха езар юй? Я доьзал юкъахь Ӏадуьтур ду вай, и лелаш долу ламаст тӀера ду-кх вай? ХӀинца нохчий, хьовсалаш, хӀинца нохчий кӀанто, нохчий зудо там бечий, уьш вовшийн маре догӀуьйту. А нагахь санна зудо нехачун царна там бехь, цигахь дукхалахь иштта нислуш ду уьш. Цундела бохура ас. Дукхалахь доьзало къастош ду и. ТӀаккха оцу хӀуманна юкъахь иштта дӀадита деза и хӀума? Шайн доьзало къастош. Ну, ты сейчас, у нас есть конституция на данный момент. У нас есть закон государства. У нас есть закон государства, а ахь дуьйцуш долу хӀума, это как бы народу регулировать дан дезаш ма ду, если какие-то поправки, если что-то там возникают какие-то эти затруднения, да, там, оцу меттехь уже къомо цхьа отрегулировать ян езаш ю и институт, и механизм. ХӀинца цхьа, не знаю я, соьга хаьттича, шен чохь воспитание хила езаш ю иза. ТӀаккха догӀу цхьа хилларг хилла даьлча, ша долу цхьа оцу хӀуманна тӀе, как бы, в это направление шаьш доьзал дуьнен чу охкий, просто и дӀа а тоссий, короче, чохь цхьа воспитание йоцуш, кхин а доцуш, иштта моменташ хуьлу-кх тӀаккха. Потом уже хилларг хилла даьлча спохватиться до, юха иштта. Ну, наверное, на уровне это всё-таки цхьа морально-нравственного какой-то работы в государстве, цхьа иштта хила дезаш ду-кх, чтобы цхьа такой инцидент ца хилийта. Кхета со, со-м вуьшта деш, ну, хьуна бакъдерг деза, ИбрахӀим. И хуьлуш йолу инцидент, и гӀуллакхаш долу гӀуллакхаш дуй, и дукхалахь хуьлуш а дац хьуна. ХӀинца вайн Нохчийчохь иштта цхьа еш статистикаш ю, и бакъдерг аьлча, и статистика массарна а доьзал юкъе кхочуш ца хаьа суна. Амма и статистико дина долу гӀуллакх къаьстича вайн Нохчийчохь шарахь 10, 20 бен хуьлуш а дац и. Иштта дукха чӀогӀа кӀезиг хӀума ду и, хӀунда аьлча вуьшта лаьцна нах а хуьлу вайна. ТӀаккха, ну, кхечу хир ву-кх ас бохург. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта? ХӀинца масал даладо ас. ХӀинца суна а цхьа шина кепара хета и. ХӀинца масала жима йиш ю сан. Ас дукхалахь цуьнга хьехамаш беш иштта кхиош ю и. Цхьа чӀогӀа къевлина кхиош яц. Шен марша а волчу, амма дукхалахь хьехамаш беш кхиош ю. ХӀинца масала суна луур дацара-кх. ХӀинца иштта гена и хӀуманна тӀедаьлча е. Суна дог лазор дара-кх сан. Амма ас и дитахь, тӀаккха кхузахь кхин дӀадоьдуш хӀума ду. Ас и йитахь, тӀаккха и шен маршалла хуьлу махкара ара яла. Может, цуьнан соьга хатта а ца гӀоттуш, лаьара цуьнан иштта марша яла. ТӀаккха цундела йийцаш, тӀаккха кхечарна масал гойтуш, цхьа иштта хӀума нисло. Кхетар ю ас бохучунах? Да, кхетта, хӀинца цхьа иштта хӀокху аренца, тахана Ӏаш ма буй нохчий дуккха, Ӏаш бу. ТӀаккха и санна долу хӀума цхьа урегулировать. Всё равно цхьа общество юкъахь болх бу кху хила беш. Ша смысл потерял, цхьа интересно хӀума ойла вайш вара со, дага ма даьлла вистхуьлу. А, ну, хьала вай муха веза? Хьай йиш боху аша. Со масал далош, ас хӀун бохуш сайн дагахь? ХӀинца суна хаа ца хоуьйтуш, сан йиша шен дагахь марша луш ю, доьзал юккъера дӀа а яхана, аренхула. Масала боху ас. ТӀаккха ас и е ца йийча, и марша ялийна хуьлу-кх ас и. А и йийча, кхечунна масал гойтуш, цхьа иштта бахьана кегийна хуьлу-кх. Ну, иштта ойланна тӀехь шин кепара къаста.